I le agaga faaaloalo matou te fiafia e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lou maleifua mai i fanuga fou o lenei aso, o le taeao lenei, o le aso Tofi, o le uluai aso lenei o lenei masina o Me, i le tatou folauga o lenei tausaga 2025. Ae alo maia o le tatou polokalame lenei taeao, tautua mai o le siufofoga o le Lomoe Wellingtone, amatalia i le tatou sauniga lotu faaleaiga, taitaia lea le susuga i le tausi Matagaluega, Reverend Fepai Kolia, Reverend Fepai Fiu Kolia, o le Ekalesia Metotisi Samoa i le Matagaluega ko Kiri Porirua. Usi maia le faafofoga. Alafai maia i fanuga lelei Samoa i lenei taeao fou. Talitonu sa maua uma e tatou se malologa matagofie o le po ua tuanai atu. Ae o upu e masani ai tulatoa o le atunuu, e pipia pipiitia ae mamao ala. I le male nei, e gase toa ae ola pule. A lea ua tatou aulia mai le uluai aso o Me i lenei tausaga. Ia tatou aeae lea manu ua ulu, ia po o nei manuia ua tatou taunuu mai i ai. Ae ou te valuvalusia aa o le faugagana Samoa, e tuufaatasi o tatou loto ma agaga mo le tatou taulaga o le viiga o le Alii le Atua i lenei taeao. A o au, ou te pese atu i lou malosi, ou te alaga fiafia i le taeao i lou alofa mai. Ua na fai oe mo'u olo māualuga, ma ou malu i le aso na puapuagaina ai au. Lo'u malosia i le Atua, ou te fai pesega lava ia te oe. Ua o le Atua o lo'u olo māualuga lea, o le Atua ua alofa mai ia te au. Ia le Alii e matou Atua, matou faatagisia oe Agaga Paia, fio maia, faamatala loto ia i matou, le uiga o lou alofa ia i matou, e malōlō ai le pogisā, ma toe alafa'i mai le manuia i le taeao. Ona o lou alofa e faamaoni ma lautele, auā e tuputupu pea ia i matou. I le suafa o Keriso ua matou ole atu ai. Amene. A tatou pese le pese ua saunia e le aufaipese. Amen. faitauina o le Afioga Paia a lo tatou Atua. Tusi a Perofeta o Isaia mataupu e 5, faitauina mai 11, faamuta mai le 15. Tusi a Perofeta o Isaia, mataupu e 5, 11 i le 15. Faafofoga maia o le a ou tolaulauina Afioga Paia a lo tatou Atua. Oi talofa ia te i latou o e usu, e matua saili ava, ma ua nonofo pea ma ua oo i le po, seia faavale malosi ai i latou le uaina. O loo i ai a latou faigaai o le kitara, ma le napeli, ma le topa, o le fagufagu foi, atoa ma le uaina, a ua latou le mafaufau i le galuega a le Atua. Ua latou le vaai foi i mea ua faia e ona aao. O le mea lea ua ave ai lou nuu faatagata o taua, ina ua valelea i latou. O latou alii foi ua oge i latou, ma le toatele o le nuu ua lailoa i le fiainu. O le mea lea ua faalauteleina ai Seoli ia e ia. Ua matua faamagatele lava lona gutu, mo ifo ai o latou alii, ma le toatele o le nuu. O le vao tagata foi ua pisapisaoa ai, atoa ma le ua mitamita ia te ia. Ua lofituina le tagatanuu, ua faamaualaloina le alii, ua faamaualaloina foi mata o e faamaualuga. A o le alii o au, e viia o ia ona o le faamasinoga. O le Atua Paia foi e taupaiaina o ia ona o le amiotonu. Ia faamalamalama ma faamanuia tele mai le Atua ia na Afioga Paia e pei ona ou faitauina i lenei taeao. Ia o moomooga lava i le agaga, ia mafai ona ia faamalamalama ia feau taua i totonu o tusi sa ou faitauina a outou faafofoga mai. O le autū o lenei aso, e iu vale le tagata faamaualuga. Se i toe faafofoga mai lava Samoa, e iu vale le tagata faamaualuga. O Isaia ua ave i ai e le au popoto i le Tusi Paia, ne faalagiga taualoa ma lauiloa o le faatamā o le au perofeta. O lona toalua foi o se perofeta tamaitai, o lana fanau foi sa iloga foi le tulai mai. O se aiga na ola ma soifua mai i le mafanafana o le maelegā po o le malelega paia mai le agaga o le Atua. I le uluai tulai mai o Isaia e avea ma perofeta o le nuu, sa matua fiafia ma talia e le toatele. Sa vivii foi e latou le perofeta. Ae na amata loa ona lauga le perofeta ia latou amioleaga ma agasala. inoino loa le nuu o Iuta ma tautui le perofeta. Ia ma fia faaoo o latou lima e nutipala le perofeta. Ae na faataunuu lava le galuega a Isaia ia, ui ona o se auauna, sa tagata valeina lona soifua e le tupu o Manase, le tupu aupito silisili ese ona amioleaga o le nuu o Isaraelu. Faitauga tusi o lenei aso, ua matua le talia lava e le Atua nisi o agasala a Iuta, lea ua poloaiina Isaraelu e tau atu ma faamatala. O le agasala muamua, o le olopalaina lea o isi tagata e isi tagata, ae soo ivi soo toto. O le mea lea ua tupu i tagata Isaraelu, ua seesee ese ma le alofa e faamigoi ai mea i totonu o faiganuu ma aiga, ae ua latou vaai o latou o tagata maumea ma lelei. Tatau ona avea isi tagata ma pologa. Ia le mea la lea e le fiafia i ai le Atua, ma fai atu le perofeta i ai, le matua inoino lava i nā tu ma nā aga, lea e tau i aso nei, people exploitation and corruption. Ua faiga piopio uma, ua olo pala ai le soifuaga ma le olaga o tagata. Ua leai se vaifofo, ua alu lava le tagata ia. O le agasala lona lua, o le aupapano i fale ma fanua, ae ua leai nisi e nonofo ai ia eleele. Ia, o le uiga lava lea o soifuaga ma le olaga. E nofo lava le tagata i si ona pausisi, ae manao siisii atu le tuaoi. Faufau ae lea mea, sii le tuaoi. Mai, tasi lena agasala a le nuu, na e maua le fuaiupu e 8 ma le 10, ae le i oo ifo i lalo. Ua malosi le papago o tagata i fale ma fanua, ae ua leai nisi e nonofo ai. Na ona fai fai fale nei, ia ona taatitia lea e leai nisi e nonofo ai. Ia, o le mea o le manao tele, manao lasi, manao faufau. Ia, o le agasala le lua ua uona ai foi ma ua lapataia e Isaia le nuu. Taumafai e faaaoga tatau taimi fai le mea e tatau ona fai. A maua lou pale e te ola ai ma fai ai lau togalaau, e le i lava lena. O le a le mea o le a toe taumafai ai fua i nisi mea? Ia, e mafua o le manao tele, manao lasi. O le agasala e tolu, o le aufiafia i le ava malosi ma uaiga na e maua i le fuaiupu e 11. Fai mai le molimau, amata mai lava i le taeao, fai ai lava, saasagofo ai lava, seia oo ai lava ina sisiva ai lava. ma valelea ai le aso atoa ma ese le mataga o mea ua oo i ai ia tagata. O le au e fiafia i le ava malosi po o le uaiga ua pulea ai o lakou ola, alu ai mo lakou taimi. Ae le o e galulue, fai ni mea aoga mo le manuia o le nuu. O le agasala e fa o lo o taua e Isaia. O e ua fiafia i faiga ai, faiga pati, faiga poula, po o le faalelalolagi, gali fuaiupu e 12. Ka le gateli, ka le kopa, ka le tikala, ili fagufagu. Tasi le gagasala. Ua faamuamua ia mea ia faalelalolagi, ae ua galogimo ai ia i lakou le lakou tiute me vatapuia ma le Atua, o lakou e tatau ona ifo ma tapuai i le Atua. O le agasala lona lima, na i lalo ifo o le isi fuaiupu lea, o le loko fefete ma le loko mimita vale. Ia, o le loko fefete ma tagata mimita vale. Tagata fiafia i mea e iloa ai lava o ia, tifiga a le lalolagi. Ae na te le faia se mea e fiafia ai le Atua ia te ia. Ae fai lava lona manatu mo le mimita. Ia, tatou iloa lava le matautia o lenei agasala. Ua fai mai le au popoto o le uluai agasala a le tagata, o le mimita. O le mimita. Ia, lea foi la e maua i i le tatou tusi faitau lea, ma le apoapoai atu a le perofeta o Isaia, alo alo ese ma le mimita. A o le tasi lea tama faaleagamea i nei aso. Aemaise lava le au faigaluega talavou i nei aso. Oka, sole. Mea o le mimita ua le mafai ona pulea. Le mafai ona fai i ai se faiga. Ia, talofa e. Ua manatu lava le faigaluega ia, na o ia. Ua sili foi ona lelei. Ia, ae le mafaufau i le galuega a le Atua ma aiga o lo o tulai tapuai mai. Ia, e faapea foi le lautele o tatou e faaeaina i feau ma galuega e le Atua i nisi matata. Na ona fefete lava o le pipi, ia, le toe alu le luku. Ese le mea e agai i ai. Ia ma faapea pea atu ai lava. Ia. O le uiga o le soifuaga ma le olaga, o mea sa tutupu i senetuli ua mavae i le tala faasolopito, o lea e tutupu i lenei senetuli ma le tala faasolopito o le Ekalesia. Ua tatou tafili saunoa ai nei. O le toe agasala lea e Faamuliaina i ai le tautalaga o lenei aso. O le agasala lea e ono ua ova le faamaualuluga o tagata. Ua ova le faamaualuluga o tagata i le va ma le Atua, i le va ma tagata o le Atua, i le va ma isi tagata e tatau ona ave i ai le faaaloalo. Ae vaai Samoa e, ua mafua ona aafia le nuu o Iuta i nei agasala, ona ua latou fulitua ma faatuatuanai i le Atua. Ioe, te manatua ai lava le tala a le isi toeaina Samoa na fai a ou faalogologo ai. A tatou matitiva i meaai, e le afaina e leai lava nisi o iloa mai tatou mea ia e ai. Ae a tatou matitiva i le Atua ma lona finagalo, na o maasiasi a mea e fetaiai mai tatou. E ese le sao upu a lea toeaina o faalogo ai. Ua pulea e le fouvale ma le faamaualuluga ola o tagata Iuta. Ua leai se avanoa e faaofi atu ai le pule saolele a le Atua i o latou loto, a ua fai lava le faitalia a le tagata ia. O le faitalia lea, po o le aiatatau foi i nei aso, ua taumafai tagata e milomilo ai le sao o Afioga Paia a le Atua e faataunuu ai o latou lava manao. O le mea lea e tau, o le faamaualuga tuivale ma iuvale. E fai atu lava e le fetaui la e matamata tetele mai poloaiga paia a le Atua. Ae fai ia, fai ia. Ia Samoa e lou atunuu pele. O le 47 lenei o ma tausaga ma si ou aiga i le galuega. Galuega e pele i o matou loto ma le fanau. O se tala moni lava mai le tele o tala iloga ma faamomoiloto o galuega sa auauna ai i le Ekalesia lenei aiga. O le fono masina a le matou aulotu i le afiafi o le Sapati i le falesa. E i ai se mataupu sa le fiafia ai se tasi o tamā. Na ou faamalie ma tolaulauina le faavae o le Ekalesia, ae finau lava le toeaina nei ma fai mai na te le talia le faavae. Na tulai pisapisaō ma alu i le faapaologa o le falesa le tamā nei, ia ma palapalauvale mai ia te au. E leai ma sa'u tala na fai, na o lou faamagalo lava. Talofa e i si uso, fai o le valea, na fai o le valea. Ae o le iuga o le tamā faamaualuga lea, talofa e. Na ave i le falemai ma tootua togafiti ai lona laulaufaiva tulou ua le mafai ona tuu i totonu. Ia o le lē mafaufau i le galuega a le Atua. Ou te le i manao e oo ia puapuaga i le tamā, auā na ia fai le mafiafia o le valea ma le laualuga. Peitai, o le faamasinoga a le Alii le Atua, ua iu vale ai lona soifua talu le faamaualuga. Samoa e, e matagā le mea o le ola faamaualuga. Manaia le matua ua taitai ai tatou i le uluai aso o Me. Afai o oe na e maua i uiga faamaualuga ia, ia talitonu mai, e iu vale a. E fia sefulu le mau tala faatusa e mafai ona ou avatua i mea moni na tutupu i luga o le galuega. Ae tali lava ma le filemu ma le loto faamagalo. Tatou tatalo. Le Atua e, o le matou tupuaga oe, o le matou siliaga oe, o le matou taunuuga oe, o le matou faamoemoega mausali oe, o le faavae foi oe o Samoa ma ona tagata. E le galo le tofa nai o matou tuaa ua mavae, ua matou maua ai lenei tagavai okaoka se matagofie ma aulelei ma paia faavae i le Atua Samoa. Ioe le Alii e le Atua, alofa mai. A i ai ni Samoa o le iloloa i nei ma fulitua e le Atua, i latou ua mumusu e tautua le lotu, faamanatu ia i latou. A leai se galue, e leai se manuia e maua. Faapupula ia i latou, e te alofa mai ina ua latou alolofa ma matou alolofa ia te oe. Ia le tamalofa e le Alii e le Atua, ia alofa le Atua upufai o Malo o Niu Sila nei ma Samoa ma Malo uma o le Pasefika. Alofa i le aufaipisinisi ma le latou matafaioi, le aufaifaatoaga. O latou uma lava ua galulue i so o se tafa, faafetaiai ai manaoga o Niu Sila ma ona tagata ma i matou. Mea tau tekinolosi ma so o se ala faaonaponei. Ia i ai oe e le Alii. Alofa i galuega a nai alii ma tausimai, le faigofie a lakou faiva. Makou tatalo mo lakou, ia lakou maua le lototele ma le onosai o atoa galuega, vevesi atu o tagata, ia mau tovae le onosai a ou tagata. Ia alofa le Atua i e o mamae, le au matutua, nofoaga faapitoa, i lakou ua i ai manaoga faapitoa, nai fanau, ia alofa foi i e ua saisaitia i toese ona o faasalaga. Le Alii e, ia i ai lau musumusuga ma lau leoleoga ia i lakou, Ma ia matou maua faatasi au faamanuiaga o le ola ma tutupu faatasi i lou finagalo paia. A o mai matou ia matou o ese ma le ola faamaualuga ma finau vale. A ia matou maua le loto maulalo ma le onosai. Faatino ai au feau i ala e te finagalo ai Agaga Paia, ae le o matou. Ia alofa i taʻitaʻi o lenei atunuu, i le Malo ma Ekalesia ma so o se faalapotopotoga. Alofa i nai fanau i aoga, nai fanau i galuega. I lenei aso, ia kulikuli loa e oe lo matou Atua. Ia o le matou tatalo lea e ala i le suafa pele o Iesu, ne matou te ola fiafia ai, magalo ai, fiafia ai, ma manuia ai. Amene. Viia le Atua i lenei taeao Samoa le atunuu pele o lena ua faafofoga lo tatou atunuu i le tatou taulaga viiga, le tatou taulaga faafetai, le sauniga lotu na tapenaina e le susuga i le tausi Matagaluega Reverend Fepai Fiu Kolia o le Ekalesia Metotisi Samoa i le Matagaluega ko Kiri Porirua. Momoli le agaga faafetai ma le faamalo i le susuga i le tausi Matagaluega ona o le tapenaga matagofie i lenei taeao lea ua outou matauina ai le faafofogaaga o le tatou atunuu. O le matou tatalo, saga faatumu pea e le Atua lau utu, ia aua le galuega a le Atua o lo o fitaituga ai lena itu o le tovine. Manuia tele lenei aso. O lea ua tea le afa o le itula e 7 i minute e 5, ia usi mai le faafofoga o le polokalame o le ata o le taeao. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E salo fiafia faalogo i le ata o le taeao. Love of the morning. Amata mai le afa le 7 i le vaveao, le siufoga laumua, ata o le taeao. Ia, toe faatalofa atu le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao, malo le soifua manuia, malo foi le onosai i le fitaituga i feau ma galuega lea ua alausu ai le tatou atunuu, aemaise le tapuaiga malu nei o tatou tuaasinasina, le paia ma le lasilasi o le tatou atunuu. Faatalofa atu i le polokalame o le ata o le taeao i le taeao lenei o le aso lua tofi ua e vaai la i ai. Le aso tofi lea ua tatou i le aso muamua le uluai aso o lenei masina fou o Me ua tatou i ai i le tatou folauga o lenei tausaga 2025. Faatalofa atu, ia ma ofo alofa atu i lenei taeao. Fiafia foi o lea ua maua le avanoa i lenei taeao lea ua mafaatasi atu ai foi ma le susuga ia Pule Magafa Talatalaga Milo, ia o le sui o le tatou alaleo. Ia, malo le soifua manuia Pule Magafa i lenei taeao, malo le soifua i lau susuga. Ioe, e ese lava foi le usu mai i lenei taeao. E ui ina louloua le tau a ea le tuagane Mari, ae ua ta fiafia lava o ua ta vaavaai atu i ou laufofoga fiafia. A, e fou foi lou sao, lou saofai atu i lenei potu faapitoa e foi na le faasolo e lea e fausia ai mafaufauga o le polokalame tautaua o le ata o le taeao. Ia o lea e faatalofa atu i lau susuga, malo le usupo Mari. Ia e manatu o lena ua e faatulima ma faatalofa i le mamalu o le atunuu. Ia taō ia i lea, talofa Samoa, malo le folau manuia. Ia, e sao lelei, aso muamua lenei o mea o faalogo atu pei ua tau toai mai lau a, ai o le vave o le alu o le taimi ma le masina a Murray. O le alu o le mafaufau i ia Aperila a. Ia, a lea ua tatou see i luma i lenei foi masina a fou ua tatou lia mai. Ia, viia le Atua, o le vave o lenei tausaga a Pulupuluga. Sao lelei, vave e, ae ui lava a tea atu Aperila ia ma ona tuatuagia a ia tatou omai ia Me. Ia, e le iloa foi po o le a le isi mea e, e tupu i le isi 5 minute. Ae sao, sao lelei lau saunoaga, faafetai i le Atua i le ola ma le malosi o tatou maua. O le tulaga lea ua tatou i ai i lenei foi aso, ia le alausu foi o le tatou atunuu i feau ma galuega. Ia, e moni lava le saunoaga a Pule Magafa, vaavaai atu foi i fafo i le louloua o le tau, tuulu timuga. Ia, e le tuua lava le tulaga masani o le agai pea i galuega. Ia, aua a le agai foi i le galuega, ia e le mafai foi ona faatino tulaga o mea fai a aiga, o mea fai a tatou ekalesia, aemaise foi nei o tatou aiga o lo o talimau mai i Samoa. Sao lelei aua e pei o tatou i nei Niu Sila, ia o le upu masani, a le usu, ia no dollar. Ia. Eseese la ma tatou i Samoa. A e moe a, ia o la i ai le meaai, la i ai le ulu, a, e leai se totogi o le fale, la i ai le talo, la i ai le alaisa, la i ai le eleni. A. Manaia, ese foi le, ia aua o matou ia na ola i nei. Ia, ae ese foi le matou faalogologo atu foi le i le soifuaga na outou soifua mai ai i si o tatou atunuu i Samoa. Ia, pei e tau faigofie i la aso, a, ia, ae le maua la i tupulaga talavou i lenei taimi. Ia, le tulaga foi o le soifuaga na soifua ai foi matua, ia, aemaise foi ia matua o matua. Ia, e faafetai foi i avanoa maua foi i lenei taeao ua ta feiloai foi. Ia, se taimi foi ona faatasi mai lea o le susuga ia Tuitolevaa. Ia, e te lua taitoloina foi le polokalame o le ata o le taeao i lenei aso tofi. Ia, a le silasila mai foi le tatou atunuu, ia, o la e i ai o le, o le tau malulu lea ua tatou agai atu ai. A. Ioe, ofo mafanafana, a, sa kualua, sa kokolu, a, vaeane faafofogaga a le atunuu, ia o nai totini, ia, ma le, ma le ea mafanafana lea e mafanafana mai le potu lea, ia ma faamafanafana ai lou loto leaga lea e fou au i le polokalame o le ata o le taeao. Aua te soona faia au si ou tuagane foi. Malo, o le a se malu o le taeao. Ia, fetaui lelei ma le ituaiga tau lea ua tatou i ai i lenei aso, Pulemaga. Ah, ioe, ta loa le lima ou ala loa. Ah, o foi le tate ona o le mamao, you know, e fuafua le auala ma le tau. Ia, o le polesi lava, pei o lea e avatu lava outou fautuaga. Taimi nei o le malulu, ia, 4 spoon polesi le ulo foi lea sa eu i le vaivevela, togi ea ma tamai masina, alo ea ma le susu, se kuelu palegi kākou. Manaia le malu o le taeao. Ia, manuia foi ia gasese i latou o lo o tu foi i tua o Mukuka i lenei taimi o le taeao. Ia, malo le onosai. Aua ne i galo fualaau a nai o tatou matua matutua, ia, i le maea o le latou taumafa o le malu o le taeao. Ia, ae alo maia, polokalame lenei o le ata o le taeao. Good morning, talofa, malo le soifua manuia. La'u Samoa e, la'u Samoa e, Faamuamua le Atua, o ia o lo'u faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe la'u Samoa. Talofa Samoa lo'u atunuu pele le agaga. Ae sei oʻu pesepese atu ma faamatala. Lou matagofie le mafai a upu na faamatala. tasi foi oe i le Pasefika. La'u Samoa e, la'u Samoa e, faamuamua le Atua, o ia o lo'u faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea, ou te alofa ia te oe la'u Samoa. Le mafai ona galo lo'u nuu sa ou fanau ai, o lau fanua lanu lau ava o te tiu ai. E ui ina o malaga i fafo i atunuu ese, e le mafai ona galo oe Samoa lau pele. La'u Samoa e, la'u Samoa e, faamuamua le Atua, o ia o lo'u faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea, ou te alofa ia te oe la'u Samoa. La'u Samoa e, la'u Samoa e, faamuamua le Atua, o ia o lo'u faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea, ou te alofa ia te oe la'u Samoa. La'u Samoa. Toe faatalofa atu o sina vaaiga lenei le tala o le tau faapea foi le tala o le tai auā o fuafuaga i lenei aso tofi e tusa ma le ripoti a le Ofisa o le Vaaitau i le afa o le itula e 5 i le taeao nei. Mo tatou i le laumua i Wellington e aofia ai Porirua ma le Hutt Valley, o lo o valoia e le Ofisa o le Vaaitau toulu ia timuga i lenei aso, i nisi o taimi mamafa timuga, faamalumalu ma aoao uiga o le tau i lenei aso. O savili faatautau ia o lo o valoia mo i tatou i le laumua nei i lenei aso tofi. O uiga foi o le tau o lo o faamauina mo le aso a taeao e faasolo atu foi i le aso Toonai. O le fua o le ea maualuga o faamauina e 14 tikeri, 9 tikeri i lona maualalo. Se vaaiga i le aotelega o Aotearoa Niu Sila lenei aso, o le ata foi lea mo le lautele o le tatou atunuu i Niu Sila nei, mai lava le motu i luga e agai atu i le motu i Saute. Ia o tulaga masani na uiga faatautau o le tau, ia o savili mo Aukilani. Faasolo mai nai Hamilton, Tuulu Timuga mo outou lenei aso, Tauranga, Rotorua, Gisborne, Taupo, ia faamalumalu ma aoaoa uiga o le tau ia mo outou lenei aso. Faasolo atu i le motu i Saute, le Aio Keriso Christchurch, ia o lo o valoia foi ia le mamafa i o timuga lenei aso faamalumalu uiga o le tau. Faasolo atu i nai Timaru, Dunedin, Invercargill, Stewart Island, faapena foi Queenstown. Ia o le ata lava lena e tasi, ia o le faamalu lava aua ne i galo, ia ia tulaga masani o lenei aso e uiga loulouā o le tau. O le tala o le tai mo Samoa i lenei aso e pei ona aumai e le tatou Ofisa o le Vaai Tau i Samoa, ia i lenei aso tofi, o au o savili o le mataupolu o lo o fitia ai pea Samoa ma e aumai ai ao ma nai timu i nisi o taimi. Mo Upolu ma Savaii i lenei aso e ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu e i ai taimi o le aoauli i nisi o vaega. E ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu e i ai taimi o le aoauli i nisi o vaega. Tala na o le tau ia mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Tatou see mai le tala o le tai Wellington o lo o sua le tai i le taimi lenei. E fuafua e pē i le toe 5 minute i le itula e 2 i le aoauli nei, ona toe sua lea i le 4 minute tea i le itula e 8 i le afiafi a nanei. Mo Mana ma Porirua, o lo o pē le tai i le taimi lenei, fuafua e sua i le 7 minute tea i le itula e 12 i le aoauli nei, ona pē lea i le 10 minute e tea i le itula e 6 i le afiafi ananei. Aua ne i galo o faaola, tautuana le saogalemu, aemaise uiga o le tau lenei aso, ia pe a saofia ia se tulaga o se faigafaiva, ia ma le fagotaina o gataifale i lenei aso, aua ne i galo le saogalemu i luga o gavai ma sami. Manuia tele lenei aso, le tala na o le tau ma le tala o le tai. Tatou agai atu i le tala o le tupe o lenei taeao, faafetai. Ia, a faafetai Murray. O le aso, o le aso muamua o Me 2025, ia o le suiga lenei o le tatou tupe tālā Niu Sila e tusa ma faaaloaloga a le faletupe ANZ. Usi mai e le faafofoga, tasi le tālā Niu Sila, o le tupe Amerika e maua ai 58 sene, 58 sene. O le tasi tālā Niu Sila, o le tupe Ausetalia e maua ai 91 sene, 91 sene fai sina pau, a e tasi le tālā Niu Sila, tupe Samoa e maua ai e tālā 53, tālā 53, ia o, o le faaliliuina nā mai le faletupe le ANC. Faamalo atu foi i le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona aitau malele ia ma agalelei mo si o tatou atunuu o Samoa. Faafetai Murray. Now it doesn't make much sense. I ought to be alone again. Ia, o le foi ua oo mai i le taimi o tatou aso whanau. Ae o te fia faitauina se fuaiupu mai le Tusi Paia le Afioga Paia a le Atua e momoli faatasi atu ai faamanuiaga mo i latou uma ua aulia ma ua faailogaina o outou aso soifua i lenei aso. Manuia tele tausaga o le alofa i tele o le Atua ua foai e le Atua mo oe. Ia o le laina la lenei ma le Tusi Paia e maua lea i le Tusi o Salamo. Salamo lona mataupu 38, a o le fuaiupu 15 ua faapea mai, Auā Ieova e, ou te faamoemoe iā te oe, o oe le Alii e, loʻu Atua, e te tali mai ai. Manuia lou aso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you all. Ia manuia. Lou aso whanau lenei ua e aulia. Tatou faafetai o le Atua lava ia viia. Le Atua e faafetai lou alofa uiga e ese. Ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaga lou aiga lou aso soifua. E aoga lou ola, lou aiga aemaise le Atua. Mai faafofoga o tala mea na tupu i le lalolagi nei aso ua tatou aulia le aso muamua o Me. O le aso nei i le tausaga e 1707 na tuufaatasi ai Sikotilani, Egelani ma Uelese ia e fausia ai le nuu lea ta'u o Great Britain po o Peretania Tele. Manatua e le au ai Aielani i le fuafuaga lea. O le aso nei tausaga e 1871 na faavae ai ia le aoga foi lea Malisi po o Felela i Mulivai. Na o le 12 a tamaiti na aoga ai, ia ona tupu lea o le numera i luga i le 25. Na paga lea, ia i se faafitauli na tupu ai ona o tulaga o le gagana, faigata tele nei Malisi papalagi ona aoao ia tatou tamaiti ona o le gagana Samoa. O le mea lea, ia, o le isi faafitauli na tulai mai, o tulaga o meaai, e pei tau le masani tatou tamaiti i meaai. Ia, ai na fai ni meaai na o le po. Ia, oo mai loa le tausaga 1877, ia ona toe faatuua loa lea o le aoga po ua tapunia. Ae na faavaeina i le 1871 i le aso lenei. O le aso o le tausaga e 1920, na pasia ai i le Kapeneta a Niu Sila le faavaeina o le External Affairs i totonu o Samoa po o le Department of External Affairs. Lona lua o lea fuafuaga sa i ai e le Malo ina ia faavaeina le mea ta'u o le Civil Administration i totonu o le tatou atunuu, ia ma ia i ai totonu o le faavae o le Malo o Samoa. O le aso lenei i le tausaga 1966, o le tamaitiiti e suafa ia Robin Lee Graham, na o le 16 ona tausaga, na amata i le aso i Apia lana folauga e taamilo i le lalolagi i lona vaa na taua o le Dove, ia po o le lupe, ia na malaga taamilo ai o ia i le lalolagi. E le o se tamaitiiti Samoa, ae na amata i Samoa i Apia lana folauga na taamilo ai lea i le lalolagi. O le aso lenei tausaga e 1966, na amata ai ia malaga muamua lava a le kamupani vaalele po o le vaalele a le Polenesia mai Amerika Samoa e alu atu i Wallis ma Futuna. Taimi muamua. O le aso lenei tausaga 1967, ia na faaipoipo ai le alii lea o Elvis Presley i le tamaitai lea o Priscilla. Ia na tetea i le tausaga 1973. O le aso lenei i le tausaga 1997, na manumalo ai le Pati a le Leipa i le palota a Peretania i lalo o le taitaiga a Tony Blair. O le aso lenei i faamanatu ai le lalolagi i le tele o atunuu e ta'u le Labour Day ia po o le May Day. E malolo ai le tele o atunuu o le lalolagi ia e faatatau le faatauaina o galuega pe ta'u o le Labour Day. O le May Day po o le Labour Day. I le tele o isi atunuu o tatou ia e le malolo ai. E i ai lava le aso faapitoa mo tatou. Tatou tala na, toe maua le faaopoopoga le tai masani, faafetai. Sekia Samoa Capital Radio. Toe faatalofa atu i le lei taimi o le taeao, na ua taualuga atu nisi o vaega taua o le tala o le tau, tala o le tai, suiga o le tupe, avanoa faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, lea ua faafofoga foi le tatou atunuu i mea na tupu i lenei aso, le aso muamua lenei o Me i le tala faasolopito o le lalolagi. Ia, e faaopoopo atu lau susuga Pulemagafa i le tatou tala o le tau i lenei taeao lea ua faatoa auina mai e le Leitio Niu Sila i le taeao nei. Ia, se lapataiga o le poloaiga o le faalavelave tupu faafuasei ia mo tatou ia nei o tatou aiga i nā i le Darwin District i Canterbury. Ia, aua o lau susuga Pulemagafa mai le lo i le tou, i le tu lea i nā i aai o Keriso po o Christchurch i Canterbury. Ia, e ta'u loa mea nei o state of emergency ia lona uiga, ia ona o tulaga o uiga o le tau a. E sa'o lelei ia na ou faitau foi le tala o le tau, pa'u a timuga, a o lologa, ia ae sau ai loa ma le timu aisa. A, e, ua saunoa foi Murray, e te uso atu taeao i luga o le mutia, ia ua le frost, a, ua matua'i papā, papae uma mai luga o le mutia, o lau taavale i le, afai o la e paka lau taavale i le driveway, ia e te ala atu lelei lava ma lau pakeke vai, foi na le ua malo ai le aisa. Aisa. Ioe. Ia a o ou lima latou faalogo pei ua le mafai na matala foi ou lima le malulu, ia ua ta malamalama lelei lava la i le tau lea ua i ai le lo le o le taimi ua e taukala i se o fuala o le aai o fugala o matala. Ia o le taimi la lenei o le aai o le aisa. O le aai o le aisa i le taimi lenei. Ioe, talofa Christ ia taumafai faamafanafana tatou, ia ua i ai foi auala ua tapunia. Pei la i ina le pitonuu lea o Selwyn. Yes. Pitonuu na Murray. Na o tagata. tagata milionea e nofo ai i ina, ioe, a o farmers a, ia ae oo mai loa le taimi lenei, ia ua talofa ai nai mamoe. Ua le iloa le itu e sulu i ai mamoe, ona o le malulu o le tau. Ioe. Manaia le fautuaga lea ua aumai i lenei taeao. Ia tautuana le saogalemu mo i nai o tatou paaga ia mafuta mai nai i Christchurch i lenei taeao. Ia faatalofa atu o lea ua faatulaga e le tou pulega nuu i ina. Ia le poloaiga lena o faalavelave tutupu faafuasei, ia po o le state of emergency. Mo i latou foi o lo o tapena e malaga atu i le va o motu e lua i lenei aso, ia i le tatou Inter Islander Ferries lena o lea ua faasilasila mai ua taofia uma malaga, ia se i agai atu i le afa o le 2 i le vaveao a nanei. Sao lelei. Ia ona o tulaga o le uiga faatautau o le tau ma le tulaga o savili, ia e le mafai ona saofia ai ni malaga. E pe a ma le 700 ia aiga i totonu nei a le laumua lea ua ripotia mai, ia ua motusia le eletise. Le eletise, ioe. Ia o tulaga masani e tatou lava tapena ai. Ioe. Ai ona o le, ona nei le ai le laumua, o le malosi o le matagi. Moni lelei. Ia ua gau ai lala, la ma laau, pau mai loa le lala na pau i luga o laina uaea o eletise, motusia ai loa. Ia, ia, ae faafetai mo le fautuaga. Luga foi le auala ua maseesee a Mari. Moni lelei. Lea foi aumai le fautuaga, drive to the conditions. Ua i ai, ua i ai lologo i luga auala, ua alavai. Ia, mautinoa lava ia, ma, ma, ia mataalia, le upu lea, mataalia. Ioe. Malo faafetai lau susuga Pule Magafa, ona o le tatou taimi lea ua tatou le itula e valusi mai le faafofoga o le tatou atunuu i faaopoopoga muamua o tatou talafou, ia ma tatou tala mai Samoa i lenei taeao i lona faaopoopoga muamua. Faafetai. E toe ofo alofa atu le paia o le au faafofoga lenei foi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Ua le na o le motu i Upolu o lo o agai i ai fesoasoani a le Ekalesia Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata ai, o aoga faapea foi le soifua maloloina, a o lea ua oo atu i le motu tele i Salafai ma ua faamanuiaina ai nisi o afioaga o le itumalo palota o Vaisigano Numera 2, i afioaga o Papa, Sataua ma Fagasa. O le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina Valasi Luapito Fanua Tafitu Selesele, o ia lea na faafetaia le foai a le Ekalesia. O tatou poloketi tanevai e a ma le 106 tanevai na foaina e le Ekalesia Mamona, o se vaegatupe 430,000 ma ona tupu tala na tauaaoina e le Ekalesia. O le latou meaalofa lea aua le tatou itumalo. Faatasi ai ma le tatou vaegatupe a le tatou Fono Faavae po o le miliona, 178,000 i le aumaina o tatou tane, faatasi ai ma le faalavaina o le fesoasoani a le Ekalesia, lea ua tulai mai ai tatou tanevai e ova i le 200 ma ni tupu lea sa faasoasoa, amata mai lava i Papa seia paia Fagasa i le alofa ma le meaalofa ua tatou i ai nei. O ala lava o faigamea, e ao lava ona susu mai le Ekalesia, ua leva ona uma le tatou poloketi, ae tau lava ona i ai tulaga aloaia. Susu mai le Ekalesia ina ia mafai ona tauaaoina aloaia le tatou poloketi. O lea foi na ofo mai le Ekalesia i le faaopoopoina o tane moelua tai 100, tai 10,000 tane, a le tele o le vai, 10,000 lita i le tatou faleaoga, ia ma le faleaoga i Papa. Le Afioga i le Sui Usufono o le itumalo, le Afioga Valasi Luapito Fanua Tafito Selesele. O lo o teena uma e le Afioga i le Sui Usufono o le itumalo Aana Alofi Numera 1, le Tofa Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tulaga ia ua agiga i luga o upega tafailagi, e ui ina ua faamaonia mai e le sui o le nuu, ua malilie tapaau ma aiga o le itumalo, le tu ai lea o le tootoo e tafi esea ma le afioaga. Faaalia e sui o le nuu, ua le ausia e le Afioga i le Sui Usufono tuutuuga o le poloketi o le miliona tala, tulaga na faataoto ma finagalo i ai le itumalo, ae ese le tulaga lea ua tulai mai, a o lea ua agai ifo ina faamaea le tausaga mulimuli o le nofoaiga e i ai lenei poloketi. O le faasalaga na tuuina atu i ai le nuu, e $50,000 le tupe e tatau ona ia totogiina atu, ma lana sala i le Ofisa o le Fono Faavae e $20,000. Faailoa e le sui o le afioaga, o le $50,000 sa teu faafaigaluega a le itumalo e toe asi atu ua maea ona tala i tua. Ma o lo o tuuaia ai le faipule ma lana komiti, atoa ai ma isi atinae na saini ai le maliliega i le va lea ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ua leva na taofia ona ua le ausia aiaiga o le polokalame. Ma ua faamauina ai foi le afioaga o Faleasiu i le lisi i nisi o afioaga o ni itumalo ua le manino le faaaogaina o seleni o le latou poloketi miliona tālā. O lea ua amata faagasolo le Faamasinoga le iloiloga o le talosaga a le Itu Agai e fesiligia ai se faamalamalamaga mai le Faamasinoga e ala i le faatinoina e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeumasepau, o le Tulafono po o le Faavae o le 2/3 e pasia ai ni mataupu e folasia i le Fonousu a le Palemene. O le faaaogaina o le 2/3 lea na pasia ai teuteuga o le Faavae 2025, na toe teuteu ai vaega o le Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea na pasia i le tausaga 2020. O le Itu Agai o lo o tulai ai se alii loia mai Niu Sila, faapea foi ma Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio, atoa ai ma Fuimaono Sefo Ainuu. Ae o le itu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o i ai foi se tasi o loia mai Niu Sila, faatasi ai ma Taulupapa Heather Latu. Faatasi ai la ma le itu o le Loia Sili, o lo o la finau toalua mai ai ma Christopher Francis Finlayson. O le Vaega 58.2 o le Tulafono Faavae, o lo o ui atu ai se finau a le Itu Agai i le Faamasinoga i sana faamalamalamaga i le agavaa ai o le Fofoga Fetalai e palota. Pe afai ae manumalo le finau a le Itu Agai i le Faamasinoga i le mataupu lenei, o le a tuuina atu i luma se talosaga a loia le Itu Agai e soloia ai teuteuga o Tulafono o le 2025 lea na amata galulue ai le Palemene ae ua le mafai ona faaiuina. Ua amata galulue nei se Komiti e toaiva ona sui e iloilo pepa faatumu ma tusi talosaga na tuuina atu e le mamalu o aiga o le atunuu faapea foi pisinisi ma nisi o aoga ona o ni masini alu i le eletise sa faaleagaina mai i le faaletonu o le eletise e pei ona silafia e le atunuu. Ma ua faagata ai foi ma le avanoa lea sa tuuina atu i le lautele o le atunuu e tuuina mai ai ia pepa faatumu. O le Komiti e toaiva lea o le a vaavaai i ia talosaga uma e fua i luga i le faamaoniga o mau ua tuuina mai i ia pepa faatumu. O tala ia o lenei aso, manuia tele o le tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso muamua o Me 2025. Ua faaauau pea le maligi o timuga ma le malolosi o savili ua motusia ai le eletise i nisi o vaega o Wellingtone. Ua lipotia e oo atu i le 688 aiga ua motusia le eletise i Wainuiomata, 28 aiga ua motusia la latou paoa i Taua i le taeao nei. Sa i ai lava se lapataiga i le ono i ai o ni aiga i le itumalo Wellingtone e motusia le eletise i le aso. O lo o faaauau foi ona aafia le motu i Saute i timuga mamafa, ae o lapataiga a le Ofisa Vaai Tau mo Timuga Mamafa o lo o tumau pea lea i le aso mo Gisborne, Eastern Bay of Plenty, Kaikoura ma Canterbury e aofia ai Kalaisitete ma le Banks Peninsula. O lo o fautuaina foi le mataitu o savili malolosi i Aukilani, Great Barrier, Coromandel, Waikato i le itu i matua Hamiltone, Wairarapa, Hawke's Bay, Horowhenua, Kapiti Coast, Marlborough Sounds, Obula, Grey Westland ma Nelson Lakes. Ua valoia le ono aafia o Wellington i le aso i nisi o savili pito malolosi talu mai le 10 tausaga ua tuanai. O lo o i ai foi le lapataiga o le maualuluga ma le malolosi o le fafati o galu i Wellington ma Wairarapa amata atu i le aso. Ua tolopo faigamalaga a le Inter-Islander seia aulia le afa o le 2 o le vaveao o le Aso Faraile, ae ua tolopo uma folauga a le Blue Bridge mo le aso. Sa sese ona lafoina e Andrew J. Setbong se tupe $158,000 i le teugatupe a se tamaitai, ae na musu le tamaitai e toe faafoi ma ua i lima nei o leoleo le mataupu mo suesuega. Na faaaluina e lea tamaitai le tupe, ma o le saunoaga a Polofesa Bill Hodge o le Iunivesite o Aukilani, E leai se pule e faaalu e le tamaitai le tupe na sese ona lafoina i ai, ma e ono molia ma faasalaina i le gaoi. O Bong, e 78 tausaga le matua. O lana teugatupe mo taimi e malolo tumau ai mai galuega, na sese ona ia lafoina i se teugatupe a se tamaitai ina ua ia faafoiina mai Niu Sila le tupe mai lana teugatupe sa i se faletupe i Peretania, ma e tasi lava le fuainumera na misi mai lana teugatupe sao ma sese ai loa i le teugatupe a se tinā e toalima le fanau i Aukilani. Na mafai ona toe maua e le Westpac le $28,000 a le tamā ae na faailoa atu e leoleo i ai, na faaaogaina e le tinā le isi uma vaegatupe e faatau ai ni taavale, lafo le $60,000 i lana uo tama ae lafo le $20,000 i se tasi o lona aiga i Samoa. E le tasi se taimi na faafesootai ai e le Westpac le tinā ina ia toe faafoi le tupe. O le faamatalaga a le polofesa, i lona iloa, o gaioiga a le tinā, sa faailoa ai lona iloa e sese lana amio na faia, ma e i ai lona talitonuga e mafai ona molia. Na saunoa Hodge, afai e umia se tasi se meatotino o se isi tagata e aunoa ma lona iloa, o lona uiga e le o se gaoi. Peitai, afai e iloa e le sao le auala na maua ai lea tupe, ona iloa lea ua solitulafono. E le i manao le Westpac e faailoa iā Che le igoa o le tinā, ona o le puipuiga i lona faamaumauga patino, peitai, na ave mulimuli ane i leoleo ina ua tuu atu i ai se faatonuga a le faamasinoga. E ui ina ioe Che o ia na sasi, peitai, na ia tuuaina le Westpac ona o le lē siaki o le igoa o le teugatupe pe tutusa ma le numera o le teugatupe. Na tali le lala o felauaiga a Niu Sila e puipui lo latou vaaiga ma le faalautelega o le polokalame o masini pueata malolosi i luga o auala tetele, lea ua faaalia ai finagalo o tagata e i ai tomai faapitoa i le puipuiga o tulaga patino o tagata taitoatasi e le i vaavaai mamao le faalapotopotoga i ia tulaga. O le 10 masina talu ai, sa amata faaola ai se polokalame fou o masini pueata e iloa ai solitulafono ma fai faasalaga o taavale saoasaoa ma e le sootaga ma ni kamupani faatekonolosi tetele se tolu i Amerika. E i ai ni masini pueata fou o le a faaopoopo ʻia ai i Aukilani ma Waikato. Na taʻu i le faalapotopotoga e le au konesale a le Lala o Felauaiga i le 2022 e laitiiti pe leai foi se vaai mamao i le polokalame o masini pueata e faapena foi mai le pulega a le Malo. E tāua mo le waka kotahi ona lava se pulega faale-Malo e vaavaaia le tulaga pito talafeagai, ona o lea ua latou faia se polokalame faatekonolosi ua aofia ai ma le lautele. Sa faaluaina e se lala e iloiloina le puipuiga o le tulaga patino o faamaumauga o tagata taitoatasi lea fautuaga i le 7 masina ua tuanai. O le vaiaso nei na faailoa ai e le NZTA i le Radio New Zealand, sa i ai le pulega faale-Malo talu mai le 2022 e faatatau i le faatulagaga o lea polokalame, faatasi ai ma le aveesega mai o masini pueata mai leoleo ae tuu atu le vaaiga i le NZTA. Po o le lala o felauaiga. O masini pueata fou ia ua faatulaga, e otometi lava ona iloa i numera o laisene o taavale e fua ai le saoasaoa. O le popolega o le au konesale na faailoa i le NZTA, ona e mafai e nei masini pueata ona tuliloa tagata taitoatasi i lana faigamalaga faatasi ai foi ma nisi mau atugaluga. Pe a ma le 800 masini pueata po o cameras e mafai ona pue ma maua ai ni faasalaga po o tickets e 3 miliona i le tausaga, peitai na toe faaitiitia i le kuata o lea fuainumera po o le 204 masini e maua ai le 1.1 miliona faasalaga e tai tutusa lava ma le taimi nei. Ua uunaina le Pulenuu o Aukilani le Faigamalo ina ia faamaonia se fuafuaga e faia se bed tax po o se lafoga e totogi e tagata asiasi e malōlō ma nonofo ai i faletalimalo, ona o le tele lava o finagalo na faaalia latou te lagolagoina lea fuafuaga. E silia ma le 13,000 finagalo na faaali atu i se faatalanoaga e uiga i le fuafuaga faaletausaga a le Pulega Nuu a Aukilani e aofia i le fautuaga mo se lafoga o le bed tax ma e 60% sa lagolagoina. Na saunoa le Pulenuu Wayne Brown e mananao tagata Aukilani e fai se sao o le au asiasi po o tagata tafafao e faatupe ai galuega faatino ma auaunaga o lo o latou faaaogaina. E le tatau ona aafia ai polofiti a tagata e ana faletalimalo, ma e tatau foi ona fai le sao pisinisi nei e lagolago ai faatasiga pe a mananao e tali malo i le tele o ia polokalame i totonu o le aai pei ona saunoa le Pulenuu. Ua faaleaogaina ma ua solofua moliaga na nofo sala ai Stephen Stone i le falepuipui mo tausaga e 25 ona o le fasi o tagata faamoemoeina iā Deanne Fuller Sandys faatasi ma tuuaiga le faiga aiga faamalosi ma le fasi o tagata iā Leah Stevens. O Oketopa le tausaga talu ai na faaleaogaina ai le Faamasinoga o Talosaga Toe Apili, moliaga o Stone faatasi ai ma moliaga o Kay Mayne, Colin Mayne ma Mark Henriksen ma faatonuina ai le toe fai o se faamasinoga. A o le Aso Lulu, na faailoa atu ai e Loia a le Malo, Alicia McClintock i le Faamasinoga Maualuga i Aukilani, o le a le toe faia e le Malo nisi moliaga e faasaga iā Stone i se isi faamasinoga. Na saunoa McClintock, e lē mafai ona toe faagasolo se isi faamasinoga pe afai e lē lava molimau e faamaonia ai moliaga, ua lē lava foi ni mau e lagolago ai le fai o se faamasinoga o Stone. Na solofua ma faaleaogaina uma moliaga o Stone e le Faamasino Brewer. Na faaalia e la latou loia, e leai se tupe e mafai ona tauia le tulaga na oo i ai, ma e le i faigofie le taumafaiga e faamaonia lo latou mamā mai nei tuuaiga. Ua feagai pea tagata e fia maua se fesoasoani mai le WINZ po le Ofisa mo Tupe Maua ma Galuega ma le umi ona faatalitali i le telefoni, ma i ai nai nisi tagata e faigata ona saili le fesoasoani i taimi e moomia ina vave ai. O faamaumauga na faalauiloaina e le Leitio Niu Sila i lalo o le Tulafono o le Official Information Act na iloa ai o le taimi pito sili ona umi na faatalitali ai tagata e valaau i le WINZ i le numera 0800 i totonu o le tausaga atoa e oo mai ia Fepuari 2025 o le 2 itulā ma minute 7. Ua faaalia e nisi e afaina tele tagata o lo o moomiaina le fesoasoani. E faafa ona valaau le Radio New Zealand i le numera lava lea i lenei masina, ma o le taimi pito puupuu na faatalitali ai mo se tasi e tali mai, e i luga atu o le 70 minute. O le molimau o se tasi talavou i le Radio New Zealand, e lē faatasi ona valaau i le WINZ, e tele faafitauli e feagai ma ia, a lē o le umi o le taimi e faatali ai, po o le lē mafai foi ona maua se fesoasoani mo ia i luga o le telefoni. O isi taimi e motusia lava le fesootaiga a o faatalitali, a o isi foi taimi e lē tali mai lava. O lana faamatalaga, o lea e faailoa i luga o le upega o fesootaiga o le My MST e mafai ona fai ai mea uma e manao ai. Peitai, a fai se talosaga i luga o le upega o fesootaiga, e uma ane lava ua toe faasino lava i le telefoni i le ofisa po o le lafo o se imeli ae fiu foi e faatalitali. O faamaumauga mai le MST i le masina o Ianuari na faailoa ai e tasi mai le lima telefoni po o valaau e lē taliina i le va o le 2023 ma le 2024. Na faaalia e Anna Graham o le MST e faitau miliona valaau e feagai ma le auaunaga i tausaga taitasi ae ofo atu i ai se polokalame e mafai ona toe vili ai i ai le ofisa i tagata nei e faaitiitia ai a latou taimi faatalitali. I le Pasefika, ua faamaonia le Minisita o le Soifua Maloloina a Tonga, Doctor Ana Akauola, le maliu o se talavou 19 tausaga ma se pēpē 7 masina mai le dengue fever po o le fiva o ponāivi. O le masina o Fepuari na faasilasila ai e Tonga le pepesi o le faamai i le atunuu. E i ai ni vaega o Fiti o lo o pepesi ai foi le faamai, ma e i ai se tamaitiiti aoga maualuga i Fiti na maliu i le dengue fever ma se tamaitiiti 12 tausaga i Samoa. Na faamaonia i le Atu Kuki po o Kuki Airani ni tagata se toafa i le masina nei ua aafia i le faamai. I taaloga, o Fiti ma Samoa le a fai ma sui o le Pasefika i le taamilosaga o le taitoafitu i Los Angeles i le faaiuga o lenei vaiaso. O le a aofia uma aualii ma tamaitai Fiti i le tauvaga o le World Championship o se vaega o au i le valu pito i luga mai le taamilosaga o le 2025. O le auala manu Samoa le a tauva i le pau ma nofo o le fa pito i luga mai le taamilosaga au i le vaega lua po o le Second Tier Challenger Series. O le a finau i sona avanoa i le vaega pito i luga po o le Top Tier. Na pau le tulaga o Samoa i le tausaga talu ai ma le aofia ai au o le taamilosaga o le Top Tier. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao. O lena ua faafofoga le atunuu i tatou tala fou amata o lenei taeao e pei ona tapenaina e Savelina Kasiano, ia ma tatou tala mai Samoa tuuina mai le susuga ia Tasesa Lam Sam. Toe faafofoga i le itula e 9 i le taeao nei le faaopoopoga lona lua ma le itula e 12 i le aoauli a nanei. Ia, toe faatalofa ma toe faafeiloai atu i le atunuu ia lenei taimi o le taeao. Ia, talofa ia ia te oe le faletua, ia lau susuga Talamilo. Ia malo lava le usu. Ia, ou te faafeiloai atu, faatalofa atu i lau susuga Tasi, ia vaeane foi oe o le alii sili, ia po o oe foi o si ou tuagane i ta vavalalata i totonu o le ofisa faasalalau nei. Na fai, malo, malo le usu, malo foi le a le tautua ua alofa mai lava ia ulua ma Murray, ona o lo o faalavelavea le susuga a le susuga le alii aoao ia Tufue. Ia pei o oulua lava lea ua, lea ua tautuaina le atunuu. Amuia oulua, o le tele lava o le tautua, o le tele foi lena o faamanuiaga. Ia, e moi le ou faalogologo mai lava le taimi na ou sau ai, ia faamalulu atu foi i le tatou vaa seetolu. Ia, ona ua fai si tuai mai ona e fai foi o le momoli o le aufaigaluega, ia ae momoli atu ai ma tamaiti aoga. E sili la le momoli faatasi, uma le tuu le isi, ia momoli atu ma le isi. Ia aua a faapea o le ituaiga vaega foi lele, uma le momoli le isi toe alu i le fale toe aumai le isi. Ia o le matua pisi lava o le auala i le taimi lenei. Manaia le tasi lava o le aluga a le taavale, ia ma, ma foi lele ma, ma tuu atu ai ma le au galulue ma le aufaigaluega. Malo, mea lea ou te fiafia ia te oe, ma ou te faaluaina foi ia a, le talanoa mai a le toatele o le mamalu o le community i lau susuga. O le susuga ia Tasi o se tagata e tele ona pulou. Ia vaai foi la i ngā faamanuiaga ua avatu tasi lava le taimi a le taavale, a sefe le penisini, a ia, Ia, a o ka faamanuiaga ua avatu, ia, a lea foi te faamaloulou mai ina ia e maua mai le tautua. Ae fai lava sina ou popole i lenei taeao, ona ua ou lagona pe ua ou, la foi le upu lea a le atunuu, ua ou nofo i va o i'a feai. O lau susuga ma le susuga ia Murray, a o lea la ua sau ma si ou tamai i'a, ia ua tau auau atu le tamai, tamai, ia, ae malo, malo faafetai tasi. Ioe, ia e manaia foi le fai ma le suiga, mea foi le manaia le tatou faigaluega, ia e suisui mai lava foi i taimi o tiute ma taimi o tatou polokalame, ia aua e manaia lava le vaai mai o le atunuu, ia la foi manaia mai ia le, ia la, ia si vaega la, ia ananafi foi, ia le tautua a nai tuafafine a Savelina Kasiano, ia ma lau susuga foi. Ia lea foi ua sui mai le tatou auvaa i lenei taeao. Ia, o le mea lea e lelei e iloa ai mo mea o auvaa foi e malolosi uma tagata. E malolosi uma la, a, e ui ana loulou lava le tau, ia lea a lalo le isi la ae sisi i luga. La foi le igoa o le la o le vaa lena a tasi lea a matagi po o le laafa ea po o le... Ia, lena, a tatou alu ai lava lena laafa. Lelei, malo faafetai. Ia, ae malo. Ia, faatalofa foi i le tatou atunuu lea ua mafuta mai i lenei taimi. Fai lava si faalogologo mai foi i le taimi na o le lua tautua amata ma Luisa Murray. Ia, o taua foi le tala o le tau ma le tulaga e pei ona i ai foi ia le, le savili ma le, aemaise lava tatou i Wellington. I lea foi maua atu pei ona aumai i Talafou e Savelina. Ia, le oo atu i le 688 aiga i o motusia eletise i Wainuiomata. Ia, ua fetaui lelei aua o Wainuiomata lea e tele ina, pei e maualuga foi lele. A, ia lona uiga e afaina tele la ia nai aiga ma le pitonuu lea. Ia ona fai si maualuga o le nofoaga o lo o o lo o alaala ai ma, ma, ma nofo ai tagata. Ioe, ae ua e saunoa foi i le aai lea o Wainuiomata. Ia. O le aai e laitiiti ai ma ini, o le aai foi lea ua le te saunoa e tu i luga o mauga. Ia manatua foi o, o tagata e o i luga o mauga, o tagata manuia na. Ia, e mo... Lea la e faasaoina mai le tala, i le tala o le tau. Ou faalogo foi i na i le pitonuu le i Dargaville ma Whangarei, alu up north, o lo o tapunia le latou State Highway 1 ona o, o lologa ia ma laau foi ia e tuuulu mai i lalo ona o le, ona o le matagi. Ia, Ia, o lea, ia, faatalofa atu ia Doug ia ma, ma le faafofogaaga a le atunuu mai i Whangarei, tasi. Ia, e sao lelei. Ia, po o so o se vaega foi o le atunuu o Niu Sila o lo o mafuta mai ai tatou paaga ma so o se vaega o le lalolagi. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame i le ata o le taeao. Faifaimalie lenei taeao, maseese le auala Pulemagafa. Ia, ae o le faamanatu foi i taimi nei, ia, tatou lapisi na o lo o i autafa o maota ma laoa, e tatau foi ona matua foi lele saisai ia mau. A, saisai ia mau, aua ou te sau ananei ou te pasi mai luma o le fale o le isi aiga. Ia la ua tuu ua tutu faatasi ia lapisi a le isi aiga ma lapisi. Lona uiga, a o si aiga lea ua usu uma tagata faigaluega, ia vaai atu la ua oo atu le latou lapisi o o le latou tuaoi. A, taua vaega faapena e tatau ona faamau lelei lapisi. Ia, aemaise lava tatou Wellington, aua e le lelei lea mea o le manava atu o le galuega, a, le aufaigaluega. A o la e i ai tagata i totonu o le fale, a la e maua mai le latou lapisi i o i luma o le fale o le isi aiga. A. Sao lelei saunoaga tasi. Ona o nei le taeao, a, ia, ia, vaeane lava le faafofogaaga a le atunuu nei le taeao, Tula lea e fou lau usu mai o lea e pogisa. Ia. Lea la e solomuli mai lau taavale e sau i le driveway, lau sau i nei. I will get around with pa Ua fetoai ma le lapisi. Ua fetoai. Anu sa foi, ua sau lava si a matou nei, pa o si loo matua. Ia. Ko ngā na lapisi i luma o le driveway a, ua la se faapea, la e avanoa. Ia o le mea ua tupu, ia la e kaakiakia ai. Se, na foi manaia lena se i oo atu faatoa toe fue, se i toe manava atu faatoa toe fue faalelei i totonu o le o le kalone lapisi, lapisi. Ae manaia le fautuaga. Ia. Lelei tele. Manaia. Ia, o lea ua 24 minute e tea nei le itula e 8, o le a tatou o i le faafiafiaga. Pulemagafa, o le vaiaso nei ma le vaiaso fou lea e tele ina gasolo ai ia fonotaga a Ekalesia. Sao Ia, aemaise le Ekalesia EFKS. Fono tele i Fono tele i Malua. Ia, o lea la la a gasolo fonotaga. Ia manuia ia faigamalaga, amuia outou. Ia, ae se i maea foi le tatou pese lea ma nisi auaunaga faalauiloa, tatou talatalanoa foi lea i nai faamanatu mo si vaega lea o le a malaga i Samoa. Ia, sao lelei. Ona ua e saunoaina tasi i le aumalaga lea a le Fono Tele i Malua. Ia. Ia, o le taimi foi lava lenei lea ua pisi ai lau susuga tasi. Ia. E te, ua ou faalogo i tala aave. Ia. Ese lou fiafia e tufa teutusi. Uiga foi la lea la faataamilo. La faataamilo e tufa o au, au alofaaga mo, mo le aufaigaluega lea la malaga. A. Ia, Ia ua e, o, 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 e lau foai ae te vaai faamanuiaga ia la toulu mai. Ea, e te tufa Ia. teutusi lenei vaiaso. Ia, e sili ai lou tatalo faamanuia mo le aumalaga nai lo o le meaalofa o le teutusi. A, aua o le teutusi ia mo le, o le vaega foi lele e fai fai uma. Fai uma, a o le Ae a e alofa. tatalo ma e alo, ma foi lele ma e, ma e faamanuia le aumalaga, ia o le meaalofa pito sili lena ona taua. Ia po o nai tama foi ua leva ona sauni a latou meaalofa i le Aso Sa Tina i le vaiaso fou, se i uma oo i ai se tatou tala, ae se i ta muamua le tatou pese lea, e aualofa ai mo i latou o le a agai i sauni, i malaga i Samoa, ia i le fonotaga a le Ekalesia EFKS, ia ma nisi o Ekalesia. Se Seia gimaia le toelau i loko nei mafaufau. Ou te popole nei i le taulau o lou alofa ia tumau. Leai se mea ou te mafaia ae sili ai ona oo mai le iuga i lenei sala e matautia mo o le oti ou te talia. Le faafiafiaga ma le susuga ia Taulaga Tagaloa ina ua afa tonu lava le itula e 8. Ia, ae pei a o le i ai nai a tatou faasilasilaga Pulemagafa. Ia, sao lelei tasi. Ona o lea foi ua oo mai le vaitau o le tau malulu, ia o se faasilasilaga lea ma le faaaloalo tele. Faasilasilaga mo tui o le flu, tui puipui o le Koviti, tui o le tale vivini. Ia o le a faia lea i le aso 6 o Me, aso 6 o Me i le PIPC Nokise House i Newton. O le taimi amata e amata mai le 9 i le taeao seia paia le itula e 3 i le aoauli. Ia ma o lo o faapea mai ma se faamatalaga, protect yourself, protect your family, protect your community. Puipui lou oe, puipui lou aiga, ma ia puipui ma lou aiga fainuu ia po le community. O faamolemole faafesootai le susuga ia Lafulafu Ekenasio i le numera a o le telefoni feaveai 021 075 4815. Ia o lea o lo o sainia ai le mafutaga a tagata matutua Senior Exercise Group PIPC i Newtown. Ia o le faamanatu atu na, tui o le flu, tui puipui o le Koviti, tui o le talevivini, o le faapea ona amataina i le aso Lua, aso 6 o Me mai le 9 i le 3 i le aoauli. Faafetai. Manaia, ia e taua tele vaega ia Pulemagafa. Ia e pei ona faailoa mai ma o ia o le puipuiga lava foi o le tatou saogalemu, aemaise lava foi le soifua maloloina e tatau ona faamuamua, aua a mamai matua e aafia nai fanau a Talamilo, aemaise lava nai matua foi e lea ua faataotolia i maota ma laoa. Ia e alu fua le tamaitiiti i le aoga, ae le o lelei sana aoga aua o lea e alu le mafaufau i le mai o le tamā po o le tinā. Sao lelei le saunoaga a Tasi, ia aemaise foi pe afai o lo o maua nai o tatou tuaa matutua i nisi gasegase, underlying diseases, nisi gasegase tumau, faaopoopo atu ai loa ma le fulu, ia ua le manaia la, ae sao oe e alu lava la le atalii i le aoga pe alu e faigaluega, a o lo o aumai lava lona loto i nai matua. Ae momoli foi le faafetai ia i latou o lo o le au tausi matua. Faigata le galuega ae manaia le faamanatu. A o le alu foi o le flu lea ua alu ai nei, oka, lea foi na ou faapea au o le a tau avatu ai ma i le lua vaiaso lea na lea na e saunoa na ou nimo. O lea la ua ou faalogo atu e te le i tatalo mo lou nimo. O le taua o lea ua e faamanatu mai le vaega lea o le fulu. Ia, ua tatau foi ona fai tui, tui, tui puipui o le fulu. Ona o lea ua tatou i ai i le vaitaimi foi ua amata foi tau malulu. Ia, aemaise foi latou, ia lea la agai i Samoa, pei ona ta talanoa ai. Ia, e taua tele foi le faapea o lea la e malaga i Samoa i fonotaga a Ekalesia. Ia, e tatau foi ona vaai muamua lau fomai faleaiga. Ia, ma talatalanoa i ai, fai le siaki, ia, ma fai ai e fa vaiaso ia ou te alu ai. Ia, fua mai nei au fualaau lea la ou te alu i le fa vaiaso, ia ona ou toe sau ai lea. Ia, e matua fai lelei lau talavai e lau fomai, ia ona e alu loa lea ma oe. Ia, aua e le lelei le tulaga lea o le taunuu i Samoa ae sue atu fualaau ua le, a, Sao lelei. Ua le, ua uma fualaau, ia ona o le faatamala. Manaia le fautuaga ae toe fia fono faapipii i lau faamanatu le tuagana tasi mo le au mo i latou ia la malaga i Samoa. Na o se faamanatu lava. Faapea la lea ua ave lau ato vai. ne i te i ua ave i lalo i lau check-in luggage, e ua le mafai ona ave i luga, ave i luga i le carry on. A ia manatua, ia pipii ai lou suafa, ia tusi, ua le na tau maua ai au i le isi tausaga, a, ia na ou alu ma, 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 ma vai, a, ia ua, ua alu atu ai la ma le isi vai, a o le vai lena, o le vai mo au. E le o i ai se, se igoa, a, ia, ia na ou, na ou fai ai e si teine lea na mafai ai loa ona ave. Ia na ou fai ai lea o le vai lea, o le vai ae e tutu, a lea ua galo le igoa o le, o le tagata lea, a e, a faamanatu nga ia i ai le igoa lou suafa i luga o lou talavai. E taua foi le vaega lea ua, ua, ua oo i ai Pulemagafa. O vai ia, aemaise fualaau foi lele e inu, a. Inu, E manaia le ave i luga o le ato lea e ave i luga. A, lea e alu ma ita i luga o le vaalele. Aua lea sa, e i ai le tatou tala fou na aumai i le masina na tea nei. Ia. O femalagaaiga foi lele le va, ia, o, o foi lele o itumalo o Niu Sila. Na i ai le tina na foi lele ua oo i le taimi e inu ai lana fualaau. A la e ua sue atu lana fualaau, o la e ave i lalo i le, i le, ia, i le ato lea e ave i lalo. A, ia, e leai se mea e mafai, aua e leai se isi e fealuai agai i lalo i le taimi o la e valele i luga. E, sa tatau lava ona ave i luga le ato lea e ave i luga. Ia, ia. Le fualaau a oo lava i le taimi e inu ai, ia na ona apa atu lava i luga, ia, aumai inu. Manaia la le faamanatu na i alo ma fanau, aua e pei e galo le tina ia tina ma tama, ia o fanau lava ia manatua, a, manaia le faamanatu tasi. Ia lena. Ia, o lea ua, masalo o lea ua agai nai matua e momoli nai fanau i aoga i lenei taeao. Aua o lea ua tea le afa le 8. Ia, o le faamanatu masani lava tamaiti. E ese lou ataata ia outou i taimi faapenei. Ioe, aua e oo loa i taimi faapenei ua toe manatua Samoa i aso la. Ah, o le taimi lenei ua leva ona ou i le aoga. Ia, o lea ou te vaai atu i isi tamaiti na ou tau mai ai, sole pei e le fia o i le aoga. Ale, fai atu la o lou tama lele vave lou usu. Aisea e vave ina e usu? Ia, aua o aso la Pule Magafa e leai ni taavale foi e. Ia, o tatou e laa i lalo. Ia, e afa ane le 7 ua leva ona savali. Ia, e afa ane foi le 7 i isi taeao ua leva ona nofonofo i o le aoga. Ia, e ese mai la lenei vaitaimi, ia ua tele ina faaaoga, ua faaaoga taavale e o ai, ia, ia, ua talu atu i Samoa, i le 2023 lea na o i Samoa, sole, matua ese lava le tulaga la ua i ai. E oo lava i le, e oo lava i le pe le, e le mamao atu lava po o i le mea lea i le taulaga faa, i luma atu ia tatou le hall lea. Ae taxi a. Ae alu lava le taxi. Sao lelei. E alu lava le taxi. E oo foi i le taimi e momoli ai fanau aoga, ua leai se savali. Leai se savali. Ua leai se faamalositino. Sao lelei. Ae ua fiafia ai foi a nai ave taxi, a o le, a le, a o le mea foi la e tupu, ala mō atu pei ua, ua tele taavale ae laitiiti le eleele e, e pekolo ai taxi. Ia, ia, mo. Ia, ona o le ua, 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 ua faatupulaia foi le manaoga o tagata, ua pei ua augatatā tulou e, e savavali ia ai ona o le la. Ia lea foi la ua faaaoga ai taxi ia ma faapena ona fetuleni ai si o tatou taulaga i Apia. Ia, lena, ia, ua oo i se tatala ona o le taimi nei o lea ua momoli fanau aoga. Ia, a o le timuga foi la, ia, o tatou e le taitai foi pe a timu, pe a, pe a savali i le aoga i le taeao. Ia, e lelei taimi nei e maua le faamalu e savali ai. A, lea foi e maua le taavale e foi lele e ave i le aoga. A o tatou i Samoa i aso, o au ia Pulegafa, po o le a le timuga, ia seiloga a ou fai mai le aoga, ua leai se aoga, faatoa ou le alu i se aoga. A o aso la, pe timuga, ia, a oo i le taimi la ua alu lava e fai si mamao le matou fale ma le faleaoga. A oo la i le taimi foi le timuga i le taeao, ia, ta te tamoe i le fale, le tulutulu i le fale o le isi aiga, a, ia, o ta tutu ai lea. Ia, a tau maoa foi lele laofia ane, ua tamoe atu i le fale o le isi aiga, ia, ta tutu ai. E oo lava i o le aoga, ia, a le o se mago, o se ulu foi lele ta te alu atu ua ta tutu ai. Tutu lava lea i lalo o le mago na, o a mago e koulu ae, ia, tuutaga a, ia, faalogo atu ua valaau mai le loomatua, he! Ia, na, e inutia ai nai mago na le foi lele pepetuia i autafa. Ia, a la e sa maua ai le malosi. Maua le malosi, ae leai lava ma se isi na na ma'i ai lena vaitau. Leai ma se isi o tatou na ma'i. Ma'i, a o le taimi la lenei, a, a fai atu e savali, ae fogifogi mai le isu fai mai ua fulu. Ae savali atu foi lele ua leai ni fai mai, ouch! Fai mai. A o tatou i aso la, ia pe kamikami ai luga o maʻamaʻa, ma, ua e saunoa le ta i Samoa, a, a la a tupe atu lau tala le, o, o au na ou ola mai Vailoa Aleipata, a, a o laitiiti i le aiga o si ou tinā, a, ia ua fanau loa i le matou nuu solosolo mai loa i Lamutu, ave au i Vailoa Aleipata, lea la na ou, ou tuputupu mai ina, matou te savavali la agai i le, i i le pa, a, O le, ai vai, e matou te savavali mai Vailoa Aleipata, i le tulaga lua i le tumau ua galo po le, ia, o ke fai atu le taeao pogipogi ua ta le lima, ia, la ua sau le matou solo ma matou paave, fai la lau tala i maa, a, ae, aso na e le kea ni maa pe ala te savali i luga o le, o le auala ta foi lena le, aua pei ua masani o tavae le kua ku mea maamaa a, ae amuia tupulaga i nei ona po, a, ioe, fai kokigi, fai see fai tagata. Ia, o tatou, ia o isi aualii e matamata mai ia Pulemagafa. Ia, e le susuga a Tapusua. Ia, o tama ia na feoai i Samoa i aso la e leai ni seevae. E vaai la i tulou ai i pau o vaea. Ua matua foi le mafiafia, ia e le ua e le ila i ni maa ia pe a savavali i aso la. Sao lelei oe le, le susuga le taitai malaga, ia ua foi sa matou, ia. Matou aulotu ai foi i ina i Otahuhu a. Ia, susuga le alii pese. A, o susuga le alii pese. E, e, ua e saunoa la i nai ona alofi vae. Ia. A, ia ua, ua pei e fai mai e le masani ni seevae. A, Ia, ia. Le, a, e, e alu lava la, e oo foi i luga i le mea la e i ai, a, lea ua sau i Niu Sila, Ia. te vaai atu e kami lava le tamaloa i lalo, a, e, e ua masani, e ua, e ua masani ona. Pau lava le taimi te vaai, ua fou seevae o le toeaina, la sao tama. A, e faaiila mai. Talofa lau susuga Tapusoa. Ioe, ia, malo, faafetai lava le mafuta mai. Manatua, faasoa le tatou Facebook. Ia. Ioe, e te maimoa i ai mau paaga, mau aiga. Ia, lea la tatou o le pese lea ina ua toe 20 minute, mavae foe, toe 20 minute ona ta lea o le itula e 9. Sifoga le Laumua i Wellington, le tatou polokalame o le ata o le taeao. A e ataata mai ma e siva siva mai, siva mai, siva mai, siva siva mai. Lue o mai lulu o lima siva mai, siva mai, siva siva mai. Lue o mai ma e tangata ataata mai. Hey! Ata ata mai. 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 A e ata ata mai ma e lue lue mai, lue mai, lue mai, lue lue mai. Au mai lulu o lima siva mai, siva mai, siva siva mai. Pusi lau panga ma e tango pa ata ata mai. Hey, hi, ha, ha. Ata ata mai. Ata ata mai. Ti ti ti. Ata ata mai. Ata ata mai. Ata ata mai. Yeah. Ata. Faafiafiaga mai le aufaipese a le Young Lovers, ia, ma le pese na, ia, o le ataata mai, o le agaga, o le agaga o le tatou polokalame i lenei taeao, ioe, tatou, tatou talitali e, tatou faigaluega fiafia. Aua e i ai lava le tagata foi lele la e usu i le galuega Pule Magafa. O mea foi lele le na misa ai ona po, po o le tupe lea lafo i Samoa, ia a o lea o le a ave i o i le falefaigaluega. A, ia o le faamanatu la ma le tuualalo ma le taulogologo o le tatou polokalame, ia tuu le fale, tuu le fale vaega na ae alu fiafia i le galuega. Ioe. Ioe. Aua a e sau ma, a e sau foi ma i ina i ma nai tuatua goa na i le galuega, ia e tumu ai lau ato, a, Ia, e ae faaavanoa lelei lau ato, empty le ato, ae sau i nei, na o mea sasao lava lea la e talanoa ai aua la ua, ua tea le tuanai. Sao lelei. Ioe, manaia le fautuaga. Ae ua e saunoa i le ata, ataata. O aso a nei o le ataata, aso faapenei, a. Ia. Ioe, a lagilagia mai fafo, ia ae shine atu lou loto i fale aua le te ataata. Pei foi o lau susuga ma lau laei i lenei taeao, a. Ioe. Ae, o, i tala fou ia na aumai e Savelina nei i le taeao, lea na, a, i, pei e fou foi i lota faalogo, a, le, le bed, le bed tax, le lafoga lea, a, le lafoga lea, i te, ou te le mailoa po o le a sou finagalo, ae pei ua, ua ta pikia mai i le, i le tala fou lea. Ou te le iloa la po o le a le faa-Samoa o le bed tax, ia ai po o le lafoga e, e, aua e faapea le, le faamatalaina, o se totogi po o se lafoga ua fua pau e totogi e turisi a tagata maimoa, tagata tafafao, ia ma tagata Niu Sila i ai tasi. Pe afai e te alu atu e alaala i se faletalimalo, ia ua overnight lau stay a. Ia, ai po o le mea lea e ala ai ona tau o le bed tax, aua lea ua e, ua e moe i le po. A, ae le faapea o le alu atu e sola i le ao, a e tasi e le totogia lau a. E faaaogaina la lea lafoga maua e, e, e faatupe ai turisi ma auaunaga fa, auaunaga mo services la e latou, la e latou faaaogaina. A, ia o lo o taua foi lea lafoga, le lafoga faletalimalo, ae pei e tau gegefu lau channel. O lea ua uma ona manatua lea e te alu atu e totogi le, le tupe o le, a, o le, o le potu. A, ia a o lea ua toe i ai ma sina, ma sia mea faaopoopo la lea ua tau o le, o le bed tax. Ae pei o le, pei ona aumai e tala fou, po o le a sou finagalo ma le finagalo o le atunuu, pei o se lafoga faaopoopo e totogi e turisi ina ia faatupe ai ia auaunaga mea o services ia e faaaoga e tasi, pe fia alu tasi pe a malaga i Aukilani, a ia, po o a ni auaunaga a i le city o Aukilani e te faaaogaina, a o oe lea e te alu atu e faapea o oe le turisi, o le alii sili lea ua e malaga atu. Ia, pei la o le mea lena e mananao ai, ia aua ne i toe alu le le tupe lea le tupe o lou moe, a le totogi o lou potu, a ia i ai se tupe lea, se tax, se lafoga faaopoopo e totogi e le turisi lava lea. A ia, ona e le aoa, e moni la e aoina e le faletalimalo lea le tax, ae le mo le faletalimalo, e transfer sao lava i le Malo, a i le Malo o Niu Sila. Ia vaai vaai le faiga o mea kama sao. A pei la lena, e, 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 le, e le i taliaina la e le Malo muamua, a, le avega muamua, ae ona ua tele le uunai a Aukilani, a, le pei ona na aumai tala fou, ua tele a le, a le meia Aukilani, ua tele le latou uunai. Ia, ai ona o lo Aukilani o le aai tele, a, ia toatele tagata e o atu i ai, lea ua uunai ai le tax lea ina ia pasia. O ngā la i Aukilani ma, ma lalo i Queenstown, ia manatua o aai o turisi, toatele tagata tafafao. Ia, ae fai mai le foi le faamatalaga, e fua la le lafoga lea i le tau o lou potu. A, ia, loga i le fua, a, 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 a taugata lou potu, ia ma, ma tele ai ma lau levy e totogi. Ma, ma lafoga. A, a, ioe. E tele o, a, mea o tagata fai pisinisi. Ia, e sao lelei ia Pule Magafa. Ia, le iloa foi pe ni mea foi lele a le Malo, ia po o le a se mea o la ua faaalu ai le tupe i se isi mea, a o lea o le a kava i i i le lafoga lea. Ia, ua le gata ina totogi lou potu, a la e te, e te malolo ai. Ia, a la ua totogi, a e alu i te tafao, ia o lona uiga, pe te alu i le faleaiga, a, entertain, ia, o lona uiga o lau lafoga lea e totogi ai lou feafioai i Aukilani. O la le mea tu, la tu aua le faaaoga le faletalimalo. Aua le faaaoga le faletalimalo. La ko faa homeless, a ua leai se aiga, ia, homeless. Nofo nofo i le shopping center. Ta avatu a sau ki talo foi lele te nofonofo i le shopping center, ia mai faafiafia i nai Aukilani pe alu ae aua le mai maua tupe. Ia, Ona na, na o se tala e avatu ai, ae pule lava le tagata i le faaaogaina o lana tupe a. Ioe, Ia, pule nai lava. vaega foi lea aua na e manaia foi ua aumai le vaega lea e faamanatu foi. I te i faapea te ua e le iloa. A, aua o le aoga lena o le tatou talanoa atu i vaega nei, silafia e le tatou atunuu lautele, e le o maua ia faamatalaga. A, e te i ua alu atu totogi le po atu e faapea, sole, e leai le isi tupe lea e ese atu, lea ua alu atu ai i le vaega lea. A la la e tau mai o le bed tax. Ia, lena. Ua e le o mautinoa po o le a le faasaia aua pei o. Ia, o le lafoga o le moega. Tatou o ia faapena. Ia, ala, na faapea mai lea o le o lo o i ai i totonu o le potu. Ia. Ae a lea ua totogi lau, lau totogi o lou potu e aofia ai le moega ma ia afu. Mo, mo. Ia, fai loa. Lea o le totogi o nai po e moe. Aofia, ia. Ioe, a o le isi foi, ia, e ese se mea te E, manaia. Ia, ona o tala fou lava ia na, na aumai nei e le susuga ia Eleusia Savelina. Ia. Lea foi na faamanatu ae tuai sao lelei lea tala i le ofisa lea o le Malo, le, le, le Work and Income. Work and Income, ia. Ah, ou te iloa foi o i ai sou experience i lena itu, le mo le mea o le fiu e vili. Sao. Ah, fiu e vili tu. Ae manatua foi, o, o, ta, o le toatele o i latou ia e vili, Ia. o latou o lo o fia vave maua le fesoasoani o le aumatutua a, ae pagā lea e vili atu ae tali mai le masini, o kaloka ika e vili mai i. Ae a faatali la, e oo atu i le itula e te faatali ai i le, aemaise lava le Matagaluega lea. Ia, e tali mai se isi. Ia, e le taitai tali mai se isi, ae tali mai le masini. Tali mai le masini. Ia, e sao lelei lava, e aafia ai foi nai o tatou tagata o lo o fia vave manaomia le fesoasoani. Ia, ae a o foi o e tutū i le kiu. Tutū i le kiu. Oh, ia, ta te alofa la i nai matua foi e matutua. Ia, e le gafatia le umi na tutū ai i o i le kiu lea o le a tutū ai. E le gafatia, ia, ma o le, ma le alualuga o le olaga i lenei vaitau, ia, ua tekonolosi uma, uma, ia, e tatau lava la ona toe tilotilo, a, tailo i ai i se fautuaga ia le Malo, ia, ae mo le aumatutua, ua le, ua le gata ina tekonolosi mea uma, a, ia, a o le telefoni, Ia manatua foi o le te, ua, ua, ua faifai atu lava mea o landlines. Ia, e mo, ia, o telefoni feaveai la ia. Ia, o nai isi tagata matutua. Ia, e, ioe. A o le mea lenei o le vili, fiu e faatali. E i ai foi le isi taimi e fai mai, ia tuu mai lou suafa. Ia. E i ai le taimi e toe vili atu ai. Ia, e happen i isi taimi, a o le tele o taimi. Ia. Na o faifai lava faalogo ua, ua off le telefoni. Toe sao lelei le tala lea na aumai. Toe oo i le ta talanoa i le ta mataupu na tala, a Pule Magafa pe a tea le iva. Ia. Ia ona tatala ai lea o le tatou laina e faaali mai foi se finagalo o le atunuu. Po o ai nisi o lo o aafia ai i vaega ia, pe sa faafefea foi ona faafoia le faafitauli. Ia pe sa ita foi. Ia pe sa ita foi. A, ia, o vaega uma lava na tou te oo i ai pe a tea le iva. Lelei. Ia lea o le a tala le tatou pese, se i fesootai atu le ia le faiaoga le Auckland Blues. Ia pe maua atu po o la foi ua, ua fiu e vili. Ia. Lelei faafetai. Ia, ona o lea ua faatasi mai le Afioga ia Leaupepe Talailene, ia, o le faatonusili o le tatou Komiti Telefoni a Digicel. Faatalofa atu Leaupepe, malo lava le soifua manuia i lenei taeao timu ma le malulu. Ia, o le mea sili ona foi e timu o tau ma malulu. Ia. Matou foi, fai si mamafa o timuga anapo, ia, tau feoloolo mai lenei taeao. O lea ua tau vaai atu i mata o le la. Ia, ae foliga mai o le ituaiga tau foi lele, e na o sina 30 minute e oso mai le la, ia ona toe timu foi lea. Ia, faatalofa atu alii i le le paia o le tatou atunuu i totonu o le laumua i Wellington, malo le faamalolosi i galuega o lenei aso. Ia, e le o toe umi foi, taeao foi tatou taunuu i le weekend. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ioe, ia, tatou tau fai faamalo lava foi lau Afioga Leaupepe. Malo foi le galulue i galuega o lenei foi vaiaso. Ia, lea ua toe, toe ao taeao, ia, ona maea foi lea o galuega. Ia, o lea ua tatou i le aso muamua o Me, se i tatou vaai po o le a le tulaga la a sau ai Me latou o lea ua ua tea atu Apelila, ia ma ona foi faafitauli. Ia, manatua foi e, e lea e faapea tatou le faatoa amata le tausaga. Ia, e mo'i. A lea ua tatou oo mai ia Me, ia, ua toe 8 masina o le tausaga lea totoe maea foi. Sao lelei. Ia, ou te iloa, o le vai, o le vaitaimi pito e faafitauli isi, ae pei o le lua vaitaimi fiafia lea ma, ma Tufue. Ia, ia. A lea ua lua iloa, ua leva ona lua tapena aua ni meaalofa a tina. O le aso, o le, o le masina nei e ese le lua fiafia i ai aua o lua tapenaga e leai ma se isi o matou e latalata i ai i lua tapenaga. A o lua matuai ova le lua faalogo i lua taitoalua i le mea lea. E silafia lau pepe. E pei o le tasi lena vaega e ai ua faatigā taliga i nai tamā o paaga le siufofoga laumua lo'u lo'u tauvalavalaau i le tele o taimi ia manatua le aso sa o tinā i le vaiaso fou. Ia a lea la ua e faaopoopo mai ma oe. Ia leaga e tatau lava ona tatou faataua. O le a sou silafia i lau pepe? Fai mai isi aualii ia e masani ona matou talanoa. E leai sau meaalofa e fai i lou toalua, na o lau meaalofa e fai i lou tinā. E sao lea, lea lafoga lau pepe. O le a sau silafia i ai faa, faatamā? E te iloa le aualii lena e faia le tala lena. Ia. O le aualii mua na le palaaai o latou taitoalua. Ioe. E tetele mai luma le faaleoga mai o tala na, a la ua leva na tapena. A, Ia, ia. A ua la ua iloa lelei lava le mea e oo i ai le tulaga o le Aso Sa Tinā pe alu atu ma lana saunoaga lena le tinā o le aiga. Faapea sole, ese foi alii le lagona o nei tagata alii. Io a, e tatau foi ona fai se meaalofa i le tinā o tamaiti. A o lea fai mai, a sole, e leai se mea o le a fai ai lau meaalofa i le tinā o lau fanau, na o lou tinā e tatau ona fai ai lau meaalofa. Faapea, ou faapea loa, se i ou fesili la i le aupepe e maua mai le tonu. Ia lea la ua maua mai le tonu le aupepe, ia malo foi lava le aupepe le, le alofa i si tinā o tamaiti. Ioe, e i le toeaina Magele na ou faalogo foi na faia le tala lena. Lau toeaina foi lele. Ioe, na fai i le Aso Toonai lana tala lena. Fai mai ia. Ae fai mai le toeaina faatoa tautee ifo i le Aso Gafua, o la e i o i Milomoa. Ua sese le toeaina e fai lana tala, a o la e tu i autafa o le ogaumu la e i le falai la e ua le loomatua. E tea ifo la le toeaina ua uma le Mother's Day. O la la fetaui ala e le i avea sana meaalofa. Ia ae feoloolo la le meaalofa lea sa maua i nai Milomoa. E ala ifo e fusifusi atoa le ulu foi. Ia, malo alii le. Malo. Tatou tetele a foi ia ia tatou tala. Sao lelei. Ia, ae leai lava se isi o tatou e mafai ona faia ona faia galuega a nai tinā. E mo'i lelei. O lo o faia i aso taitasi, aemaise lava tatou ia e i ai nai fanau i totonu o le aiga. Ia, aua e tatou te usu lava i le taeao. Ia, a o le tapenaina o le fale, o tagamea, ia, o le vaaiga uma o mea a tamaiti, te ua i ai se, se, se mea e galo a latou taaloga. Ia, pei o le tele lena o mea o lo o gafa ma nai tinā ia e, e nonofo i le fale. Ia, ae e le mafai ona tatou faatamala i aso faapenei. E oo foi i le fanau, ia, ua i ai lava le fanau e, e iloa lelei, e feoloolo nai afā ia e tauagi i Niu Sila pe a oo ina agi le afā pe a, pe a faatamala. E sao lelei, e sao lelei ia. A savavali mai nei le aualii ia pei o sifi sole ae fefefe fifine i le. Ia ae o au lava ia le aupepe e faailoa atu pea aua o lea e faafofoga mai le atunuu ua leva ona i ai lau meaalofa. Ioe. Faapea, ia, manaia le tau ia Leaupepe o lea ua fai lau meaalofa se i, ou te iloa lea foi Leaupepe ua leva ona i ai lana meaalofa. Ae, o oulua ma tou fue ia lau tala mo'i a. Ia. E o a matou meaalofa i le tusa afai o la ua tu le fale o le aiga i Samoa. Ia. O le a se isi meaalofa e sili atu. Peni mea o le aso o le Mother's Day ae fai atoa ai le fale e nofo ai le aiga o le fafine. Tolou tutuafi sole. Ia saunoa ia Leaupepe i le auaunaga a le tatou kamupani telefoni. Manatua ta tala ia fai mo mea o tala faataitai. Ia, o la i ai, o la i ai ata ua uma ona tapue mai o fale la ua uma ona fai. Ia, a fia matamata ai la se isi. Ae aua ne i galo alii a tatou top up. Manaia. Sau se top up mo aua sou avanoa i totonu o le tatou sei lea e faatino i le aso a taeao. Lua foi a tatou telefoni a tuaiga o le S, S25 Ultra. Ia, e mafai ona e agavaa ai, ia, pe a faatau lau telefoni i le, oi pe a faatau lau top up i le Digicel, pe faaaoga foi le Click X e faatau ai lau top up ma lafo ai lau lau seleni. O lea e logo mai au e le e le e le tatou Click X, ia e $1.61 le latou rate la i ai, ia mo seleni o lo o fia lafo o le weekend. Ia, na ua e tago lava oe faatusatusa ia le fale na masani ona e faaaogaina, ia ma le tautua foi o le tatou Click X. Ia, po o tele ai lau seleni e maua pe a faaaogaina le Click X e lafo ai lau lau tupe i Samoa. Ia, aemaise la pe a faapea, ia, o lea foi e maua lou avanoa e te alu ai i totonu o le tatou sei. Ia, ma e manumalo ai i se, i se telefoni. Manaia. Ia, o le faamanatu lena mo tatou lenei aso, ia, vaai ne i galo foi na faatau sau talofa voucher. Ia, ma vai tatou ia o lo o fia faia tatou faatau le Blue Bird i Samoa. Ia, valaau mai le tatou numera na 02156 3344, 02156 3344. Ia, ona mafai lea ona fesoasoani atu. Manuia le tapuaiga o le o le tau taaloga. Ia, ioe, o le a matou te tapuai ia maua se tou malo ia tau maua uma ni tatou avanoa i le i le top 6. Leaga e leaga le matou oo mai le Moana i le top 6 ae fiu faatali outou. E toe tele ni tatala i le Aso Gafua i taaloga, ia ae manuia lava ia lenei aso i galuega, ia aemaise foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso Lopepe, ia alofa tele atu, faafetai. Ia, faafetai, soifua. Soifua, soifua. O lea ua ta le 9, ia usi mai faafofoga i tatou tala mai Samoa. E toe ofo alofa atu le paia o le au faafofoga lenei foi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Ua le na o le motu i Upolu o lo o agai i ai fesoasoani a le Ekalesia Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata ai, o aoga faapea foi le soifua maloloina, a o lea ua oo atu i le motu tele i Salafai ma ua faamanuiaina ai nisi o afioaga o le itumalo palota o Vaisigano numera 2, i afioaga o Papa, Sataua ma Fagasa. O le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, o ia lea na faafetaia le foai a le Ekalesia. O tatou poloketi tanevai e a ma le 106 tanevai na foaina e le Ekalesia Mamona o se vaegatupe 430,000 ma ona tupu tala na tauaaoina e le Ekalesia. O le latou meaalofa lea aua le tatou itumalo. Faatasi ai ma le tatou vaegatupe a le tatou Fono Faavae po o le miliona 178,000 i le aumaina o tatou tane, faatasi ai ma le faalavaina o le fesoasoani a le Ekalesia, lea ua tulai mai ai tatou tanevai e ova i le 200 ma ona tupu lea sa faasoasoa, amata mai lava i Papa seia paia Fagasa i le alofa ma le meaalofa ua tatou i ai nei. O ala lava o faigamea, e ao lava ona susu mai le Ekalesia, ua leva ona uma le tatou poloketi, ae tau lava ona i ai tulaga aloaia, susu mai le Ekalesia ina ia mafai ona tauaaoina aloaia le tatou poloketi. O lea foi na ofo mai le Ekalesia i le faaopoopoina o tane moelua tai 100, tai 10,000 tane a le tele o le vai, 10,000 lita i le tatou faleaoga, ia ma le faleaoga i Papa. Le Afioga i le Faipule o le itumalo, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele. O lo o teena uma e le Afioga i le Faipule o le itumalo Aana Alofi Numera 1, le Tofa Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tulaga ia ua agiga i luga o upega tafailagi, e ui ina ua faamaonia mai e le sui o le nuu, ua malilie tapaau ma aiga o le itumalo, le tu ai lea o le tootoo e tafiesea ma le afioaga. Faaalia e sui o le nuu, ua le ausia e le Afioga i le Faipule tuutuuga o le poloketi o le miliona tala, tulaga na faataoto ma finagalo i ai le itumalo, ae ese le tulaga lea ua tulai mai, a o lea ua agai ifo ina faamaea le tausaga mulimuli o le nofoaiga e i ai lenei poloketi. O le faasalaga na tuuina atu i ai le nuu, e $50,000 le tupe e tatau ona ia totogiina atu, ma lana sala i le Ofisa o le Fono Faavae e $20,000. Faailoa e le sui o le afioaga, o le $50,000 sa teu faafaigaluega a le itumalo, e toe asi atu ua maea ona tala i tua. Ma o lo o tuuaia ai le faipule ma lana komiti, atoa ai ma isi atinae na saini ai le maliliega i le va lea ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ua leva na taofia ona ua le ausia aiaiga o le polokalame. Ma ua faamauina ai foi le afioaga o Faleasiu i le lisi i nisi o afioaga o ni itumalo ua le manino le faaaogaina o seleni o le latou poloketi miliona tālā. O lea ua amata faagasolo le Faamasinoga le iloiloga o le talosaga a le Itu Agai e fesiligia ai se faamalamalamaga mai le Faamasinoga e ala i le faatinoina e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeaumesepau, o le Tulafono po o le Faavae o le 2/3 e pasia ai ni mataupu e folasia i le Fonousu a le Palemene. O le faaaogaina o le 2/3 lea na pasia ai teuteuga o le Faavae 2025, na toe teuteu ai vaega o le Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea na pasia i le tausaga 2020. O le Itu Agai o lo o tulai ai se alii loia mai Niu Sila, faapea foi ma Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio, atoa ai ma Fuimaono Sefo Ainuu. Ae o le itu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o i ai foi se tasi o loia mai Niu Sila, faatasi ai ma Taulupapa Heather Latu. Faatasi ai la ma le itu a le Loia Sili, o lo o la finau toalua mai ai ma Christopher Francis Finlayson. O le vaega 58.2 o le Tulafono Faavae, o lo o ui atu ai se finau a le Itu Agai i le Faamasinoga i sana faamalamalamaga i le agavaa ai o le Fofoga Fetalai e palota. Pe afai ae manumalo le finau a le Itu Agai i le Faamasinoga i le mataupu lenei, o le a tuuina atu i luma se talosaga a loia le Itu Agai e soloia ai teuteuga o Tulafono o le 2025 lea na amata galulue ai le Palemene ae ua le mafai ona faaiuina. Ua amata galulue nei se komiti e toaiva ona sui e iloilo pepa faatumu ma tusi talosaga na tuuina atu e le mamalu o aiga o le atunuu faapea foi pisinisi ma nisi o aoga ona o ni masini alu i le eletise sa faaleagaina mai i le faaletonu o le eletise e pei ona silafia e le atunuu. Ma ua faagata ai foi ma le avanoa lea sa tuuina atu i le lautele o le atunuu e tuuina mai ai ia pepa faatumu. O le komiti e toaiva lea o le a vaavaai i ia talosaga uma e fua i luga i le faamaoniga o mau ua tuuina mai i ia pepa faatumu. O tala ia o lenei aso manuia tele o le tatou atunuu. Faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o Tala Fou mo lenei taeao. Ua faitioina se tamaitai na pagota le faigamalo ona o le tau maualaloina o tagata e pei e le taua loa ona o le faaauauga o le fuafuaga e faasa ma tapu ai pagota ona fai ni a latou palota. Na faasilasila e le Malo o le a toe liliu le Tulafono na faia e le Leipa i le 2020 lea na faatagaina ai pagota i lalo ifo o le 3 lea na faatagaina ai pagota i lalo ifo o le 3 tausaga na falepuipui ai ona faia a latou palota i faiga palota tele a le atunuu. Na nofo sala Auatea Mita i le falepuipui aunoa ma le aiatatau e mafai ona palota, ma o le taimi nei ua finau mo le fai mea tonu mo tagata solitulafono. Na taua e Mita lona faanoanoa tele ina ua faalogo i le tala, e taua le leo o tagata i totonu o falepuipui, ma e taua foi le faafofoga ma malamalama i o latou lagona, ma o le palota o se auala e tau atu ai e taua o latou leo. O le isi 4 masina o lumanai o le a fai ai suega o le aau a leoleo e 149 ua maea ona faauu ae le i iloiloina le tulaga o i ai la latou aau. Na faaali manino e le Minisita Leoleo Mark Mitchell, e ao ona toe foi leoleo e toe faatino ia suega. Na faamaonia e leoleo i le Aso Lulu le toa-76 o leoleo po o constables na faauuina mai le lala po le Wing 383 ma le toa-73 mai le Wing 381 sa le i mafai ona faamaea a latou suega a o i ai i le kolisi. I se pepa o faamatalaga na faailoa i le Faatonu Sili o le Kolisi a Leoleo Superintendent Penelope Gifford i le Radio New Zealand, o le suega i le vai e le o se aiaiga mo le faauuga. Ua faaagaga le iloiloga po o le suega o le aau ina ia mautinoa e silafia e leoleo le tulaga o i ai lo latou malosi i totonu o le vai. Na saunoa le sooupu lelei pa mo leoleo, Jenny Anderson, e sao le Minisita i le sailiga o le saogalemu o le lautele, peitai, na ia tuuaina Mitchell i le taumafai e liliu ese le mataupu e foliga mai ua faailoa mai ai ua feagai leoleo ma le avega mamafa i le faatinoga o le folafolaga a le Faigamalo Soofaatasi ina ia oo atu i le aso 27 o Novema ua faafaigaluega ni leoleo faaopoopo se toa 500. Pei ona saunoa ai Anderson. E faitau miliona tagata Ausetalia ua vave fai a latou palota a o le i oo i le aso Toonai le faiga palota tele. Na taua e le Komisi o Faiga Palota Ausetalia, e 4 miliona tagata ua maea a latou palota, ae lata i le afa o le 18 miliona o tagata na lesitala, lea ua i ai le talitonuga o le a palota i le aso Toonai. O le toatele lava o tagata na faatalanoa e Corinne Dan o le Radio New Zealand i le aso Lulu, sa o latou faaalia o le maualuga o le tau o le soifuaga o lo latou popolega autū lea, faatasi ai ma ni faigata mo tupulaga talavou ona maua ni fale. O nisi o tagata palota i totonu o Sini na o latou taua o le siosiomaga ma le suiga o le tau o lo latou lea popolega autū. E vivii e nisi le taitaiga Anthony Albanese o le Labour ona ua mafai ona ia aumaia se tulaga mausali o polokiki a Ausetalia i nei tausaga ua tuanai atu. Peitai, e i ai foi nisi na faaalia lo latou talitonuga e sili atu le lelei o se tulaga o le a i ai pe afai e tulai mai le faigamalo soofaatasi i lalo o le taitaiga a Peter Dutton i le vaaiga o le tamaoaiga ma le faaitiitia o le avega mamafa o le tau o le soifuaga. Ua faaauau pea le maligi o timuga ma le malolosi o savili ua motusia ai le eletise i nisi o vaega o Wellingtone. Ua lipotia e oo atu i le 688 aiga ua motusia le eletise i Wainuiomata, 28 aiga ua motusia la latou paoa i Tawa i le taeao nei. Sa i ai lava se lapataiga i le ono i ai o ni aiga i le itumalo Wellingtone e motusia le eletise i le aso. O lo o faaauau foi ona aafia le motu i Saute i timuga mamafa, ae o lapataiga a le Ofisa Vaai Tau mo Timuga Mamafa o lo o tumau pea lea i le aso mo Gisborne, Eastern Bay of Plenty, Kaikoura ma Canterbury e aofia ai Kalaia Sitete ma le Banks Peninsula. O lo o fautuaina foi le mataitu o savili malolosi i Aukilani, Great Barrier, Coromandel, Waikato i le itu i matua Hamiltone, Wairarapa, Hawke's Bay, Horowhenua, Kapiti Coast, Marlborough Sounds, Obula, Grey Westland ma Nelson Lakes. Ua valoia le ono aafia o Wellington i le aso i nisi o savili pito malolosi talu mai le 10 tausaga ua tuanai. O lo o i ai foi le lapataiga o le maualuluga ma le malolosi o le fafati o galu i Wellington ma Wairarapa amata atu i le aso. Ua tolopo faigamalaga a le Inter Islander seia aulia le afa o le 2 le vaveao o le aso Faraile, ae ua tolopo uma folauga a le Blue Bridge mo le aso. Sa sese ona lafoina e Andrew J. Setbong se tupe $158,000 i le teugatupe se tamaitai, ae na musu le tamaitai e toe faafoi ma ua i lima nei o leoleo le mataupu mo suesuega. Na faaaluina e lea tamaitai le tupe, ma o le saunoaga a Polofesa Bill Hodge o le Iunivesite o Aukilani, E leai se pule e faaalu i le tamaitai le tupe na sese ona lafoina i ai, ma e ono molia ma faasalaina i le gaoi. O Bong, e 78 tausaga le matua. O lana teugatupe mo taimi e malolo tumau ai mai galuega, na sese ona ia lafoina i se teugatupe a se tamaitai ina ua ia faafoiina mai Niu Sila le tupe mai lana teugatupe sa i se faletupe i Peretania, ma e tasi lava le fuainumera na misi mai lana teugatupe sao ma sese ai loa i le teugatupe a se tinā e toalima le fanau i Aukilani. Na mafai ona toe maua e le Westpac le $28,000 a le tamā ae na faailoa atu e leoleo i ai na faaaogaina e le tinā le isi uma vaegatupe e faatau ai ni taavale, lafo le $60,000 i lana uo tama ae lafo le $20,000 i se tasi o lona aiga i Samoa. E le tasi se taimi na faafesootai ai e le Westpac le tinā ina ia toe faafoi le tupe. O le faamatalaga a le polofesa, i lona iloa, o gaioiga a le tinā sa faailoa ai lona iloa e sesē lana amio na faia, ma i ai lona talitonuga e mafai ona molia. Na saunoa Hodge, afai e umia se tasi se meatotino a se isi tagata e aunoa ma lona iloa, o lona uiga e le o se gaoi. Peitai, afai e iloa e le sa'o le auala na maua ai lea tupe, ona iloa lea ua solitulafono. E le i mana'o le Westpac e faailoa iā Jay le igoa o le tinā, ona o le puipuiga i lona faamaumauga patino, peitai, na ave mulimuli ane i leoleo ina ua tuu atu i ai se faatonuga a le faamasinoga. E ui ina ioe Jay o ia na sasi, peitai, na ia tuuaina le Westpac ona o le lē siaki o le igoa o le teugatupe pe tutusa ma le numera o le teugatupe. Na tali le lala o felauaiga a Niu Sila e puipui lo latou vaaiga ma le faalautelega o le polokalame o masini pueata malolosi i luga o auala tetele, lea ua faaalia ai finagalo o tagata e i ai tomai faapitoa i le puipuiga o tulaga patino o tagata taitoatasi e le i vaavaai mamao le faalapotopotoga i ia tulaga. O le 10 masina talu ai, sa amata faaola ai se polokalame fou o masini pueata e iloa ai solitulafono ma fai faasalaga o taavale saoasaoa ma e i le sootaga ma ni kamupani faatekonolosi tetele se tolu i Amerika. E i ai ni masini pueata fou o le a faaopoopo i ai i Aukilani ma Waikato. Na ta'u i le faalapotopotoga e le au konesale a le Lala o Felauaiga i le 2022 e laitiiti pe leai foi se vaai mamao i le polokalame o masini pueata e faapena foi mai le pulega a le Malo. E tāua mo le waka kotahi ona lava se pulega faale-Malo e vaavaaia le tulaga pito talafeagai, ona o lea ua latou faia se polokalame faatekonolosi ua aofia ai ma le lautele. Sa faaluaina e se lala e iloiloina le puipuiga o le tulaga patino o faamaumauga o tagata taitoatasi lea fautuaga i le 7 masina ua tuanai. O le vaiaso nei na faailoa ai e le NZTA i le Radio New Zealand, sa i ai le pulega faale-Malo talu mai le 2022 e faatatau i le faatulagaga o lea polokalame, faatasi ai ma le aveesega mai o masini pueata mai leoleo ae tuu atu le vaaiga i le NZTA. Po o le lala o felauaiga. O masini pueata fou ia ua faatulaga, e otometi lava ona iloa i numera o laisene o taavale e fua ai le saoasaoa. O le popolega o le au konesale na faailoa i le NZTA, ona e mafai e nei masini pueata ona tuliloa tagata taitoatasi i lana faigamalaga faatasi foi ma nisi mau atugaluga. Pe a ma le 800 masini pueata po o cameras e mafai ona pue ma maua ai ni faasalaga po o tickets e 3 miliona i le tausaga, peitai na toe faaitiitia i le kuata o lea fuainumera po o le 204 masini e maua ai le 1.1 miliona faasalaga e tai tutusa lava ma le taimi nei. Ua faaleaogaina ma ua solofua moliaga na nofo sala ai Stephen Stone i le falepuipui mo tausaga e 25 ona o le fasi o tagata faamoemoeina iā Deanne Fuller Sandys faatasi ma tuuaiga le faigaaiga faamalosi ma le fasi o te tagata iā Leah Stevens. O Oketopa le tausaga talu ai na faaleaogaina ai le Faamasinoga o Talosaga Toe Apili moliaga o Stone faatasi ai ma moliaga o Kay Maney, Colin Maney ma Mark Henriksen ma faatonuina ai le toe fai o se faamasinoga. A o le Aso Lulu, na faailoa atu ai e Loia a le Malo, Alicia McClintock i le Faamasinoga Maualuga i Aukilani, o le a le toe faia e le Malo nisi moliaga e faasaga iā Stone i se isi faamasinoga. Na saunoa McClintock, e lē mafai ona toe faagasolo se isi faamasinoga pe afai e lē lava molimau e faamaonia ai moliaga, ua lē lava foi ni mau e lagolago ai le fai o se faamasinoga o Stone. Na solofua ma faaleaogaina uma moliaga o Stone e le Faamasino Brewer. Na faaalia e la latou loia, e leai se tupe e mafai ona tauia le tulaga na oo i ai, ma e le i faigofie le taumafaiga e faamaonia lo latou mamā mai nei tuuaiga. I taaloga, o Fiti ma Samoa le a fai ma sui o le Pasefika i le taamilosaga o le taitoafitu i Los Angeles i le faaiuga o lenei vaiaso. O le a aofia uma aualii ma tamaitai Fiti i le tauvaga o le World Championship o se vaega o au i le valu pito i luga mai le taamilosaga o le 2025. O le auala manu Samoa le a tauva i le pau ma nofo o le fa pito i luga mai le taamilosaga au i le vaega lua po le Second Tier Challenger Series. O le a finau i sona avanoa i le vaega pito i luga po le Top Tier. Na pau le tulaga o Samoa i le tausaga talu ai ma le aofia ai au o le taamilosaga o le Top Tier. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao. O le faaopoopoga lona lua na o tatou talafou o lenei taeao, ia pei ona tapenaina e Savelina Kasiano, ia faatasi ai ma tatou Tala Mai Samoa, ia i le tautua le susuga ia Tasesa Lam Sam. Toe faafofoga i ai le faaopoopoga mulimuli i le itula e 12 i le aoauli a nanei po o le aoauli nei. Ia, ae toe faafeiloai atu tatou atunuu o lea ua tea le 9 i minute 19. Ia, o le aso muamua lenei o le masina o Me. Ia, e a mai le amataga o lenei masina, ia lea ua tatou amata ai le malulu ma le savili. Ia, ae o le itu taua, ia maua e tatou faamuamua le saogalemu aemaise le soifua maloloina. Ia, o lea ua tatou i ai i le taimi o le tau malulu, Pulemagafa. Sao lelei. Ia ma talia foi fautuaga ia na aumai le toe faamanatu le tui o le tui puipui o le flu, O le flu, tui o le Koviti. Ia i te i foi ua oso faafuasei mai ma le dengue fever latou. Ia. Moi. E, ua maua foi tala o tala ua i ai le dengue fever a tasi. Ia. Faapea ua toalua ua ua maliliu i nai Tonga i le faamai lava lea. Ia. Ae talosia ia aua ne i talosia si o tatou atunuu i Samoa. Ia, ma aua foi ne i oo mai i inei ia tatou i inei. Ia. Ui lava ina malulu. Mo, tasi lea faamai lea na talanoa atu ai le tatou polokalame o le soifua maloloina lea na faafoeina e Savelina Kasiano ma le tatou aufaigaluega i le aso Lua. Lea sa talanoa atu ai foi i le dengue fever. Ia, ma le au manaia ua oo i le ta talanoa, ta tala i le vaega lea. Ia, e momoli ai le faafetai tele. O le polokalame lea la sa faafoeina o le o le soifua maloloina, ia lea sa talatalanoa atu ai le tatou aufaigaluega. Malo. Ioe. Ae o le itu taua o le polokalame lea, ia, o lea ua momoli ai le faafetai tele lava ia i nai tinā ma tamaitai, ia o i latou sa valaau i le faletua ia Palolo Scanlan, ia e mo foi lele mo o latou appointment, ia i le vaega lea o le breast cancer. Breast cancer, o le kanesa o le susu, ia. Ia, o le toatele o i latou ia na valaau i le faletua ia Palolo. Ia. Ia, o i latou nai tinā ma nai tamaitai sa faalogologo i le polokalame i le aso Lua. O le itu taua la lea, ma o le ai foi lea o le tatou polokalame lea o le soifua maloloina, o lea ua toatele nai tinā na vili i le faletua ia Palolo ma le foi, aemaise foi le latou aufaigaluega, ia mo ni a latou appointment foi lele o atu e fai a latou siaki. Ia, o le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele. O lea foi e maua i le lipoti e pei ona aumai, ia, e toatele foi nisi na faalogologo mai i isi atunuu, nai isi tinā ma nai isi tamaitai, ia lea na faafesootai i le faletua ia Palolo. Ia, o lea latou te faalogologo mai i le tatou polokalame lea i le aso Lua. Ia, ae o foi lele ua ta fiafia lava ina ua maua mai foi le tala, ia, ma ua fesootai mai foi le faletua ia Palolo e tauala mai ia Savelina, o lea na faafoeina le tatou polokalame, toatele tinā ma tamaitai na valaau atu ina ua uma le tatou polokalame o le aso Lua. Malo, malo. Taua tele ia le tatou o e ia, ia fai siaki. E le gata i nai tinā ma tamaitai, ae faapea foi tama ma, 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 ma tama latou ia, aua e i ai foi siaki a latou. Sao lelei le saunoaga tasi, a, ona o tatou tagata, a, pe i ai le tatou, e oo foi ia ita, e oo foi ia au ia, e pei e i ai le natura lea, e augata e tusitusi. Moi, moi. Toe e augata e, a, e augata, e i ai le upu na augata, ae faalogo loa i le luga o le leitio, o le tala moni lava lea, e faalogo loa ma avatu ia fautuaga, o i ina la faatoa iloa ai loa, oh, ua tau la ona ou alu. O le isi foi taimi, e, ua pisi tele tinā ma tamā ma tatou uma i a tatou galuega o faalavelave, ae galo ai le faamuamuaina o lou lava oe, lou lava soifua maloloina. A, a, Ioe, pe isi mea ua busy galuega, busy lifestyle, ae galo ai le, ia, ia lau siaki. Ae na ona faalogo ai ia tasi ma Tufue o Sevalina, ana alu loa le atoa. Momoli foi faafetai i le, i le faletua ia Palolo. Ia. Mo lea foi tautua. Ioe, manaia. Faafetai tele ia i latou, ia atonu o lea e faafofoga mai nai tinā ma nai tamaitai ia sa valaau ina ua uma le tatou polokalame e fai ni a latou appointment aua le latou siaki. Ia, malo faafetai tele foi mo le amanaia o le tautua. Aua e pei ona e taua Pulemagafa, taua le faamuamua o le tatou soifua maloloina. Ia, e sao lelei, na afea foi e Anna ma Savelina le vaega lea ua e talanoa mai ai, e foi lele tele ina le avanoa i le pisi, ia, ae tatau lava ona ave le faamuamua i vaega ia o le o siaki, ia, aua foi le puipuiga o le soifua maloloina. Ioe, sao lelei. Ae pei o lou faatuutuu, faatuutuu oe, faatuutuu tala, o lou faatuutuu lava lena, na ona tasi lava o le bang, ia, too late. Ia, tulou le faafofoga a le atunuu. Ae pei lava o le always lava, siaki, tai masina ma siaki. Ae a, o fai sau siaki? Ia, ua uma lou siaki i le masina, a, leai, le tausaga na tea nei. Ia, leaga e taua le, le foi le, le fai o le siaki. Ioe, aua e le aoga le, le, le talanoa atu foi lele ma, ma avatu i le atunuu e o fai siaki. Ia, a lea e te ui loa i le atunuu vaai lea e talanoa mai le lilo tasi ae leai ma se alu e fai se siaki. Leai, ua uma ona fai lau siaki. Manaia foi le siaki o le soifua maloloina. Ia. Ia ma siaki lau bank account. Ia, ma siaki lau bank account lea ua, lea ua sau le tatou tala fou e Savelina. Ia, ae o le itu ta te faanoanoa ai, ia, ia, e le, aua o lea ua aumai i luga i news tetele a Niu Sila le vaega lea le, le tamaitai lea, po o le tinā lea na nofo ma faaaoga le tupe lea na sese e si toeaina lea i totonu o lana, lana account. Ah, sole ou te ofo sole. Matuai ou ofo ai i lea vaega sole. La e vaai atu lava e 778 ah. Ia, ia. Ia, le tele o le tupe a si toeaina lea na sese i totonu o le account o le tinā lea. Ia, a la e avatu taaloalo ai, ia, na o le lua, fia, fia le tupe lea na toe maua? 28,000 le tupe lea na toe maua. Ia, a o le isi 60,000 tālā, ia, lea na fai meaalofa ai lana uo tama. Oi, sole tafiola ai. O, e sao ai la le, sao foi le tala a le toeaina o tou itumalo, o le sese ua fai ma le mautinoa. Ia. Ae valaau mai loa ma le isi toeaina. E malie le mea au e le fai soo. Ia pei foi ona e saunoa i lenei taeao, faatea tuatua, tuatua noa, o a ni gasu, tulou, o Aperila. Ia, a foi ni mea manaia o Aperila. Ia, ia la ua tea. A lea ua ta moemoe mai le taina o me, a. Ia, lena. Ia, a le sao, a la sao ai lea na ou faalogo atu e tinā. O le sao tinā, ia tamā, ia lea foi la ou toe fai atu. Faamanatu atu le aso sa tinā i le vaiaso fou. Tapena i ai tatou. Se e foi lele, a faapea o na sa tapena lelei e le tinā ia le aso sa. Ua ua uma le aso sa tamā Pulemagafa. Leai, e le, e le i oo le aso sa tamā, o Setema, ia. Ia, aua o le mea e te fuaina atu, ia e toe fuaina mai. Afai o te iloa oe i fea. A e iloa au i fea le iloa o le mea. Ia, na, e te iloa foi oe i le isi itu. I Siulepa. Ia, i Siulepa. Na, na, ia, manaia. E, e taui uma langa, ia, alanga upu na i taimi faapenei. Ia, aemaise o lea la tatou tapena le aso sa o nai tinā. Ae a le ogatasi loa le futia ma le umele ua, Ia. ua, ua faalii. Ia lena. Ia. Ae sa le ita. Lele. Na ou faitau i le isi, a, oi, e taimi tatala le ta laina, po o e finagalo e tatala le laina. Tatala le tatou laina. Ia lelei. Ia, e te valaau mai i vaega na na talatalanoa atu ai. Ia, po o ni vaega foi o le tala fou lea na avatu e Savelina, taua tele vaega na. Ia, e te valaau mai, aemaise la le vaega lea o le... E me telefoni. Ia, o le telefoni foi lea e tai 2 itula, ia o faatalitali. E le na o le Matagaluega foi lea Pulemagafa. Ofisa uma, ofisa o lafoga le isi, lau tau feo, lau pei o lau tau feoloolo mai le ofisa o lafoga, a, Ia, ae pei ofisa ia, a o le tele lava ofisa o Malo, o le, Malo, o le isi ofisa e te tau fiu e tau i ai le faatalitali, le ofisa o lafoga, o le ofisa lea o fale. Ia. A, ioe. Sao lelei ia. E le na o le ofisa lea na ta talanoa atu ai le vaega lea. Ua tele foi ofisa ua fiu foi e tavili. Ioe. Ia ae uma lava le isi aso e le i toe faafoia mai lava se valaau. Ah. A sosoo ai loa ma le tusi ua lafo mai. Ia a mea lea ua a e le o se tala fiafia, o le tala faanoanoa. A ea, ia a mea lea ua faapea ma faapea e fia le tupe lea e te ou ai, toe totogi mai. O lea la, o lea la a tipi le isi vaega lea ona ua a, a, nonofo lava lea o latou ma fai a latou faaiuga. Aua tasi lena mea lea e faaletonu ai le service, the customer service. A. Pulemagafa, se i tao atu le tatou valaau lea taumafai mai e lupo se tinā foi lele o lo o tau fifua e vili le falemai. Talofa le valaau. Hi. Oh. Malo soifua Mali. Ma, malo, malo soifua tasi, malo soifua i lou soa. Ah, mai. Ia, faafetai. Malo, malo lava. Ia, mea sili na e o loo maua pea o le tinā matua le soifua laulelei ma le ma le initia i le fale o le isi aiga. Leai, leaga ua lage a ua fai le matou ti. Ia. O a mai oulua. Ia, o loo manuia faafetai, malulu matou Wellington. O a mai le tau i Australia? Ia, mafagafaga foi le savili. Oi. Ia. Ia. Malo, malo le tautua, malo foi le usu, ia o magaia foi, ua i ai foi se suiga lenei taeao. Ia. Na ka ki atu le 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 leitio o le taeao. Ia. Ka faapea, o ai ua sui mai oe ua e au lelei faapea ai o se AI le tiute mai. Ia malo. Ana e lata mai ua luu maa atu lou fale ua iloa. Ia aua na matou talanoa foi ma Savalina ma Ana ananafi fai mai na la fai kou AI faapea la ai ua amata nei. A lea ua e amata mai. Malo aua talofa e. Ia malo manaia mataupu o le lua talanoaga. Ia. Le ua latou foi si teine o ai Pule Magafa. Ia, Pule Magafa. Talofa Pule Magafa. Ia foi ua e saisaitia i ngā. Ua saisai, ua saisaitia ia, saisaitia ia lau, lau ulu o Diamond Savaii. Ioe, sao lelei au e tinā, ua le mafai ona tagaioi, ua, ioe, ua, ua alii sili mai Tasi, ia alii sili mai Mari. Ah. O afea le tou palota, Mali? O e palota le tou palota, o e sauni te palota? Sao lelei oe Pule Magafa. I le faiga o tama e pei e a i ai loa lakou tuafafine pei e faamoemoe i ai i meaai. E malo le onosai Pule Magafa ia Niosama. E lelei lava nai ou tuagane, ia. Ioe, ia e, e, e fai aso ai ia oe aua o lakou mea foi na e fai aiga Samoa. Mani, ana la tala mai wala tu atu sipai lo vai fata e foi aso ai oi ni taeao. Ia. Wa. Malo, e māngaia le matou faiga palota lea e faagasolo. Oh. O isi tagata o lo o o vaai ai pe toe tulai mai le tama le tulai mai le taimi lenei. Albanese. Ioe, e foliga mai e e leai lava ni ia ina matau a le a le National a Ia. i o tatou. O le mea lea e maua i faiga palota i le taimi lenei ma pati, e, e omai me e ka'u mai ia faaletonu o le faigamalo, ae leai ni solution. E. Oh. E na o le fai mai o le mea lea ua lea ua oti ai tatou, ia o le a ma le a ma le a. Ia pau lava na, ae leai ni solution po o a ni mea a latou faia mo le atunuu. Ia, ia. Ia, o le mea lena, ia, ua amata foi na, na, na oi le au palota, ua le faatuatuaina faigamalo a tasi. Ia, mo, mo. Ia, o le a la, o na ua sauni te palota, po o na ua uma na fai lau palota? Leai, e le i oo le taimi. Aemaise outou na tagata matutua, aua o outou e tatau ona ave le faamuamua foi lele e o e fai palota. Ia matou manatua foi o nei atunuu tasi, e le mafai ona palota le au Niu Sila. Ala ala mea na e ala atu i ina, na e le i maua lau, lau le, te palota ai. A? Ia e faigata ona ou faitali atu tasi ona o lenei e lafo atu tupe ia oe. Ia, a faalaki nei la, ia ua le tausia atu oe ma tamaiti. Ia, o lau tupe lea e sau sao alu i isi tamaiti ia na i nei lea na ua e alu atu e tuu i nei. Ia, na e foi manaia lena. Ia, o lau mea na e fai na le tafao a le lekiu. Manaia mataupu na lua talanoa mai le mea nei pei o faitaiga o, o, o telefoni a. Ia. E, e faaoso ita foi. I. Aua o le faataitaiga la, e ta le taimi ta te alu ai e piki tamaiti pe a, ia tavili poto foi, po o le a se taimi tatau ta te ta te vili ai. Mo'i, mo'i. Aua la a faapenei la e vili kuikui mai le tagata le fale tatala atu sau o se, o se feau tatau, kuuloa. Ia, mo'i. Ia, o le isi mea e, e a foi le igoa, e a faapea la o nai tagata matutua, e faigata tele a Tasi ma Pulemagafa. Ia, ae pei e ala foi na faiga mea, ona o ua tau utiuti le aufaigaluega. Sao lelei. Sao. Ua o mafuaaga, e manaia ia o le tou leitio. O le mea foi lele le vili atu i si tene na e talia mai le telefoni i le masini na e na e tuu le tou a mai. Ia, faatali mai luga le laina, le leo tene na, ia, manaia ia. Ma e le umi foi, e ala foi ia na, na umi na faatali le laina ia te outou. Pe a faapea kou te feita le tagata lea kou te iloa numera. Ona faanofonofo ai lava laia le i luga. Ae sao lelei le manatu lena, e le lelei tele lenei mea e tatau foi ona tilotilo i ai kamupani. Sao. Aua e eseese uma tulaga o tagata lea e tavili. Io isi mea o mea la e manaomia, e iu ava atu lava ma le iloa tautala e palauvale ai lava lou matutua ma toeaiina, ona o le manatu foi lea e tatau ona sui. E mo'i. Sao lelei. Ae sao lelei. Ae malo lava, ia o le a ea le tatou mea o le a fai e pule lava kamupani. Ia, e sao. Ia, e pau lava le mea o le onosai. Onosai. Ia, e oo foi i faamai lea ua pipisi mai Samoa le, o le a foi le igoa o le faamai? Dengue fever. Ia na, dengue fever. E te foi le matautia o nei faamai o le dengue fever. Ua oso, pule magafa, ua so o se faamai a ua sau. Ia ua ese. Ua feoki ai lava tagata. Ia ua tele le vairusi foi lea ua whananau mai isi vairusi, mai isi vairusi, ma tele ai le feaveai. Ia. Ia. O isi foi lava vairusi ua fe, ua e feoai lava la e ta te vaai atu i ai. I uiga o vairusi na e fai vai, tulou. Ua feoai lava vairusi ma afe i fale. Ia. Ia ma inu tī i le taeao po o le mea na e te alu i ai i lenei taeao. E Manaomia le faaeteete. Ia, na. Manaomia le faaeteete. Manaia le fautuaga, a. Ioe, ia, ae lelei na foi ua alu tasi e vaai ia se fomai na i le breast cancer. Alofa atu ia oulua. Manuia lenei taeao Marie. Manuia le lua aso. Manuia foi lua fuafuaga. Ioe, ia, tuu pea mea le leitio ae o le fale. Ia, faasoifua. Malo soifua. Ia, tēnā ia Mali. Ia. Tēnā lea a o ai i le taimi foi lele galo ai ana fualaau na inu. Ia, na alu ai lava laia faapea. Ia, ae Mali, tautuana fualaau e tatau ona inu muamua. Ia, ona e, ona e a tuaa foi o siliaga e moni a, ae i ai lava le mea anoa la e fautua mai e tinā matua. Moi, ioe. O ia, ua saunoa foi le, a o faatali se ta tovalaau a tasi. Ia. A o, a, na ou i le, ona ua saunoa le lomatua o nei aso ua, ua, ua tele mea fou faamai. Na e iloa le, le gata, le gata sami. You know, sea snake, lea na sau foi i luga o tala i le New Zealand Post, lea na maua le talafatai o Hokitika, o le lua ia o gata, o gata, a o gata, o gata, Sami, oh. Gata, a fai gata, a le gata la lea na maua i Selwyn, no, i Hokitika, i lalo, le fa, e, e latu le, le, si, si tamaitai e faasavali lana taifau tulou, a le matafaga, ae tau atu ai la le gata lea o kaaviovio mai, E leai se gaioi, ona tau, ae fai mai e samasama enaena le manava a. La la faapea le, le, le teine lea, le tinā lea, ai po se laupapa ua tafea mai le, le la faapea e ave faasuvania. E te i lona tago atu lona lima, ae gaioi, a, gaioi. O, o le, o le loa le gata ia na vili loa lea o le Department of Vaega le vaaia, vaega faapea, conservation. O le, o le, o le faamatalaga la na tau mai faapea, o gata ia, ai po ni gata na tafefea mai le Pacific Ocean le, le cyclone foi lea o le Tam, lea faatoa uma atu i le, a, ia aua foi e manatua o gata e, e, e mananao i nofoaga mafanafana. Mafanafana. Ia, Pacific Ocean mafanafana. Lea la ua tafetafea mai a si mea ola lea. Tau mai loa i kamasaau ia e malulu le gata i fale a. Hokitika i lalo o le motu i Saute. Lea la faapea ai pe na sosolo mai le meaola i luga o le matafaga e fia suntan, fia maua se mafanafana o le la. Oh. Ia, o le faaiuga o le tala, ia ua, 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 ua mate. Ua mate si mea ona, ona, ai po o lana last round lea. Yeah. Ai fai atu ai foi o le mamao le mea sau i lenei gata. Yeah, O le lua ai lea o gata ua maua i gataifale a Niu Sila. O na maua le isi i le Aso Sa le vaiaso talu ai, a le Aso Faraile i luga i Aukilani i le beach i Omaha. A, ia e maua atu foi, ia e ola atu si mea e faa-suntan, fia maua se mafanafana, ona ua malulu. Ia se fai atu ai foi, talosia ia gata, aua e pei foi o le ta faalogo le, gata sami. A. Ua sa, e mua foi gata sami Samoa, pe e sao ea i te usese. Oh, okay. Ioe. Ou te le iloa pe nei i ni gata sami. Se i wha, se i, se i valaau mai outou ia e masani fagota i Samoa pe i ni gata sami. I, a, a, a o le a le gata ula? O le gata ula o le a o le fanua lea o la O le gata foi le le maua i, ia i, i uta a. Ia, ae se i valaau mai pea le vaega lea. Talofa le valaau, le ue le valaau. Ia. Ia, soifua manuia i lau susuga ia aemaise le faletua o lo lua seelua i lenei taeao malulu ma le timuga. Soifua manuia le ilua. Talofa. Ia, malo, malo lava. Ia, o lea ua tatou talanoa i le mataupu lea tau telefoni. A. Ia. Ia, e moni ma faamaoni le saunoaga. O le tele o tele o taimi e vili ai nei ofisa tai itula, tai afa itula, e au lava ina ta musu, sau le musu, a, iu loa lea ina tape. O le isi mea, e pe itula atoa o ta saofai, ae sau le tali o le mataupu e le e le e le maua le tali o lata mataupu. A. Sao lelei. O tulaga na e lagona ai foi le faanoanoa latou ia ia tulaga, tatau ona vaavaai agai i ai. Ia, e aoga foi le tatou leitio, a, o le mea foi lena lea na tuu a i ai ni mataupu foi e pei e vaavaai foi i ai le tatou leitio pei lava o matou ia e valaau atu. A, o le ala lena e ala ai ona lua toe, e toe faatalofa mai le tagata ua tiute ua pe le telefoni a le tagata. A, ona e fai si umi tele lea e faatali ai ia lo tatou atunuu i luga o le laina. Oh. A, ia, e pei o le mea lena e, e, e i ai taimi matou te valaau atu ai, ia, na ona matou faalogo atu lava o outou saunoa mai ua tatala le laina, vili atu loa. A leaga la e pei e, o la e faasolo lava outou saunoaga. Ia. A, a na e la e le o iloa ai, o le mea lena ta te manatu ai foi ita. Ia, na ona taatia atu lava i lau susuga foi ma le Kau i ai ni faailoilo foi e na ona na ona vili atu lava i le tagata po iloa la ua i ai tagata i luga o le laina. A, pei o tulaga na e aoga foi i tatou leitio aua o le mea na, mea tonu lava na lea ala ai na lua toe na e faapea mai, ia faatalofa atu i le valaau. A, ia e faalogo mai ua i i, ia ua fai si leva ona saofai i luga o le laina. Pei o tulaga na e tatou te vaavaai e aoga foi le ua lagalaga i lenei taeao. Ia, po le agai i luma o le tatou leitio. Ia, a o le mea sili faafetai, ia, lea la ua matou iloa atu nei, leai o la e nofo malie i o a le tausi mai oe i inei. Leai o si ana whanau lea i nei Porirua lea e tausi mai a Leilua. Ia leaga e i ai foi tamaiti i nei Porirua. Leai, o lea la ou te sese au faapea o oe o le tama o oe ma tamaiti. Faapea o ai o oe ma tamaiti la tausi mai e malie ia leitioa, leitioa po umi malie ia ka. Ia ai, e ese foi ta fia faalogologo pei e pei o nai loo matutua ia a. Ia, mo. O nai i ao singasinga ia e Ia a lau faalogo e leai e matua malie pe a o suka lea na lua aooga ma lua vasega i Samoa. Ia, lea sa tou mafuta lona uiga le tupulaga lea i ai oe malie. Okay. Ou te, ou te aoga o la i o malie i le nofoaga foi lele i Mapuifagalele. Aua e, e tailo i si faletua ia Pule Magafa. Ia. E le i, e le i, tailo po ua lava lona silafia i le mafutaga ma Mali, a. Ia. Ia, ae pei ua leva tele le tatou mafutaga ma lenei tina. Ia, o lea lava na talatala mai e Mali ia vaitaimi o e, o tou mafuta i lou lavale ma lou tama lelei, a, ia, ma lou tipai faafeiloai foi. Malo. Ia, a lea la ua ou faalogologo atu i lenei taeao, e leai o la e tausi mai oe ma tamaiti e mali i Ausetalia. O la foi la e malamalama ai Pule ma Gafa. O toe fai a tou taelega swimming pool a Leilua i taeao. O toe fai a tou mafutaga foi lele ma nai matua matutua i le swimming pool. Taelega i le taeao, ko leniga. E felauseuga o le mea. Leaga e fai ma toe fesili atu po o faaauau pea. Faafetai mo le faafesili. O le masina fou ea faatoa tatala ai le faafouga o le matou swimming pool i Upper Hutt. Ia, o le ala lena. Ia, a le tele ina e i ai lava taimi e alu e asiasi i le vaitaele lea i Stokes Valley, ia, a o le mafutaga ia na, ia, ua leai ona e le i tatala le swimming pool i Upper Hutt. Ia, ae malo lava le onosai i lenei aso ua matua maligi timuga, ia ua lua fautua mai foi ia na usu mai e momoli tamaiti aoga ia tulou, ua tuai le loli lapisi a ua salalau solo lapisi a nai tagata i luga o le auala. A. Sao lelei, moi. Ia, mm. faalogo la agaga solomuli mai a Pule ma Gafa ia toa ia. Fai loa e Pule ma Gafa le tala foi lele ia taatia ai tou foi mai toe fai oe. Malo. Malo Leilua. Malo lava le tautua i lenei itula o le taeao. Ia tele atu mo outou le aufaigaluega, ia aemaise le faafofoga a si o tatou atunuu. Manuia tele outou faiva. Tele lava Leilua, manuia foi lenei aso. Feiloai pea. Ia, soifua. Soifua. Ia, na, faasoa nai tamā matutua. Ioe. Ah, Ioe. No faafofoga mai i le tatou polokalame. Malo, malo. Io le saunoa ia le tamā foi ia Leilua i telefoni lea le fiu e faatali i o i le ofisa lea o le WINZ. A ea, ia, ia ua e sao ai e pei e pule lava Matagaluega, ia na o se tuualalo foi ai po o faalogo faafofoga mai le WINZ. Ah, pe ona o nei vaitau, pe sa tatau ona ese se laina a le aumatutua, aua la ua silafia e latou ia le au penisiona, pensioners. Ia, tau maua ai luga o latou faamaumauga. Faaese lava se latou laina na ona fili a latou a telefoni. Ia, na vave ai lea ona piki le telefoni ana, aemaise le aumatutua, fatu ai foi. Aemaise a Pulemagafa nai aiga i aua ou te iloa aiga ia nei matua tausi. Ia. O lo o i ai pea latou landline. Aua o le tele foi o aiga foi lele ua le o toe faaaogaina ia latou telefoni i le fale, o lea ua faaaoga lava telefoni ia feaveai. Feaveai. Pei foi o au. Sa i ai lau landline, lau telefoni o le fale, a ua alu alu lava foi lele o faapea, e te le iloa po o le a le aoga, o lea e tele tupe o lea e totogi ai. Ia e seasea toe faaaoga. Ia, aveese loa lau, lau laina lena o le fale, ia e faaaoga telefoni ia. Ma le tele o tupe alu ae au te iloa o le tele o aiga ia e i nai matua tausi aemaise lava nai matua foi ia o lo o maua i mai o le tino. Ou te iloa o aiga na o la e i ai a latou telefoni o le fale. Faigofie lena na vili mai. Ia, ma la ua e masani lava o telefoni lava na masani mai ai. Ae pei o Matagaluega ia le faafaigata ona totogi pei sao ai le saunoaga a Leilua, tatali tatali le po e savalaau tatali tatali le itula ae le faamalieina le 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 i le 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 mafuaaga na ala ai ona vili atu. Ia ae sao ai foi Marie, o le le ua toalaiti le au le aufaigaluega le ua faamoemoe ai i masini. E le talanoa se isi ma se masini. Mo, ia. E tatou laau. Ia lelei. Faafeiloai atu loa i luga o le laina, talofa. Talofa? Ale. Talofa. Ia, talofa. Ia. Ia, malo le soifua tinā. Ia, soifua manuia, susuga tasi i lenei taeao. Tai. Viia le Alii, ia faatalofa atu foi i lau Pule Magafa. Pule Magafa, ia viia le Atua, ia. Talofa. Foi vaai atu i lenei taeao i tamaitai lalelei o faaopoopo foi se isi tamaitai i luga o le o le tatou leitio e faaopoopo ia Fesoasoani ia Ana, ia aemaise foi o le tamaitai ia o ai foi? Savelina. Ia, Savelina, ia viia le Atua, faafetai mo le mo le mataupu o lenei taeao e faasoa atu foi se lagona. Ae ona o faalogologo i lenei taeao foi, ia matagofie foi lua faasoa, ia maua foi le ata i lenei taeao. Ui ai na louloua lava le sau, ia le tau. Ia viia le Atua. O le tulaga i telefoni, a. Ia. E pei ona faasoa atu foi se tama i lenei taeao, ia, ou te talitonu e maua ai foi le tou ofisa i le tulaga lea. Ua leva ona ou nofonofo i le 2041. Ia ae fai mai to be connected, ia ua, ia, te ia ua, ua pē mai. Ia lea la na ou toe vili atu ai le lua i le 2042, ia lea la na maua mai ai loa. O le, o le, o le, se i muamua lava ona avatu ona sa tele na ou vili atu i le taimi o le, o le polokalame foi lea i le Aso Lulu faifeau. Ia, moli o le ava. Ia, o ina, o ina e tasi lena tulaga e te fiu e faatalitali, ia, e iu lava ina uma le polokalame e le i avatua sau faasoa. E aoga foi lea ua e pei e, e, o ina foi i le tou ofisa, ia, e tatau foi ona vaavaai aua e i ai isi laina na e e sau e le o faaaogaina, ia a o la e faaaoga na o le laina e tasi. Ia ae viia le Atua i lenei taeao, ia e aoga mea tutupu e faasoa e iloa ai foi mea la e o afaina i le galuega. Ia, e te faafetaia foi o le, e moni ma faamaoni aua o le ofisa lenei o le WINZ, tasi lenei ofisa e pei o le ofisa sili lava lea ona na manaomia e le tele o tagata o le atunuu, fia maua i ai fesoasoani. Ia peitai a alu atu i o i le ofisa, ia fai mai, ia e mafai ona e vili i le 0800, ia ona sau laia, fiu e vili, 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 e uma lava feau o le aso o faatalitali lava, aua e pei e faatali mai, ia faatali mai, ia ona ki ai lava lea i o le telefoni ae alu e fai feau. E uma ae lava le aso e le i tali mai. Ia, e lagona foi lele a faapea o se emergency, a. Ia, e manaomia le tali vave mai, afai e le maua. Ia, e lelei ia le talanoa mai, ae leaga le fiu e faatali uma le aso. Toe alu atu ma le isi aso, e leai lava se tali. O le a se lagona ia te oe, o le a se lagona ia te au, e afaina aemaise lava tagata matutua, a. Aemaise lava tagata matutua ma nai aiga o lo o maua fia manaomia fesoasoani e manaomia i ni meaai foi lea no food grants ma nai aiga. Ia pei o mea na e ta te vaavaai ita i ai. Ia o le, ia ae ua le mafai se mea nei vaitaimi, pe sa amata mai ia aso, se sa feoloolo. Ia lea la ua oo mai i le taimi nei, ua toatele tagata faigaluega ua le faigaluega ua vaea, ia ua atili ai ona worse a. Ia ae na ona tatou faasoa ai, ia ae pule lava le tafinē latou ia ma fuafuaga foi i kamupani. E moi lava e nai isi ofisa, ia e moi lava, e fai lava ae tali mai, ia ae pea o le ofisa sili lava lea. Ia e moni ai foi e oo foi i le ofisa o fale, faapena. Ia ae pau lava le mea ia o le onosai lava, o i foi e koleni ai le onosai lea a. E fai mai ai Iopu ia tatou. Ia o taimi o tatou i ai o taimi faigata o le olaga. Ia o i e koleni ai le onosai i le tagata i lona lava fale. E ma vaavaai se mea foi lele po o le a se mea o totonu o le fale, ia e fa, ia pe e valaau foi se isi aiga e fesoasoani mai. Ia. E o lau au na faasoa atu i mea tau telefoni. O lau faasoa i le tinā lea ma le tupe a. Ia. O ke se tupe a, ia te au lava ia e lagona e le tinā lea ona le tupe na sese. Ona foi lea, lona mafatia a. A o le tinā lea na ia faaaogaina le tupe, sa le tatau ia te ia ona faaaoga. Na vaai atu loa o la ua tele le tupe i lana account, sa tatau ona fesootai le bank. Aua la na te iloaina, e le nofonofo sau le tupe i totonu. Mo le puipuiga ona ia, ia a lea ua fai ai lana ia sauniga o le lafe o le 60,000 i lana uo, afe 20,000 ave i lona aiga. Ia ae mulimuli ane, la e galo ia te ia, e i ai ia tua patu o mea faapenei a. Ia o taimi lenei e tatau lava ona mataitu ai tatou i mea faapea. Le a lava se mea e vaai atu ai, manaia le vaai atu, oh, tele lau tupe, fiafia le loto, ua tele mea lau faia ai. Ia a tua atu, ia o mea gaoi, ia au lava ia, e le o ni mea o se laki po o se a, o mea e gaoi ia te au ia. Pei o le uiga lena o lau tala. Ia e tatau lava i tagata uma i lenei vaitaimi o le mataitu, fai lou faamaoni toe faafoi le tupe. Pe se pe $1,000 lava, o le a lava, vili le bank, faamolemole o le, aua e i ai le upu foi le, whatever goes around, it comes around. Ia pei o mea na ou te faasoa atu ai manaia, te faasoa i lenei taeao, ia ae ia faamai, ia ua tatou i ai i vaitaimi o faamai. Pau lava le mea o le puipui, ia o le usitai, look after yourself, myself, i mea faapenei, aua tatou te le toe alo ai lava, ua oo i taimi e tutupu ai mea uma i le lalolagi, ia o le tatou mataitu, tatalo i le Alii e puipui tatou mai faamai ma mea uma lava so o se mea. Ia a o lau faasoa atu, faamanuia le Atua ia te ulua. Faafetai. Te ulua i lenei taeao. Ia, fai Iesu, amene. Tai lava tina. Tai tele lava. Faafetai. Faafetai. Ioe. Manaia le faasoa a le faletua, a manaia foi siana tuualalo i le itu lea i telefoni. Ae e le faapea tatou te alo i le ata o le niu. E le mafai foi ona iloa e tatou auaunaga pe afai e le faasoa mai le atunuu i le telefoni la lea a le tio i manatu ai o i ai se faaletonu i tatou laina pe a fua le saunoa mai le lomatua tasi. Manaia le manaia le vaega lea ua e aumaia Pulemagafa ma le faamanatu mai foi e se tinā lea. Ia. Leai ma e foi lele o tatou telefoni e na o le lua laina. Ia. O le laina lea e sau i totonu o le tatou ofisa faasalalau, le 2041. Laina la lena lea e tali i le taimi e fai ai tatou faasoa, aemaise foi polokalame. Lea na taua tinā le polokalame o le moli o le ava lea e tele ina vili mai e le maua se avanoa. Ia e faamalulu atu, e i ai taimi e le avanoa mai ai auauna a le Atua, ia i aso lulu e fai ai tatou polokalame. O le mafuaaga lena e toe ta atu ai. Ia lona uiga a toe ta atu le polokalame, ia, e te fiu lava e te valaau mai e le mafai ona talia leaga o la e leai se isi o faia le polokalame. A, ia e faamalulu, pei foi la o ananafi. Ia mea la e faamalulu atu ai, ia i le vaega lea ua taua mai e si tinā, aua e sao, toatele foi nisi e valaau mai i le polokalame lea o le moli o le ava. Ia ae na ua faamanino atu. Ia ae na o le tasi lava le tatou laina e mafai ona tuu i ai ia sau sau feau foi lele, se message foi lele. Ia o le le 385 2294. A, pe o le numera lena e te valaau ia ona tuu lea o se message foi lele ia e toe siaki e le aufaigaluega ona toe valaau atu ai lea. Ia, ia. Ia, a o le, ui, ia, le i le tatou valaau lea e taumafai mai Pulemagafa. Ia, faafeiloai atu le luga le laina, talofa. Talofa. Ia, ia, malo le soifua. Hello. Hello, lea, maua lou avanoa. O ia. Lea o le fia faasoa atu i le mea lea na fesili, lea na fai mai ai ia, lea fai a kasi fai mai e gatele uma mautinoa e pei se gata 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 Sami. Ia. Ia, le mea moni lava e i ai le gata Sami. Ia. Ae pe ua faamatala atu le mea e uiga le gata Sami. E te silafia tasi le mea tau le fana pusi. Ia, ou te iloa le fana pusi. Ia. Ia, e le o se tagata. A faapea, a faapea e alu atu le gata Sami i le fana pusi la e tatao. I. E le o i ai ni pusi, ae alu totonu. I. I le taimi la atoa, e alu atu la pusi, o la e i ai le gata Sami i totonu o le fana pusi, e le toe alu i ai se pusi. E iloa lelei lava. Oh. Ae a alu atu la le gata Sami, o la ua i totonu pusi. Toe tolu pe fa pusi loa e i ai. Ke lua loa le mea o i ai. E laga mai le fana pusi ua pepe uma pusi. Ua masaesae uma tino. Oh. E E alu atu la gata Sami i totonu, fai atoa pusi ngā aua e. O le gata Sami, e pei lava le malo o le tino o le gata Sami, o le malo o ngā pōmuli le. Oh. O le a le lanu? E i ai ni lanu o le, o le a le, o le a le vaega iloa ai? E pulepule foi lele, e pulepule ae la pei e la pokopoko lona tino ae pulepule. A o le malo ia. A. Oh. E i ai le gata Sami lena, aua o le matou nuu ma le matou aiga e masani tele mo fana pusi. Fana pusi. Oh. Ia. O le mea la lena, e i ai le gata Sami. Ia, Pulemagafa lea ua e faafofoga mai ai i gata Sami. Ia, ua lena, o le tala lena avatu, talofa tama, o le tala lena avatu o le gata Sami, e sea snake na maua i lalo i Hokitika. A o lea la ia foi gata Sami i Samoa, manaia le faasoa. I. E i ai le gata Sami. Ia, e i ai foi le mea tau le aiaiuga, ke le lua pe ke lua silafia nisi pusi ga. Oh. Aiaiuga. I. Okay. Ia, ma ka whangoka e, ia la ke roa ia, ia, ah, mangata. Ia, ai ifi uma, ia pusi uma ngā ngā kasami pe a, la kuru ngā kasami ku ngā whanga pusi o la ia ai ai unga, ma pusi a hoi mātou. Ia, e e se mea ka te ola o pusi ngā. Uiga la, e tele la i le sami i Samoa? E tele, e maua mo i Samoa. I Samoa. Ia. Ia, ma, manaia. E sao le isi tama lea, e masani i tagata fagogota. Aemaise lava tagata foi e fiafia e faiva, le faiva lea o le, o le tatao fagapusi. Ia, ngā kounga, ia, ngā, ngā, sao nei, ia. Ia, malo, Ia, manaia. ok, ia manuia le lua, Faafetai. Faafetai. polokalame e polokalame i aso. Faafetai tele lava, manuia foi lenei aso. Ia. Ia, manuia foi le polokalame, faafetai lava. Ia, soifua. Soifua. Te faalogo atu le siufofoga tamale pei o le faatoa valaau mai lea. Manaia tele foi. Ah. A manaia lana faasoa Ia. i le gata sami lea. Ia. Faapea ita e le maua i le o, a le o attack ia, ia, ia nai pusi a, ia Ia. wai le o se tagata E le tautai. o au se tagata fagota, o le tagata fai maumaga. O lo vaai atu ana le luelue a lou ao, ia, ia Ua manaia. Ai pei ua oso mai foi le fefe, e Ia. toe o e toe taele le sami i Samoa lea ona o le e, e i magata, faapea i kaga malie i ai. Ia, e sa, ia, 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 vaega faapena, ia, lea ua ua iloa, ia, te ua faapea nisi fai e le iloa e pule magafa ma tasi e i mo mea o, ia leai, e, o le mea sao lava ia. Le iloa. Ia, na, o le mea sao lava ia ma te le iloa. O ia. A le faatoa iloa moi nei. I te faapea se fai, e ese lava e le iloa, ia, a o le tulaga sao lava lena, ia, manaia foi o lou faailoa mai. Ia, la e faatoa tele le tatou atunuu lea e malamalama ai, e i ai ia pusi gata i Samoa. A, Gata sami. Gata sami i Gata Samoa. sami. A. Ai foi le gata eleele. Gata eleele. Le i ai le gata ula. O le gata ula la e o le a? O le... Ia pe a le gata foi. Ia, Eleele. Ia po o se gata ia e tele i o le afioaga o Asau. Aua po o i le sau ai le igoa lea gata ula. A. Lelei. Ia, iloa po o le mafuaaga lena o le, ia, a la e silafia e le afioaga. Ia, faamalulu atu lou fesili atu ona o le faifaatoaga e te le o se tautai. Ia na, e i ai le gataula. Manaia. Malo faafetai. Ia, ua maea le tatou polokalame Pulemagafa. Ia, o le itula e 11, ia, ona see mai foi lea o le susuga ia Pulemagafa, ia, aua tatou faafiafiaga filifiloi. Ia, a fia valaau mai i lena taimi, ia, manaia foi, ae ae i ai foi se suiga o le tatou polokalame, ia, a o lea o le a see mai ia le faletua ia Pulemagafa, ia, aua le faaauina o le tatou polokalame ma le tatou tautua i le itula e 11 i faafiafiaga. Oi, Pulemagafa, ua faigata le valaau mai o le tatou atunuu, manaia lava le... Ia lelei. Ia, talofa le valaau. Alo. Ia, malo le soifua. Talofa Tafe. Malo le soifua. Faamolemole ou te fia talanoa atu ia Pulemagafa faamolemole. Ia, valaau mai la po o le 5 minute, a, na valaau mai lea. Ia, Faamolemole. ia, lelei faafetai Tafe. Ia, manuia lenei aso. Manuia le aso. Ia, Ia, faasoifua. Ia, ua maea moi e loa ma le tatou polokalame o le ata o le taeao. Ia, faamalulu atu foi, ia, ua sala foi se gagana, ia, susuga ia Pulemagafa, Sea Murray, ia, ma lou tagata i le tatou polokalame. Ia, o le agaga ia polokalame o le maua e tatou le fiafia. O le feagai feau ma galuega a Pulemagafa. Sao lelei, sao lelei saunoaga tasi. Ae ma ua faafetai foi lenei taeao, aua o lou taeao muamua lenei i le ata o le taeao. Ia. I le tatou polokalame. Tele ia o au faleaoga na maua. Tele, aemaise lava ia tatou tamā ma tinā ia na faasoa mai, ia ma lau susuga foi i le, le omiomiina ma le faasolosolomaiga o mataupu o le, o le ata o le taeao. E, e fai atu ai lau tala lea, i le faamalo foi, e le faapea o ni viiviiga, ae faafoi le viiga i le Atua, ia ona o se faatauvaa ua tatou maua, ia e auala mai ai lona agalelei, ia aua le logologo puileina o le atunuu tasi, ia faamaea mai e lau susuga le ta polokalame. Ia, faafetai. Ia, ua maea le tatou polokalame, o le a tatou mafuta pea, ia le itula e 11, ia ona see mai lea o le faletua, ia Pulemagafa, ia aua le faaauina o le tatou tautua. E ta le 12 faapopoga o Talafou ma Tala Mai Samoa Musika o le aoauli, ia toe alu atu ai foi ma Pulemagafa i le taimi lena, ia ma tatou mafuta atu ai lava foi se i maea le tatou polokalame, ia i se taimi o le afiafi po o le aoauli a nanei. Ia, ia manuia lava ia fuafuaga o lenei aso, tautuana le saogalemu, ia i luga o le auala, ia aemaise le maseesee o le auala i latou o lo o feagai ma galuega i taavale afi. Ia, ae se i faatalofa atu loa i le tatou vaega lea ua mafuta mai, ia ona ta loa lea o le tatou pese. Ia, faatalofa atu i le susuga ia Lili Semisi, manuia lava lenei taeao, le susuga ia Tapisoli Lemaiava, faafetai tele lava, faletua ia Amelia Faamoana, ia manuia lava lenei taeao, Erica Maoe, faafetai tele lava le mafuta mai, faatalofa atu foi i le susuga Samasoni Failauga, ia o faavale le fua semi, manuia lava lenei taeao, toatele lau Ausetalia le mafuta mai, susuga ia Pali'i Sinaleo ma si ona tinā, ia o le susuga ia Dan Tito, ia o Des Stiva, mai o le laumua o Ausetalia o Canberra, ia o maa foi Eric, malo lava le mafuta mai, o ko se tou toatele. Ia Teresa Ene, ia la laulau atu pea tiu faapea, ese le fai mea faapito tasi ma Pulemagafa. Ia o Tessa Roko Vaka, pe se fiti tagata lea. Ia, manuia lava lenei taeao, o le tinā matua ia Tausaga Fagaio, Ia, o ai le isi lea? A ua manu tai tuave, malo faafetai. O le susuga ia Apetone, o ka se igoa, Jules Saint Neua, maua le au le faaiu lea. Ia, o Pale, a tuu aso Pale, oi talofa Pale, manuia lava lenei taeao. Ia, o le susuga ia, o ka se toatele. Ia, Vesi le ilua, faletua ia Vesi le ilua Toilolo, manuia lava lenei taeao Vesi. Ia, o le susuga ia Asenati Tuua, ia o Pepa Fitness, ia o le susuga ia faatalofa atu, tinā matua, tinā matua, tamā matua o le tatou aiga Aveau, Aveau, nā ama Aveau, mai Aukilani, ia Tagoai Ronnie Tutasi, ia o le susuga ia, oka, ia, na laulau atu pea, ia ona talo lea o le tatou pese, ia e faigata le tou faatalofa mai le tatou faigaluega. Ia, o le Aunty Eliva, ia le NT le fale o le isi aiga, faletua ia Lini, Siaunuua, o ka se toatele, Shane Eli, malo faafetai lava le mafuta mai. Ia, o ai le isi lea? Ia, oka. Sarah Vaai. Ia, ae maea i loma le tatou lisi. Ia, la tatou o loa le pese lea. 3 minute e tea i nei le 10, le sifoga la mua i Wellington e. Thank. Patie oe Samoa, lalolagi atoa. Lou faavae le Atua lea. Ua sau ai nei i le vaao malie. Malo malo faigofie. E lima fetu o lau fua Samoa. Ua agiagia i le ea. O tupua tamase se tupua e file o Samoa. O le tama aiga lau Samoa lea. O tupua tamase se tupua e file o Samoa. O le tama aiga lau Samoa lea. Sauni! Sau! Sau! Pe ato i te pai le olaga o Samoa i aso la. Fale lau pola vai, pola sisitali ai le la leai se paoa leai ni paipa, leai ni alata. Feoai e le kava, e sulu i tigitaga. I sa leai ni toilet paper ae o mama nai ala. Lau sulu i o lau fau, ma lau o fuafua, mo ni fagu, mo ni apa, mo ni bounce faaaoga. E tasi le fale o oe fanafanau le logotua. Alo atu le solo a tama, ai sau o le solo a teine. Fiafia tatou uma, tutu mai tatou siva. I sa leai ni telefoni ae o tusi na faaaoga. O sipai e afeau, ma tusi mautaga o le mailo le lauulu e asu ai o taumafa. E mama i faaitunu e fafaga ma palapala. Ae afai ni faiga ai o nai tina ma taga pepa. E ai toe afifi i le alofa i le aiga. E mafiafia le palapala i lona ieie e faaaoga. E fai o le manu la a o le manu mitale lava. Cha la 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 la, cha la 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 la. Ah, cha la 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 la, cha la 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 la. Cha la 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 la, cha la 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 la. Ah, cha la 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 la, cha la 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 la. O nai teneti sa tasu'i o fua i paumeme. A o le wa o fui la o fumi pe a sikai. O masina e tolo gau a pouli e la matipi. O tipo le ulu pe a tautala i titi. Sa fefefe foi tatou pe a i le vea i le po. Pe vivigi foi le moa, ai le taitai le po. E fatautala foi le mai po le a se tagale ai tu. Fai le fatoesega malie le loto i tuumuli. Alo atu le solo a tama, ai sau o le solo a teine. Fiafia tatou uma, tutu mai tatou siva. Cha la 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 la, cha la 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 la. Ah, cha la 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 la, cha la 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 la. Alo atu le solo a tama, ai sau o le solo a teine. Fiafia tatou uma, sagi funga au. Ae ala usu ita i le faiva o mafaufau. Talu polo upopole, ne i te iu a le taulau. Taunuu ai le upu, ua le auleina i lau. Aue ae, se i fai mai sau upu. Pe tua i ni mala, pe tua i malu. Sau funga la upele, ka ua sina i vai malu. Se inu ane ai, tama o le nuu. No'u fiafia e i le teine pe tua i nia. O upu sa tafai o le au a mene i luga. Ae popole lo'u loto ona o sau tupua inana. Ne i lilo utuma ae aliali na outuma. Aue ae, se i fai mai sau upu. Pe tua i ni mala, pe tua i malu. Sau funga la upele, ka ua sina i vai malu. Se inu ane ai, tama o le nuu. Aue ae, se i fai mai sau upu. Pe tua i ni mala, pe tua i malu. Sau funga la upele, ka ua sina i vai malu. Se inu ane ai, tama o le nuu. Aue ae, se i fai mai sau upu. Pe tua i ni mala, pe tua i malu. Sau funga la upele, ka ua sina i vai malu. Se inu ane ai, tama o le nuu. Se inu ane ai, tama o le nuu. Siva ma le faamaoni, o nisi e fiafia. siva mai so so. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. Solo ane o le aueva, sisiva i luga o le foloa. Ma latou mata toe a pau mai, hey bro, give me five. Siva mai i le reggae, tama eva tama lelei. E faasusu e le Coca-Cola, aua e te vave sola. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. Nisi foi o tamaitai, e sepi atamai. He ifo atu i ai si tama foi lena, ae fai mai ua le lava. Teine faailoga tagata, tuutuu mai lou agaga. O tama nei o tama foi mai tua, e fai lava si mamafa. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. O te fia siva, siva i se teine Samoana. Lau fofoga fiafia ataata ua manaia. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ua lata mai o le aso e le toe ai se loto tiga. E le toe faanoanoa pe maligi ni loimata. Ae fiafia e faavavau i le nuu tumau. E o le aso, o se aso fiafia. E o le aso fiafia. Pe a o vaai a Iesu o lou faaola. O le a ia taitai lou lima. Ma ave au i le nuu na folafolaina. E le toe maua ni faanoanoaga pe tauave ni avega mamafa. E le toe mai pe tiga, e le toe ai se faatofa. Ae mafuta e faavavau ma lena maliu ona o au. E o le aso, o se. O le tala o le nuu oomo. E maofa le agaga pe a mafaufau i le afuaga mai o le nuu o Samoa i aso anamua auā sa lē mafai e tua'a ua tofafa mai tia ona tusitusi pe faitau. Peitai ane sa i ai auala sa latou faaaogaina e faamaumau ai nei tala e pei o viiviiga, o tini ma solo. E pei o le pese lenei sa fatuina e se tasi o fatupese a le nuu lenei i le tausaga e 1925, o viiviiga lava o lona nuu sa faaigoaina o le nuu o Omo. Tala i le nuu o Omo e lē galo lava i le loto faapei o ni upu tuu po o ni tala faasolopito, auā o Saleupolu e na faavae ai upu popo. O le mea lea ou te ataata ai iā Samoa i le fia tala gafa, le vivii mai o iu o gafa, ae tuu le amataga. A o lea e nonofo atu Saleupolu ma le faiga, na mafua ai mea faapena ai o upu ia o le pese. E ui lava e le i tusiina muamua i ni faamaumauga i Api, sa mafai lava ona maua nisi o faamaumauga e ala i pese e usu ma fatu lava i latou. O Samoa anamua sa tele ina nonofo tagata i nuu tu matafaga, e pei o le tala o lo o taua i lalo, e foliga mai o so o se nuu na tau amata i nai tagata mulimuli ane ona tupu lea ma ola ma avea o se nuu. Ma ia nuu tu matafaga o lo o tele ina i ai fanua sa fanua sa ma i ai malae o nuu e pei o le nuu o Vailele. Peitai, peitai ane ona ua aiā le nuu i le a ia le nuu i le sami, o le mafuaaga lea o le tuua o nuu tu matafaga nei ae ua sii mai i aai fou. O le tele o nuu tu matafaga nei o lo o i ai pea i le taimi nei. A o le tatou tala la lea. Sa nonofo i le nuu o Safee i le nuu i le itu i sisifo le ulugalii e o le tamaloa o Loa a o le fafine o Ava. E toafā le la fanau o tama o Utu ma Ono a o teine o Vea ma le teine o Ina e pipili. Ua oo i le isi aso ona fanau lea o le fafine o Ava, o le masagatama. O le taimi lava na fanau ai le fafine o Ava, o le taimi foi lea na lūlū uma ai le eleele atoa o le fanua o lo o nonofo ai Loa ma Ava ma le la fanau, ma ua faaigoa ai le masaga o Mafuie ma Mafuie. E tasi le vaiaso o le masaga ae vaaia loa e Loa ma Ava foliga uiga ese o lenei masaga. O le isi mafuie e tasi le mata e tu i tonu i le moaulu, e faila lautetele taliga ma lapopoa mata ma tele le gutu. A o le isi mafuie e lapotopoto tele le ulu e tau le iloa atu ona mata. E leai se isu ae o le gutu e tu i lalo ifo o le auvae. O leo o lenei masaga pe a fetagisi e pāū atoa ma luluina uma ai le fale ma laau e latalata ifo ma ua fefefe le ulugalii ma le la fanau i lenei masaga uiga ese. Na tonu iā Loa ma Ava o le a o e lafoai le masaga i le sami. Ua oo i le tulua o po ma ao, ona tofu lea o le ulugalii ma le tamaitiiti o Mafuie ma Mafuie ma Afisi, ona savavali lea i luga o le papa agai i le sami. E ufiufi uma tino o le masaga i fasi siapo e le iloa o la foliga, e le fia vaai i ai le ulugalii. Na oo loa i le pito papa i luga o le mea e fafati mai ai galu o le sami, tutū ai loa le ulugalii ae tau ai le masaga i le loloto o le moana. Na matuā faateia le ulugalii i le faalogo atu o feei mai le masaga i lo la leo tetele ma le pāū ma ua lūlū atoa ai le papa ma laau o lenei ogāeleele. Na tau fetuli televavave loa le ulugalii ua faatopetope le la fanau. Alu loa ma le solaaga i le itu i sasae. Ua oo atu i le sami ona feausi ai lea i Upolu. Ua taunuu atu le solaaga a Loa ma Ava ma le la fanau i gatai tonu o le vaimauga i sasae, ua oo atu i gatai o le nuu o Omo. Ona malōlō ai lea i luga o le aau, ma matamata i uta i le mananaia mai o le faga oneone o le matafaga ma le taoto mai o se nuu lafu lemu. O ona faatoaga ma ona tugalaau aina. O le nuu e faasaga i le sami. E le o se nuu tele. O lona lautele pe tusa ma le 30 gafa. Ona tau lea i le mapuepue e faataamilo atoa lava i tuafale o le nuu, atoa mai sisifo e oo i sasae. E foliga o se olo o lo o puipui ai le nuu o Omo, pe tusa o le 3 gafa le maualuga. Na alu le tamaloa o Loa i uta, ua feiloai ma tagata o le nuu. Ona lau ane lea i tagata o le nuu o meaai mo le aumalaga, o taamu ma ufi ma aano o manu ma i'a. E ai mata lava auā e leai ni afi i nā ona pō. E taeele i le sami ma feinu foi i le sami. Auā e leai se vai i le nuu o Omo. Na fai le tonu a Loa ma Ava ma tagata o le nuu, o le a o tama o Utu ma Ono i uta i le togavao e nonofo ai ma fai ai se faatoaga. A o Loa ma Ava o le a nonofo i tai i le aau e faigofie ai ona mata'i mai e Utu ma Ono le aau mai uta i le togavao e iloa mai ai o saogalemu pea o la matua ma nai o latua fafine. Na talosaga loa i tagata o le nuu e fai se tama'i pa i luga o le aau e nofo ai le teine pipili o Ina ne i taalo agai i le moana ma malemo ai. Ua nofo nei le teine pipili o Ina i totonu o lona pa, a o Ava ma Loa ua tae mai figota o le sami e fafaga ai Ina. Ua sili lava le fiafia o Ina i le figota o le tuitui. O le mea lea ua ta'u mai ai e Ava ma Vea Tuitui, ua la'u mai ai e Ava ma Vea Tuitui i totonu o le pa. A Ina e ta'e lava e ia ma ai ai i aso uma. A o Loa e fealuai solo ma vaavaai se fili e osofa'i mai ia te i latou. O le isi aso, na faafuasei lava ona faalogo atu loa ua oi mai le loomatua o Ava. Ua ia iloa atu o mafuie ma mafuie ua latalata mai i luga o le aau. Ona o le tete'i tele o Loa ma Ava ma le la fanau i lenei mea ofoofogia, o le mafuaaga lea o le liupapa o le tamaloa o Loa, maua ai Papaloa. O Ava ua liuava i le taimi na oi ai ua iloa atu Mafuie, maua ai Ava oi. O le teine o Vea ua liu i luga o le aau, maua Nuu o Vea. O le teine pipili o Ina ua liu aau, ua faaigoa lea aau i ngā tai o Vailele o Pāina. Ua faaigoa foi le figota o le tuitui o le igoa o le teine pipili o Ina. E oo mai lava i aso nei o loo faaigoa lava e tagata Vailele le tuitui o Ina. Ua tupu le alolofa o Mafuie ma Mafuie i o la matua, matua fafine ua latou le feiloai. Na fai lea o le tonu a le masaga o le a nofo le isi mafuie i le sami i luga o le aau o lo o i ai o la matua matua fafine. Ia matuā faasa lava le sami ona toe sopoia e se vaa o tagata Upolu. Ia lelemo uma ma talepe vaa o tagata Upolu e feoai i le sami i le mea tonu ua liu ai o la matua matua fafine. Ua pupuni nei e Mafuie le alavaa, ua leai se tagata Upolu e toe malaga ai i o latou vaa pei ona masani ai i aso uma. Ua faaigoa lenei mafuie o le tagifa o le sami, ona o le feai tele ma sauā i tagata Upolu e feoai i le sami. Ua faatonu foi tagata o le nuu o Omo e aua ne i ai se tagata Upolu e toe sopoia eleele uma o lenei nuu, ae ia nonofo filemu pea latou ma leoleo le nuu. Ia sa Upolu ona nofo Ia sa se Upolu ona nofo ai. O le isi mafuie o le a alu i le vao e suʻe ai lo la uso, o la uso o Utu ma Ono. O lo o nonofo pea Utu ma Ono i le togavao ma fai a la faatoaga ma mataʻi mai le aau o lo o i ai o la matua. O le isi aso ua iloa mai e Utu ma Ono nai o la matua ma o latua fafine ma le mea matautia ua tupu ai. Ua vaai mai foi le isi mafuie ua alu atu i le vao, ona liu mauga ai lea o lenei auso i le vao matua. O Utu, o Mauga o Utu, o Ono, o Tiaono, o igoa nā o lenei auso o lo o i ai pea i ngā uta o Vailele e oo mai i aso nei. E taunuu atu Mafuie ua liu mauga uma ona uso, ona nofo ai lea o Mafuie i le vao matua, i le vao mauga ma mataʻi mai le aau o lo o i ai lona uso o Mafuie. Na si'a le afi a Mafuie i ogalaau mamago o le vao, ona tafu lea o lana afi ua la'u i ai ogalaau tetele o le vao, ua fai ai le ogaumu e ola faasoloatoa. Ua faasa foi le togavao ona touiui ai se tagata i le mea ua liumauga ai utu ma ono. Ua faaigoa foi lenei mafuie o le tagifa o le vao, ona o le matautia tele. Sa fiafia tele nei tagata toalaiti sa nonofo i lenei nuu o Omo i nā aso, auā o lea ua malupuipuia lo latou nuu mai sauaga a isi tagata Upolu. Ua sa se Upolu i le vauga i le nuu o Omo. Ua faaigoa ai loa lenei nuu o le Vaimauga o Saleupolu. Ia o le tala la lenā i le nuu lenei o Omo. Ia a o uiga o upu pei lava o lenei vaiaso o lo o faamamafaina le gagana Samoa o le alavaa o le auala e ui ai vaa o le sami. Avaoi, o le ava i gātai o Vailele e ui ai paopao o tagata fagogota i tuaau, ua faaigoa ai foi matai tulafale o le nuu. Ina, o le figota o le tuitui a Vailele pei lava ona tatou faaigoaina le tuitui o le ina i isi taimi. Omo, o se fanua e maulalo e le tu ai se laugatasi, o lo o i ai pea i lalo o le aai tuai, faasaga i le sami, ae ua sii i luga le nuu lea o Vailele i le aai fou na sii i ai i le tausaga e 1925. Osofai, faatupu se vevesi i le va ma isi tagata. Faga oneone, o le matafaga o ni faaputuga oneone. Mauga o Utu, po o Tiaono, mauga e lua i ngā uta o Vailele e oo mai i le aso nei, o lo o faaigoaina ai igoa o matai o Vailele, o Mauga o Utu ma Tiaono. Masaga o ni tamaiti e fananau faatasi i se tinā e tasi, ae tutusa taimi, aso fanau. Nuu o Vea, o le tama'i nuu e manu i luga pe a pē eleele le tai, ua fai foi ma igoa o tagata o le nuu. Paina, o le aau faalava i gātai o Vailele e la'o ai tuitui pe a pē le tai. O Papaloa, o le papa telē i gātai o Vailele e aliali pe a pē le tai, o lo o faamanatu pea igoa o le au kirikiti a Vailele, au kirikiti a tama ma le au foi a teine, au a le Papaloloa. Saleupolu, igoa o le nuu o Vailele. Sopoia, taunuu i ai, solia. Ia, o le tala la lena ua faamatalaina e Avamua Mataoletoelau Samoa Saleupolu o Vailele. O le tusi o lo o aumaia lenei tala i le tusi Samoa ne i galo, Samoa lest we forget. He afua. O le tatou tala amata. O aso lava ia ua leva i le Malo o Initia, sa i ai se tupu alofa ma le agalelei. O se tupu e tamaoaiga ma lauiloa i lona alofa ma le fesoasoani i ona tagata. O le ala lea e matua alolofa ai foi ma faaeaea tagata o le Malo i si o latou tupu. O lenei Malo o se Malo filemu ma soifua lelei ona tagata. E matua lelei lava ma tonu le faafoeina o le vaaiga o le Malo e lenei tupu. Peitai, sa le maua lava se fiafia ma se filemu i le finagalo o le tupu. E nofonofo pea o ia i nisi aso i lona nofoalii ma vaavaai atu i fafo i le faamalama, e maimoa atu i le mafola mai o le siosiomaga o lona maota, i togalaau ma le malae teuteuina lelei, ma vaai mamao atu i le matagofie o le lanumeamata mai o lau o laau o lo o siosiomia ai le maota o le tupu. Fai mai ana upu ia te ia lava. Ou te manao lava e foai atu ma foai atu pea ma saga foai. O se olaga puupuu lenei olaga. E oo lava i le toatele mai o ne, toatele mai o nei atua e faapea o lo i ai, ae e le ola e faavavau. E ui lava ina tele mea ua ou fai, ae le i taitai lava la'u foai atu i tagata. O fasaga nei a le tupu. A faalogo ai tagata, ona faapea lea o tagata, e le o sao upu o lo o tautala ma mafaufau i ai lo latou tupu. Aua e tele lona malosi o ona taimi, o ana meatotino uma e fesoasoani ai i le atinae o lona Malo. O se tupu foi e faalogo ma tali atu ma le agalelei i so o se faafitauli o se tagata. E leai lava se tagata na sulu mai ia te ia mo se fesoasoani e alu e aunoa ma le malie o lona loto o, o le, i le tali e maua atu ia te ia. Ma faamalieina tagata i upu faufautua ma lona alofa e le mafai ona ia taliesea so o se tasi e manaomia lona fesoasoani. O se tupu e faamalie ai loto o tagata o le Malo ona o le tele o lona alofa. Ae masalo a lelei tele foi se tagata ua le iloa e le tagata o ia o lo o lelei. Ua faalogo nei la i ai Shakra, le tupu o atua uma ona faapea lea o le talanoa a Shakra ia te ia. O le tupu lenei o Sivi, o se tagata matuā lelei lava. Ua ou le faalogo lava i se upu leaga mai se isi e uiga ia te ia. O le mea moni lava, e matuā matala uma faitotoa o le lagi i le taimi e uma ai lona ola i le lalolagi lenei. Ae o le mea lea ou te iloa, o lo o manaomia e Sivi, e tatau ona tofotofoina lona alofa ma lona faatuatua ma lona faamaoni i le Atua pe moni ma mausali. Ua ou iloa nei e tatau lava ona tofotofoina Sivi a o ola i le lalolagi. O Sivi o se tagata malosi, o le tele o ana galuega lelei, lea ua tele ai lenei mau maota matagofie ma togalaau matagofie ua taamilo ma siomia ai i tatou. Ma ou te iloa lava e mafai foi ona nofo i lenei mau maota mo se afe tausaga, pe afai e tumau lona lelei pe a feagai ma tofotofoga. Valaau loa le tupu o Atua. O le taimi lenei, o le a tofotofoina le tupu lelei o Sivi. E le o iloa lava e Sivi taupulepulega a le tupu o Atua ma atua uma, ai o Atua o Initia. A! O lea a e oo i ni tofotofoga tiga Sivi, o le tala lea a le Atua o Chakra. Na faafuasei ona liua le tino o le tupu o Atua le tupu o le Atua lea o Chakra. Ua nofo nei Chakra ma liliu lona tino e avea ma manulele. Ua lua manulele ia ua tutū mai i luma o lona nofoalii. O le isi manu o si lupe foliga filemu ma le loto maulalo ma si ona leo malū ma le taulelagona. O le isi o le manulele o le aeto sauā ma ona atigilima ʻuʻumi o ona mata e samasama, o lona maiʻuʻu e pei o ni naifi, ma lona gutu ʻumi ma le sauā. Ua tū nei ma lūlū lona tino ma pupula le fiafia atu i le lā o le aso ma pupula atu i fafo. I le malamalama lea e susulu mai, pei o ni aga a se tagata ua leva ona fia fasi se tagata. O si lupe o lo o olo lemu lava si ona leo e tau le lagona ma tatala ona apaau ma ua lele atu loa i le faamalama ma lele ese atu ai loa i ao o le lagi ma ua tele vave atu loa i le lalolagi. O faatopetope lava le lele a le lupe seia oo ina pai ifo i le lalolagi, ae ua faapea foi ona tele vave atu le lele a le aeto ma ona foliga sauā e tuliloa atu si lupe. Ua galo lava i le lupe, o ia o se miti faatoa fai nei lava e le tupu o Atua. Ua faapena foi la le aeto lea ua lele faatopetope atu nei e tuli le lupe, ua matuā galo foi i le aeto o ia o se miti a le tupu o Atua. O lea la ua lele atu nei le aeto e tasi lava lona faanaunauga o le maua lea o le lupe i ona maiu'u malolosi ma saei lona tino ma ai. Ua lele atu nei si lupe ma lona fefe tele, a ua na iloa atu le autū o le lele o le faatopetope mai o le aeto. Na iloa atu e le lupe se faamalama o lo o matala mai, ma faapena ona lele sao atu loa i le faamalala, faamalama ma tofu i totonu. Ua matuā vaivai lava le lupe i tuliga ia sa fai mai ma le aeto. Ua te'i le vaai atu, o lea o lo o afio mai le tupu agalelei o Sivi i lona nofoalii. Na ona lele atu lava o le lupe tu i le lima o le nofoalii o le tupu. Ua matuā sela lava. Na te'i le tupu o Sivi ma faapea atu, O le a le mea ua tupu si manulele laitiiti? Na faaalo le lupe ma faapea atu, Lau Afioga a le Tupu Silisili, o le aeto taufeai lea e tuliloa mai au e ai. Fai atu Sivi, Aua e te popole, ou te laveaina oe. O le tali alofa lea a le Tupu. E le i umi, ae tofu mai loa ma le aeto. Na ona tu lava faaloloa ona apaau ma tu i luga o le isi lima o le nofoalii. Na faaalo le aeto ma faapea atu i le Tupu, Lau Afioga i le Tupu, o lau meaai lena e nofo mai i le isi itu. Ua ou matuā vaivai lava i le tuliloa mai o lau meaai i lenei aso. Faamolemole e tuu mai lau meaai ona ou lele ese lea filemu. Na tali atu le Tupu, E le mafai ona ou tuuina atu le lupe ia te oe. O lea ua i lalo o lau puipuiga. Ua uma ona ofo atu ia te ia lau puipuiga. Na tali atu le aeto, Ua lelei le ofoina atu o lau puipuiga i le lupe. Ae faapefea au ma la'u aiatatau? O a'u o le manu tulimanu, o lupe o le matou meaai lenā. Ua e faoina mai ia te a'u lau meaai o lenei aso. Ae fai ou te le ai, o lona uiga o le a omo le manava ma ou pe. Ua lelei, e le mafai ona ou faamolemanavaina oe. O le a ou tuuina atu se isi meaai. Tau mai le meaai e te manao ai nai lo le lupe. Fai mai le tali a le aeto, Ou te manaomia se aano o se manu ou te ai ai. O lona uiga, o le a e fasi mateina se isi manu e fafaga ai au. E sili lava le tuuina mai o le lupe ona ou alu filemu lea. O le tala faalii lea a le aeto. Ua mafaufau ifo le tupu ona faapea lea, E sao le aeto. E le mafai ona ou fasiina se isi manu ola e fafaga ai lenei aeto. Ua foliga mai ua fai si fefeu o lenei mataupu, ae le mafai foi ona ou tuuina atu i ai le lupe. O le taimi nei lava e fasi mate ai e le aeto le lupe. Ae afai foi e leai se lupe, o lona uiga e pē le aeto i le aso lenei. O le a la'u aiā o le a faamole manava ai lenei aeto ae ou pupula atu? I le Tulafono ua leva ona faavasegaina o le lalolagi, e tatau foi ona maua e le aeto la'u fesoasoani. Ua nofo le tupu mo ni nai minute ma tau mafaufau po o le a faapefea ona foia le faafitauli. E le i umi lava ae tu ae le tupu ma faapea, O lea ua maua le fofo o le faafitauli. Aeto feai, o lea ua maua le fuafuaga mo lou faafitauli, o le a fafaga oe, o le a ola le lupe, ae le toe tapeina foi se isi manu ona o oe. Na faapea atu le aeto, O le a la lau fuafuaga? Na tali mai le tupu, O le a ou tuuina mo oe le aano o lou tino e fai mau meaai. O le a fua lelei foi le mamafa o le lupe ma le mamafa o le aano o lou tino. Ua e malie i ai lau fuafuaga. Ua lelei. O le a aumai se fua e fua lelei ai le mamafa o le lupe ma le mamafa o le aano o lou tino. O le tali lea a le aeto. Na aumai le fua auro a le tupu ma tuu ane i luma o le nofoalii. Ia tuu le lupe i luga o le isi itu o le fua, a o le isi itu, o le a fua ai le aano o le tino o le tupu. Ua sau le masiofo, ua tagi, ua fetagisi uma tamaitai ma auauna. Ua omai foi fomai a le tupu ma tauanau mai le tupu e aua le faia lea tulaga. Ae o le tali a le tupu, e aua le popole, o le a iloa lava e ia le mea e fai. Na aumai se naifi maai ma tuu mai i luga o le aluga ua teuteuina lelei. Ua leai se isi e pisa o le maota, ua filemu tagata uma, ona o le toatele o auauna ma isi tagata ua fetagisi lava. Na sii ae i luga e le tupu le naifi, ua tago ifo, ua tipi le fasi aano mai lona ogāvae ma tuu atu i luga o le fua. E le i taitai ona paleni, ua sisina mai le toto, ma toe tago ifo sesele le isi oga ano gase o le isi vae ogāvae. E le i taitai paleni le fua. Ua faapena ona sesele ese le ano gase i le isi lima, e le i taitai lava ona paleni le fua. Ua le mafai ona taofi le sau o le toto ma le eleele. Ua vaivai le tupu ma ua tuuese nei le naifi, ae ua taumafai e tuu atu lona tino atoa i luga o le fua. Ua lava! O leo ia o le lupe a ma le aeto ua omai faatasi. Na faafuasei ona mou atu manulele e lua, ae ua pupula atoa le mea o lo o i ai le nofoalii i se pupula uiga ese. O le ogatotonu o le potu ua tu mai ai le atua o Shakra, o le tupu o atua uma o le lagi. I autafa o le tupu o atua o le lagi, o lo o tu mai ai le tupu agalelei o Sivi, e leai ma se mea o lona tino ua faaleagaina. Na faapea mai le saunoaga a le tupu o atua uma, Le tupu lelei e, ua tofotofoina oe i se tofotofoga e tele nisi ua le mafai ona manumalo ai, ma ua e manumalo i le manumalo a le tupu moni ma le faamaoni. O le pale o lou manumalo, o le a e ola i ni tausaga se tele. O lou malo foi o se malo e tumu i le filemu. Mulimuli ane, o le a e nofo i ou tafatafa i le malo o lo i le lagi silisili ese mo le afe ma afe tausaga. Ia avea pea oe ma tupu lelei Sivi, auā ua e manumalo i lenei aso ma aso uma o lou soifua. Na mou atu Shakra ae tamomoe mai tagata o le Malo ua ifo ma tootutuli lo latou tupu. Ua fetagisi ma taliē ua fiafia ma atili ai le faatupuina o lo latou fealofani, auā ua latou molimau i le moni ma le faamaoni o le alofa o lo latou tupu. Ma fai mai na taunuu uma upu na fetalai mai ai le Atua o Atua iā i latou. Le mamalu o le au faafofoga, tele taimi e feagai ai i tatou ma tofotofoga faigata o le olaga. O le lelei o ni galuega tatou te fai, e mafai ai ona tofotofoina i tatou pe o moni lo tatou faamaoni, pe o moni o tatou talitonuga, pe o moni lo tatou faatuatua. Ua tatou iloa le tala iā Iopu fai mai o le tagata e matuā sao lana amio i luma o le Atua. Ae na fesili i ai Satani e tuu mai tasi lava iā te ia ona vaai lea i le faifai o Iopu i le Atua. E le i faigofie le mea na tupu iā te ia auā ua oo lava i ana uō sa mafuta lelei ma latou iloa lelei upu ua masalosalo ma faapea ane, Masalo lava o i ai ni agasala e le iloa e tagata, ae o lo o silafia e le Atua. Na oo lava i lana ava ua tauanau Iopu e faifai i le Atua. Ae faalogo i le tali a le tagata faatuatua ma talitonu i le Atua, A talia ea na o mea lelei, ae faapefea mea leaga? Po o le a lava le faigata o faafitauli o lenei olaga, ae mafai ona fofoina mea uma i le faatuatua ma le faamaoni ma le faamoemoe i le mana o le tatou Atua. Aemaise lava pe a tatou alolofa moni i isi o tatou uso a tagata, aemaise o le tatou alolofa i le Atua. E le i faigofie le galuega tele na faia e Iesu Keriso le tatou Alii Faaola, o puapuagā mamafatū na feagai ma ia, o le tau faapaleniina o tatou uiga faigata ma le leaga, na faasatauroina o ia, na afutoto le Alii i Ketesemane ona ua taumafai Iesu e tau atu i le Atua e aveese le ipu ona o le a inu ai, ae na ia faapea atu lava, Ae le faia lou loto, a o lou finagalo. Ua uma galuega lelei uma na faia e Keriso mo le tagata, o ana lauga, o ana faamalologa mo i latou sa mama'i i le tino, le mafaufau, ma ulufia e agaga leaga. Pe a na le avatu lona tagata atoa e faamomomoina i luga o le satauro, o le maligi mai o lona toto na fufulu eseina ai le matagā ma le eleelea o amioga a le tagata. Se manu tatou te le maua le ola e faavavau o lona alofa ia te oe ma au, ua malepe ai lona tino paia ina ia laveaina i tatou. Tele lava le alofa o Iesu mo i tatou. Ae o le a ea se mea ua tatou faia mo ia? E tumau le faamoemoe, a o lenei, e tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, o nā mea e tolu, a o le sili o nā mea, o le alofa lea. Ia e alofa ea iā Iesu, o a'u foi, o moni ea lo'u alofa iā Iesu, o moni ea lo tatou alolofa i lo tatou Atua. Le laau oe o le ola, Le alofa moni o oe lo'u tina, Lau fautua i le aiga, I taimi ma aso lo'u olaga. Lau tautua i lou alofa, E te le moe taumafai pea, O ao ma po e te le malolo, Ina ia aua ne i ou falolo. Manatua pea oe lou tina, I aso ma taimi o lou olaga. Tatau ivi pea mo se manuia, Oh, so'u lumanai aua ne i pologa. O oe o le sulu i totonu o lo'u aiga, Le pae ma le auli taimi o. foafoaina o lenei lalolagi, na faia mea uma ina ia matalasi, e lau eleele o le ea ma le sami, a o le tagata o le numera tasi, na faia le tagata foliga i le Atua, i le tumuai e oo i vae matua, le tino malosi mo galuega fai, e pulea uma lea e lona atamai. Tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saulia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita oto i faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pea le faitotoa o le olataga. E te saoloto i lou loto malie, faigata uma ua faigofie, inu le suamalie o le olaga, ua tutusa pau o le lelei ma le leaga, o lau faitalia ua le punitia, so o se taumafaiga mo sou manuia, o ni leaga ia faatuatuanai, galue faamaoni mo se lumanai, tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita oto i faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pea le faitotoa o le olataga. Tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita oto i faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pea le faitotoa o le olataga. Thank. Ua savalivali mai le tatou taimi ua 13 minute, ua tea ai nei le itula e 11 mai le tatou ofisa autū i Porirua nei lea o lo o avatu ai a tatou faasalalauga i luga o peau ma galugalu o le ea le tautua faaauau a le siufofoga o le laumua mo oe. O a mai oe lenei a itula o le aso? O le aso Tofi, o le aso muamua o le masina o Me, ua faapena ona 121 ai aso o folauga, 18 aso, malo le folau manuia Samoa. Faaauau le tautua seia a paia le itula e tasi, ia ona tapunia foi lea o le tatou alaleo i nei, ia ae aga atu kolosi tatou laina tautua mai le susuga ia Tasesa mai Samoa. Ia e manatu o lo o malualii pea lau faafofogaaga Samoa, lau faafofoga maua, aemaise foi o lau faafofogaaga tapuai, i ui lava foi ina vaai atu o louloua pea ia uiga o le tau i lenei foi vaitau o le tausaga. Ia, e leai lava se mea tatou te popole ai, o tatou tagata faatuatua, o tatou tagata o le Atua. O le Atua lava, ia o ana galuega mamana ia a ona aao, ia lea o lo o faailoa i totonu o le siosiomaga, o lo o e soifua ma tatou ma ou ola ai. Ia o ia lava o le tufua ma le mataisau, e aoga foi le fesuiaiga o le tau, ia mo lou soifua ma lou nei foi ola. A, o lea ua matau atu i se tala lata mai o le tau, a. O lalo i le motu i Saute, a, le aai o Fugalao Matala, ia po o le taimi lenei o le aai o le aisa. A, na ua i ai le state of emergency, a, i luga o tulaga o faalavelave faafuasei, ona o lologa ia ma matagi ma timuga. Lea ua i ai si a tatou aai o Kalaisitete i lalo, ia ma ona pitonuu tuaoi. Ae o se tala lata mai mo le laumua ma le talafatai o Wellingtone, ia o le o tatou lea ua i le laina mumu, lona uiga ua faatupulaia ia le agi mai o le matagi malosi o timuga, ia i ai foi nai taimi a malolosi timuga, ia ua faapena ona i ai ma lologa, ia lea ua mai le lapatai. A faapea lava ona maemaea ia le maemae o tulaga o le tau i savili ma matagi, ia ma timuga, ia atonu e i ai se taimi e talosia, atonu e i ai se taimi, ia ona, ona oo atu i tatou i le state of emergency. A, ia o le taimi nei, ia o lea o lo o i ai le laina, a, o lea o lo o i ai le laina mumu, laina mumu. Ia, ae faamanatu atu lava le tatou tautua, afai o e i luga le auala, ia, i lou sa o e feagai ma au galuega masani, ia, manatua lava lou saogalemu, le gata ia te oe le avetaavale, tonu o lau, o lo o i ai lau pasese na o lo o, o lo o i ai, ia le gata foi lea, ia o i latou o lo o savavali, a, i le ai magaala. Ia, ae faapena foi ma le isi taavale lena o lo o masau ane i ou autafa. A, ae tulituli lava, ia, tulituli lava le Tulafono, tulituli matagau le Tulafono, ia, ae tulituli matagau foi ma lou mataalia. Ua i ai se taimi foi na, na e ua silafia uma e tatou. Tiga lava lou taumafai e tausi le Tulafono, ia ae i ai lava foi a le au, le au, a, le au avetaavale masau soona o, e ono aafia ai lou soifua, ia aemaise si au pasese lena o lo o, o lo e, o lo o i ou aao. Ioe. Ia, ae toe momoli atu le faamalo ma le faafetai, ia, mo a tatou paaga lea o lo o mafuta mai. Manatu o le taimi lenei o toatele o outou na ua pulupulu le ia afu. Ioe, pulupulu le ia afu, ia, a lau ipu kofe, ia, a le o le ipu kofe, koko Samoa kaimi kamaanga, koko Samoa ma le koko leisa, i la, vai koko leisa ia na totoe ua lau ae le whanau i aoga, ia nai tuiga foi nai a, lea la ua faauma lenei vaiaso, malo le mafuta mai, Faatalofa atu ma le fiafia tele ma le faaaloalo lava. Tama ma tinā, o a mai oe? Ioe. Ia, vaai po fai lou totini o le ua malulu. Toe faamanatu atu a tatou tui puipuia, tui o le flu, tui o le Koviti, A lea o le aso 6, se i uma toe faalau atu le tatou faasilasilaga lena e faamanatu atu. Ia lea o lo o galulue ai tasi o tatou faalapotopotoga tumaoti i totonu lava o le laumua, ae mo le taimi nei, Eva ma le tatou musika, Pule Malagafa Tala Milo, tautua mo oe, ia se i paia foi se vaega o lenei aoauli. Talofa, talofa lava. And so I got up and slowly walked on home. When Mama saw the tears and said, "What is wrong?" So to keep from telling her a lie, I just said sad movies always make me cry. Oh, sad movies always make me cry. Oh, sad movies always make me cry. Sad movies always make me cry. O te manatu aso o oe ma'u Ka le alofa na o avatu Ka fa'aliu ma fo'i nei o manatu Ua leai ma se isi ua na o a'u Agi mai a se matagi se momoli atu ai ou alofa nei I lau pele ua le mafai e lou fatu ona tatalelei Ua ou misia oe tauagina na te lou faamoemoe Ta te talitonu e le lua fugalia ui oe Se fuga ua sili oe le manogi mai I la au uma sa o ia ne ai Ilo i la au malo te pele Sasala mai a osu o la upese Tangi mai a se matagi se momoli atu ai au alofa nei I la upele ua le mafai e lou fatu ona tatalelei Ua ou misia oe tauauina vate lou faamoemoe Ta te talitonu e le lua fugalia ui oe. Ia, ona o lo e faafofoga mai i le musika lena o lo o faafiafia atu ai le Five Stars. E fai mai le Five Stars, e le manaia pe a lua au ioe. Ia o le tala lena a le Five Stars latou, a. Fai mai e le manaia ae lua au ioe wa e, e foi na le, e le nice, lava lau ioe tasi. Ia ae manatua foi, e, o le mea lena e pule le tama i le lomatua. A, ae ala foi na lua au ioe. E ala na lua au ioe. Ia o lo o lo o lau susuga le tali. Ae faatalofa atu i le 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 susuga ia Pali'i, le afioga ia Pali'i Sina Leo ia ma si ona tinā Rosalia o lo o mafuta mai. Ia, ia aemaise lava a tatou paaga masani. A lea na ou talanoa atu nei ona o le tala lea a le Five Stars. A, e le manaia ae, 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 ae lua ni ioe. E tasi le ioe. Ia faafefea foi la pe ua sola le ioe number one. Ia o le taimi loa lena o le a alu e suesue lau ioe number two, number three. E, ia o e vaevaega o le aoauli, ua lua tatou. Tasi lava lea matafaioi a le, a le tatou leitio, entertain. A, ae mea aso faapenei, aso lea e faale nice mai le tala o le tau. A, ia afai foi e i totonu o le fale faigaluega, malo le galue. Afai foi o e māitaita i lo i le isi staff member, ia milimili lona papatua ma fai ai, oh, well done, good job. O fesootaiga faapena, e alualu lelei ai lau aso. Ae ou te fia, se i faamanatu atu le isi, le isi tamai laina manaia lea, ou te fiafia i ai i isi foi taimi pe a ta, i taimi o galuega, a ea. Taimi o galuega foi nae, ai totonu o le faigaluega, la e fai lava lau galuega ua e tigaina la e, a, e te vaai atu lava i le isi la e pei e fealalofai. Ia na pe vaai atu la e omiomi lana telefoni ia, na o le alu i fafo sau. Afai e alu, e alu i se feau, oh, ka tai 5 minute o alu. Te i a lea ua oso ai lou ita ma lelei lou aso. Ae fai mai le tala a, o ai le igoa o lau tama lea? Lau tama lea e igoa ia Jim, Jim Ron. O Jim, o le fai mafaufauga ia o Jim. A o le manaia foi ia o ona mafaufauga e aoga foi ia, ia Taita, ia ma oe foi ia. Fai mai le tala a Jim. A, i lou aso, i le faaaogaina o lou aso. A, tago e faatamoe lelei lou aso. A, ae aua le tago le aso e faatamoe oe. A, e a sina laina. A, a fuafua lelei, faatamoe lelei ia lou aso. A, lou aso lea, 24 itula tasi le aso. Ae aua ne i tago le aso e faatamoe oe. Ua le mea na e o se lou maitaita. Either you run your day or the day runs you. Ioe, ae fai mai le, le tala le uati. 27 minute o tea le 11, faamalo atu ai ia i latou uma o lo o feagai ma galuega. Malo lava le galulue, totonu o lou ofisa, po e galue mai foi i lou fale, a, ia, o, o luga o le auala o lo o e fealuai ai lau taxi, lau Uber, lau courier, o le au ave loli, le au ave taxi, ma le au ave pasi. Oi, lea ua ou manatua ave pasi. E i ai lava matou ave pasi lea mai o le matou itulagi, a, o le alii lea o Asamaliu, a, o, o, o ai foi le igoa o le isi vaega lea, ioe, o Betsa, a, o, o vaega ia, o le ula vavale ia. A, o le ula vavale ia pe a o e ave pasi, ae le iloa, e le o ni pasi a le latou aiga, o, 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 o pasi a le kamupani, ia ae, e ui lava ina ula vavale nai tama ia, ae ese le galulue faamaoni. Ia, avatu ai le faamalo, a, ia tatou ave pasi uma lava o lo o feagai ma galuega i lenei aso, e vaai atu e le o lelei le auala, ia ae manatua foi o le faamanatu o lo o i ou aao soifua o pasese na o lo o e a feagai ai e ave lau pasi. Ia aua foi tilotilo le i luma o le faata i luga o le auala, ia aua foi faasepasepa mai lou mata i le faata foi na le i tua. A lelei lou faasepasepa mai tua po o nofo lelei lau pasese. A 20 minute o tea i le itula e 11, 12 ona toe faafofoga lea i le auina atu o le toe faasalalauina a tatou tala fou mai Samoa, ia ma tala mai le loto i fale. Ia ua ou misia oe, misia lava oe, ou te iloa foi na e te misia mai matou, ae o le faamalo ma le faafetai i lau lalago, i lau opogi, ia aemaise lava lau tapuaiga a o alofaiva, tama whanau a Samoa i so o se galuega, le gata i totonu o le leitio, tonu so o se falefaigaluega, ia aemaise lava nai whanau o lo o i totonu o aoaoga. Tago faatasi puapuaga. Elena o itaua agasala. E e te sona moe ae le ala. Ua leai se tuinanau matala le tuugamau. Lou tiute ia logo mai, ia ou sao atu ai. Afai ua ou le lago, na taua tuai ua ou le alofa. Ua toe 27 ma le afa minute ia ona talo lea o le itula e 12. Ae mai lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le laumua, ia e manatua ai foi i le auaunaga ma le loto filemu nisi o tatou tauaiga, ia aemaise lava i totonu nei i le tatou lotoifale, Porirua ma Wellington, nisi foi o aiga ia ua faapena ona ufitia i le ao pogisa, e le gata o aiga ia o aulotu mai Ekalesia. Ia, ona o le valaau paia a le Atua, o i tatou lava o tagata aumau i le lalolagi nei, ia ae i ai lava le taimi e valaau mai ai lo tatou Tama, ia e o atu i le nuu e faavavau ua uma ona ia saunia mo lana fanau. Ia e manatua ai ma le loto filemu, ia manatua ai foi lau tatalo. Ia nai o tatou tauaiga, ia e pei ona i ai le afioga le, le tauaiga le afioga le aposetolo i le faletua, ia ma le mamalu o le Ekalesia AOG i Porirua, ia ona o le valaau paia a le Atua. Ia, e le gata foi lea o nisi o tatou tauaiga, tonu foi o le Matagaluega Metotisi Samoa iā Taitai, ia faapea foi ona valaau le Atua i se tasi o, o tamā matua, toe Iutaia foi i totonu o le Matagaluega, le afioga iā Ufagalilo Soagia Leleaʻi Paese. Ia, afai e le o maua foi e le tatou polokalame nisi o tatou aiga ua faapena ona i ai le loimata maligi ona o mafutaga ua motusia, ia i ai le agaga faamafanafana o le Atua i nai o outou aiga, ia le gata foi lea o nai outou aulotu ma a outou ekalesia. O Iesu o lo'u malamalama. Ia o le viiga lea ia e avatu lenei vaega o le tautua ia e ala atu ai faamafanafanaga ia ma manatua ai pea o tatou tauaiga ua motusia mafutaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Yeah. Ua toe 17 minute ona tā loa lea o le 12. Ia, o lo o tātou i ai pea ia tātou evaevaga o lenei foi a vaega o le tautua. Ia, a o lo o aga atu le tātou taimi, ta moemoe le taimi, tā 12. Ia, ona feagai foi lea ma talisuaga o le aoauli, malōlō i latou sa galulue mai lenei taeao. Ia, o lo o momoe pea i latou i totonu o le fale o le o e faigaluega. Ia, a o toeitiiti foi tā le taimi o talisuaga a tamā ma tinā, ia toe faamanatu, vaai le fualaau a le loomatua ma le toeaina nei galo, na outou faalogo atu ai nei na o vevela e le fly flounder, ia aua foi le tausamiga a tamā ma tinā, o manuia na, a e amuia outou, ia, e toe faamalo atu ai foi ia i latou o lo o feagai ma lea matafaioi faigata ma le anagatā. Fai mai le pese lea faatoa uma atu nei ia aumaia se i'a e alu mamao, ae pei lava se pese o se, o se faatoesega. Pei ona talanoa mai ia si ou tuagane ia Tasi i le taeao nei le ata o le taeao. A, ua alu atu Aperila, ia o a foi ni, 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 ni faalelelei ia Aperila, ua tuanai Aperila, lea ua fotuai mai le aso muamua lenei o Me. A ia, A o le laina o mafaufauga ma le gagana o lenei taeao, a faatamoe lelei lou aso. A faatamoe lelei lou aso. Ae aua ne i tago le aso e faatamoe oe ma au. Ia a faalautele atu sina tala. A, a fuafua lelei lou aso. Ioe, ua e leaga le sau o le aso faatamoe oe e tupu ai le ita. Ae lea na faafetai tele lava i si ou uso tamaitai ia Mele. A, Mele lea na, na message mai ia te au, ua, ua, ua misi ana ia le, a, le faiva o mafaufauga le aso ananafi. A, lea na faapea atu ai, e i ai pea se auivi i totonu o lau pusatū, ia pe i ai foi se auivi i totonu o le pusatū a au latou ia. A, a faa-Peretania la lena laina, there's always a skeleton in your closet. A skeleton. Le la na fia manao ia le tamaitai ia Mele, se i toe faamatala atu, faamolemole. Ia lelei. E masani lava ona faaaoga, a, faaaoga i public speaking, a, le laina lea, a, i talanoaga foi ia taitai ia po o ni a, talanoaga, a, you know, talanoaga faalauaitele. Lea la e faapea ai, alu alu lava talanoa a le isi faapea mai loa, e a, e fia foi ni au auivi o i totonu o lau pusa? A, e fia foi ni au skeleton ona nā. Ia, o le, o le faaupuga la ma le faalauteleina o lea laina a si uso ia Mele. O lona uiga, o lo o i ai pea ni auivi i lau pusa tū, o lo o i ai pea ni au secrets, a, o o lo o i ai ni au, a, a, se mea o lo o e manao e nanā lilo aua ne i iloa e, le, e le isi ina ne i, aua e tupu mai ai lou maasiasi, ia ma lou foi maasiasi, ia, pei ou te le manao lava ia iloa e se isi. A, ia ou alu ifo lava i le palapala na o au lava ou te iloa a lea. Ia e manatua foi, e leai se mea e lilo i lalo o le la. Ae o le, o le fesootaiga i le pusa tū, a, o le pusa o lo o teu ai ia ou laei mananaia lava. O lona uiga la, pe a faalauteleina, a, o totonu o lau pusa aulelei o lo o teu ai ou laei, a o le ai filifili ai ma lenei lava auivi, a, skeleton, i totonu o lau pusa. O lona uiga la, afai e te laei mai, a, i ou lavalava manaia, oka le aulelei, ou lata foi au ia ma ou lavalava i o i mau tairi, ae galo iā oe ma au, o la i ai le, le skeleton, la i ai lau secrets la i nana i totonu, aua lava ne i iloa e se isi. So a falautele, everyone has a skeleton. Tufu uma tātou ma, ma mea lililo i le manao iloa e se isi. Le la o mai le sa tinā, a, ioe, vaai. Leai. Afai o isi au skeleton, ia e lelei lava le ta'u. Te ua leai sau meaalofa. Faatalofa atu iā Apetone a Giusina, Giusina pe se igoa faa, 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 faa-Siamani. Ia malo lava le faatasi mai, faatalofa atu i lau susuga. Ia ae aua le te alu ese ma lau leitio, mau lenei lau lau leitio i nā le 106.1, ia ma lau sila maimoa i luga o le YouTube, i luga o le foliga, api o foliga ma le tatou app, ia o lea o lo o maua ai le tautua a le siufofoga le laumua. Io, io, siva ma le pese lea a. Taimi o le siva. Ua toe 4 ma le afa minute ona taalo le itula e 12, ta 12 ona toe faafofoga lea o le atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala fou mai Samoa, ia faapea ia le lotoifale i Niu Sila nei. Faafeiloai atu i le susuga ia Tuala Faalaa Efi Patea, o lea o lo o mafuta mai i ia o lo o fai lana faaafu i le gym i Marsden Park, Sydney, Australia. Talofa e, ia faafetai lava. Na lava e vaavaai atu ia e ala i lau faasee mai o lau message, ia o lo o fai lau faaafu, ia ma o lo o e faafofoga mai le tautua, ia malo foi, ia a o feagai ai outou, ia maumau ai i lena atunuu aulelei a Australia. E faamalolo atu le faafofogaaga a le atunuu o le a se i tuutuu malie mai i lalo le tatou pese lea ona o lea ua ta le 12, ia ua oo foi le taimi o tatou toe faasalalauina o a tatou tala fou. E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. O lo o faaauau pea ona malolosi savili i Wellington i le aso, ma ua siitia atu i le lanu mumu le lapataiga o savili malolosi, ma ua i ai foi le fautuaga a le Met Service po o le Ofisa Vaai Tau i le ono lamatia o soifua mai ni mea faitino e felelei solo faatasi ai ma laau e palalasi. O lo o i ai foi lapataiga o galu maualuluga ma le sou o le sami, ma o lo o vaaia foi i ni vaega o le atunuu aemaise le motu i Saute, le tetele o le kiona. O le tele lava o faigamalaga i vaalele i Wellington ua tolopoina, faapea foi i malaga i vaa i le va o motu e lua. Ua faamauina le oo atu lava i le 140 kilomita i le itula le saoasaoa po o le malolosi o le agi o matagi tō faatautau i Wellington, ma o le a faateteleina i le aoauli, aemaise lava i le talafatai i Saute ma vaega taalaelae i itu-mauga o le aai, ae o le a amata foi ona tau tuuitiitia i le afiafi. O lo o fautuaina tagata uma ina ia faaeteete ma vaai le saogalemu e ala i le nonofo i totonu o fale. Tau mamao mai le feoai i taavale pe afai e le o ni mafuaaga tatau. Ua valoia foi le pisi o le auala i le aoauli ma o lo o fautuaina ave taavale i le lalau felauaiga ina ia faaeteete ma tausisia pea le saogalemu. Na faaalia i tusitusiga a le Ofisa o Tinei Mu i Kilbirnie i luga o upega o fesootaiga, e i ni fale i Kilbirnie na lelea i le matagi ni taualuga ma ua fautuaina foi latou e alaala i lea itu Wellingtone ina ia fesootai atu pe afai ua faaleagaina ni taualuga o fale, faamalama, ma fai totoa valaau le 111 ma fesili mo le tinei mu. O lo o lipotia i le motu i Saute le tele o nisi o vaega ua lolovaia, ua tapunia nisi o aoga mo le saogalemu. E silia ma le 5,000 le aofaiga o fomai sinia i falemai faapea ma fomai faapitoa ua teteva ma galuega pe ua fai la latou tetee i le aso mo le 24 itula ona ua le gaoioi faatalanoaga mo ni siitaga o latou totogi. Na faaalia e le Soifua Maloloina a Niu Sila e talafeagai la latou ofo o totogi ma ua faaalia foi lo latou faanoanoa ona ua aafia ai le vaaiga ma togafitiga o gasegase i le tetee. Peitai, na faaalia le asosi a fomai na finau a latou sui mo le lumanai o le soifua maloloina o tagata lautele ona e le o mafai ona toe maua nisi fomai fou, le mafai foi ona taofi fomai o i ai nei ona o le maualalalo o totogi o lo o ofoina atu. Na faitioina le Minisita o le Soifua Maloloina Simeon Brown le asosi o fomai ona o le lē tuuina atu i a latou sui le ofa a le Soifua Maloloina e fai i ai la latou palota. Na faamalie le Peresetene o le asosi Katie Bain i gasegase ona o aafiaga o latou togafitiga mai la latou tetee i le aso peitai o le mea lava lea e tupu i aso uma, i tausaga uma, i tagata gasegase e lē mafai ona togafitia ona o le lē lava o le aufaigaluega. Ua faamaonia le Soifua Maloloina a Niu Sila o le a i ai galuega o IT e vaea pe faamutaina. Ua maea faatalanoaga ma o ananafi lea na faailoa ai galuega o le a faamutaina. Na taua le Health New Zealand e 1,815 avanoa ua aveesea, e ui e le o atagia mai ai le numera o tagata o le a afaina a latou galuega ona e faitau 100 avanoa e leai nisi na galulue ai. O nisi o tagata faigaluega o le a toe sui nisi itu e ave i ai, a o isi e tatau ona toe tusi talosaga mo avanoa fou e 651 ia ua amataina. Ae le i amataina ona faamuta ia galuega, na silia ma le 2,000 avanoa faigaluega i le itu o faamaumauga po o Data and Digital Roles i le Health New Zealand po o le Te Whatu Ora. Na taua e Sunny Tate o le Ofisa Sili le Tumau o Faamatalaga Tau Tekonolosi e 1,460 avanoa na taofi pe faatumau, e tusa ma le 175 na sili atu ai nai lo avanoa ia na fuafuaina muamua ina ua maea le feutagaiga ma le iuni a le PSA. Ua faitioina se tamaitai na pagota le faigamalo ona o le taumaualaloina o tagata e pei e lē taua loa ona o le faaauauga o le fuafuaga e faasa ma tapu ai pagotā ona fai ni a latou palota. Na faasilasila e le Malo o le a toe liliu le Tulafono na faia e le Leipa i le 2020, lea na faatagaina ai pagotā i lalo ifo o le 3 tausaga na falepuipui ai ona faia a latou palota i faiga palota tele a le atunuu. Na nofo sala Auatea Mita i le falepuipui e aunoa ma le aiatatau e mafai ona palota, ma o le taimi nei ua finau mo le fai mea tonu mo tagata solitulafono. Na taua e Mita lona faanoanoa tele ina ua faalogo i le tala e taua le leo o tagata i totonu o falepuipui. E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. O lo o faaauau pea ona malolosi savili i Wellington i le aso, ma ua siitia atu i le lanu mumu le lapataiga o savili malolosi, ma ua i ai foi le fautuaga a le Met Service po o le Ofisa Vaai Tau i le ono lamatia o soifua mai ni mea faitino e felelei solo faatasi ai ma laau e palalasi. O lo o i ai foi lapataiga o galu maualuluga ma le sou o le sami, ma o lo o vaaia foi i ni vaega o le atunuu aemaise o le motu i Saute le tetele o le kiona. O le tele lava o faigamalaga i vaalele i Wellington ua tolopoina, faapea foi i malaga i vaa i le va o motu e lua. Ua faamauina le oo atu lava i le 140 kilomita i le itula le saoasaoa po o le malolosi o le agi o matagi tō faatautau i Wellington, ma o le a faateteleina i le aoauli, aemaise lava i le talafatai i Saute ma vaega taalaelae i itu mauga o le aai, ae o le a amata foi ona tau tuuitiitia i le afiafi. O lo o fautuaina tagata uma ina ia faaeteete ma vaai le saogalemu e ala i le nonofo i totonu o fale. Tau mamao mai le feoai i taavale pe afai e le o ni mafuaaga tatau. Ua valoia foi le pisi o le auala i le aoauli ma o lo o fautuaina ave taavale i le lalau felauaiga ina ia faaeteete ma tausisia pea le saogalemu. Na faaalia i tusitusiga a le Ofisa o Tinei Mu i Kilbirnie i luga o upega o fesootaiga, e i ni fale i Kilbirnie na lelea i le matagi ni taualuga ma ua fautuaina foi latou e alaala i lea itu Wellingtone ina ia fesootai atu pe afai ua faaleagaina ni taualuga o fale, faamalama, ma fai totoa valaau le 111 ma fesili mo le tinei mu. O lo o lipotia i le motu i Saute le tele o nisi o vaega ua lolovaia, ua tapunia nisi o aoga mo le saogalemu. E silia ma le 5,000 le aofaiga o fomai sinia i falemai faapea ma fomai faapitoa ua teteva ma galuega pe ua fai la latou tetee i le aso mo le 24 itula ona ua le gaoioi faatalanoaga mo ni siitaga o latou totogi. Na faaalia e le Soifua Maloloina a Niu Sila e talafeagai la latou ofo o totogi ma ua faaalia foi lo latou faanoanoa ona ua aafia ai le vaaiga ma togafitiga o gasegase i le tetee. Peitai, na faaalia le asosi a fomai na finau a latou sui mo le lumanai o le soifua maloloina o tagata lautele ona e le o mafai ona toe maua nisi fomai fou, le mafai foi ona taofi fomai o i ai nei ona o le maualalalo o totogi o lo o ofoina atu. Na faitioina le Minisita o le Soifua Maloloina Simeon Brown le asosi o fomai ona o le lē tuuina atu i a latou sui le ofa a le Soifua Maloloina e fai i ai la latou palota. Na faamalie le Peresetene o le asosi Katie Bain i gasegase ona o aafiaga o latou togafitiga mai la latou tetee i le aso peitai o le mea lava lea e tupu i aso uma, i tausaga uma, i tagata gasegase e lē mafai ona togafitia ona o le lē lava o le aufaigaluega. Ua faamaonia le Soifua Maloloina a Niu Sila o le a i ai galuega o IT e vaea pe faamutaina. Ua maea faatalanoaga ma o ananafi lea na faailoa ai galuega o le a faamutaina. Na taua le Health New Zealand e 1,815 avanoa ua aveesea, e ui e le o atagia mai ai le numera o tagata o le a afaina a latou galuega ona e faitau 100 avanoa e leai nisi na galulue ai. O nisi o tagata faigaluega o le a toe sui nisi itu e ave i ai, a o isi e tatau ona toe tusi talosaga mo avanoa fou e 651 ia ua amataina. ae le i amataina ona faamuta ia galuega. Na silia ma le 2,000 avanoa faigaluega i le itu o faamaumauga po o Data and Digital Roles i le Health New Zealand po o le Te Whatu Ora. Na taua e Sunny Tate o le Ofisa Sili le Tumau o Faamatalaga Tau Tekonolosi e 1,460 avanoa na taofi pe faatumau. E tusa ma le 175 na sili atu ai nai lo avanoa ia na fuafuaina muamua ina ua maea le feutaga'iga ma le Iuni a le PSA. Ua faitioina e se tamaitai na pagota le faigamalo ona o le tau maualaloina o tagata e pei e lē taua loa ona o le faaauauga o le fuafuaga e faasa ma tapu ai pagota ona fai ni a latou palota. Na faasilasila e le Malo o le a toe liliu le Tulafono na faia e le Leipa i le 2020, lea na faatagaina ai pagota i lalo ifo o le 3 tausaga na falepuipui ai ona faia a latou palota i faiga palota tele a le atunuu. Na nofo sala Auatea Mita i le falepuipui e aunoa ma le aiatatau e mafai ona palota, ma o le taimi nei ua finau mo le fai mea tonu mo tagata solitulafono. Na taua e Mita lona faanoanoa tele ina ua faalogo i le tala, e taua le leo o tagata i totonu o falepuipui, ma e taua foi le faafofoga ma malamalama i o latou lagona, ma o le palota o se auala e tau atu ai e taua o latou leo. O le isi 4 masina o lumanai o le a fai ai suega o le aau a leoleo e 149 ua maea ona faauu, ae le i iloiloina le tulaga o i ai la latou aau. Na faaali manino e le Minisita o Leoleo Mark Mitchell, e ao ona toe foi leoleo e toe faatino ia suega. Na faamaonia e leoleo i le Aso Lulu le 76 o leoleo po o constables na faauuina mai le lala po le Wing 383 ma le 73 mai le Wing 381 sa le i mafai ona faamaea a latou suega a o i ai i le kolisi. I se pepa o faamatalaga na faailoa i le Faatonu Sili o le Kolisi a Leoleo Superintendent Penelope Keeford i le Radio New Zealand, o le suega i le vai e le o se aiaiga mo le faauuga. Ua faaagaga le iloiloga po o le suega o le aau ina ia mautinoa e silafia e leoleo le tulaga o i ai lo latou malosi i totonu o le vai. Na saunoa le Sooupu a le Leipa mo Leoleo, Jenny Anderson, e sao le Minisita i le sailiga o le saogalemu o le lautele, peitai, na ia tuuaina Mitchell i le taumafai e liliu ese le mataupu e foliga mai ua faailoa mai ai ua feagai leoleo ma le avega mamafa i le faatinoga o le folafolaga a le Faigamalo Soofaatasi ina ia oo atu i le aso 27 o Novema ua faafaigaluega ni leoleo faaopoopo se 500, pei ona saunoa ai Anderson. E faitau miliona tagata Ausetalia ua vave fai a latou palota a o le i oo i le aso Toonai le faiga palota tele. Na taua e le Komisi o Faiga Palota Ausetalia, e 4 miliona tagata ua maea a latou palota, ae lata i le afa o le 18 miliona o tagata na lesitala lea ua i ai le talitonuga o le a palota i le aso Toonai. O le toatele lava o tagata na faatalanoa e Corinne Dan o le Radio New Zealand i le aso Lulu sa o latou faaalia o le maualuga o le tau o le soifuaga o lo latou popolega autū lea faatasi ai ma ni faigata mo tupulaga talavou ona maua ni fale. O nisi o tagata palota i totonu o Sini na o latou taua o le siosiomaga ma le suiga o le tau o lo latou lea popolega autū. E vivii e nisi le taitaiga a Anthony Albanese o le Leipa ona ua mafai ona ia aumaia se tulaga mausali o polokiki a Ausetalia i nei tausaga ua tuanai atu. Peitai, e i ai foi nisi na faaalia lo latou talitonuga e sili atu le lelei o se tulaga o le a i ai pe afai e tulai mai le faigamalo soofaatasi i lalo o le taitaiga a Peter Dutton i le vaaiga o le tamaoaiga ma le faaitiitia o le avega mamafa o le tau o le soifuaga. Sa sese ona lafoina e Andrew Jesse Bong se tupe $158,000 i le teugatupe a se tamaitai, ae na musu le tamaitai e toe faafoi ma ua i lima nei o leoleo le mataupu mo suesuega. Na faaaluina e lea tamaitai le tupe, ma o le saunoaga a Polofesa Bill Hodge o le Iunivesite o Aukilani, E leai se pule faaalu i le tamaitai le tupe na sese ona lafoina i ai, ma e ono molia ma faasalaina i le gaoi. O Bong, e 78 tausaga le matua. O lana teugatupe mo taimi e malolo tumau ai mai galuega, na sese ona ia lafoina i se teugatupe a se tamaitai ina ua ia faafoiina mai Niu Sila le tupe mai lana teugatupe sa i se faletupe i Peretania. Ma e tasi lava le fuainumera na misi mai lana teugatupe sao ma sese ai loa i le teugatupe a se tinā e toalima le fanau i Aukilani. Na mafai ona toe maua e le Westpac le $28,000 a le tamā ae na faailoa atu e leoleo i ai na faaaogaina e le tinā le isi uma vaegatupe e faatau ai ni taavale, lafo le $60,000 i lana uo tama ae lafo le $20,000 i se tasi o lona aiga i Samoa. E le tasi se taimi na faafesootai ai e le Westpac le tinā ina ia toe faafoi le tupe. O le faamatalaga a le polofesa, i lona iloa, o gaoioiga a le tinā sa faailoa ai lona iloa e sesē lana amio na faia, ma i ai lona talitonuga e mafai ona molia. Na saunoa Hodge, afai e umia e se tasi se meatotino a se isi tagata e aunoa ma lona iloa, o lona uiga e le o se gaoi. Peitai, afai e iloa e lē sao le auala na maua ai lea tupe, ona iloa lea ua solitulafono. E le i manao le Westpac e faailoa iā Jay le igoa o le tinā, ona o le puipuiga i lona faamaumauga patino, peitai, na ave mulimuli ane i leoleo ina ua tuu atu i ai se faatonuga a le faamasinoga. E ui ina ioe Jay o ia na sasi, peitai, na ia tuuaina le Westpac ona o le lē siaki o le igoa o le teugatupe pe tutusa ma le numera o le teugatupe. Ua faaleaogaina ma ua solofua moliaga na nofo sala ai Stephen Stone i le falepuipui mo tausaga e 25 ona o le fasi o tagata faamoemoeina iā Deanne Fuller Sandys faatasi ma tuuaiga le faigaaiga faamalosi ma le fasioti tagata iā Leah Stevens. O Oketopa le tausaga talu ai na faaleaogaina ai le Faamasinoga o Talosaga Toe Apili, moliaga o Stone faatasi ai ma moliaga o Kay Maney, Colin Maney ma Mark Henriksen ma faatonuina ai le toe fai o se faamasinoga. A o le Aso Lulu, na faailoa atu ai e loia a le Malo, Alicia McClintock i le Faamasinoga Maualuga i Aukilani, o le a le toe faia e le Malo nisi moliaga e faasaga iā Stone i se isi faamasinoga. Na saunoa McClintock, e lē mafai ona toe faagasolo se isi faamasinoga pe afai e lē lava molimau e faamaonia ai moliaga, ua lē lava foi ni mau e lagolago ai le fai o se faamasinoga o Stone. Na solofua ma faaleaogaina uma moliaga o Stone e le Faamasino Brewer. Na faaalia la latou loia, e leai se tupe e mafai ona tauia le tulaga na oo i ai, ma e le i faigofie le taumafaiga e faamaonia lo latou mamā mai nei tuuaiga. I taaloga, o Fiti ma Samoa le aofai ma sui o le Pasefika i le taamilosaga o le taitoafitu i Los Angeles i le faaiuga o lenei vaiaso. O le a aofia uma aualii ma tamaitai Fiti i le tauvaga o le World Championship o se vaega o au i le valu pito i luga mai le taamilosaga o le 2025. O le auala manu Samoa o le a tauva i le pau ma nofo o le fa pito i luga mai le taamilosaga au i le vaega lua po o le Second Tier Challenger Series. O le a finau i sona avanoa i le vaega pito i luga po o le Top Tier. Na pau le tulaga o Samoa i le tausaga talu ai ma le aofia ai au o le taamilosaga o le Top Tier. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le aoauli. E toe ofo alofa atu le paia o le au faafofoga lenei foi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Ua le na o le motu i Upolu o lo o agai i ai fesoasoani a le Ekalesia Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata ai, o aoga faapea foi le soifua maloloina, a o lea ua oo atu i le motu tele i Salafai ma ua faamanuiaina ai nisi o afioaga o le itumalo palota o Vaisigano Numera 2, i afioaga o Papa, Sataua ma Fagasā. O le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina Valasi Luapito Fanua Tafitu Selesele, o ia lea na faafetaia le foai a le Ekalesia. O tatou poloketi tanevai e a ma le 106 tanevai na foaina e le Ekalesia Mamona o se vaegatupe 430,000 ma ona tupu tala na tauaaoina e le Ekalesia. O le latou meaalofa lea aua le tatou itumalo. Faatasi ai ma le tatou vaegatupe a le tatou Fono Faavae po o le miliona 178,000 i le aumaina o tatou tane, faatasi ai ma le faalavaina o le fesoasoani a le Ekalesia, lea ua tulai mai ai tatou tanevai e ova i le 200 ma ona tupu lea sa faasoasoa. amata mai lava i Papa seia paia Fagasa i le alofa ma le meaalofa ua tatou i ai nei. O ala lava o faigamea, e ao lava ona susu mai le Ekalesia, ua leva ona uma le tatou poloketi, ae tau lava ona i ai tulaga aloaia, susu mai le Ekalesia ina ia mafai ona tauaaoina aloaia le tatou poloketi. O lea foi na ofo mai le Ekalesia i le faaopoopoina o tane moelua tai 100, tai 10,000 tane, a le tele o le vai, 10,000 lita i le tatou faleaoga, ia ma le faleaoga i Papa. Le Afioga i le Faipule o le itumalo, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele. O lo o teena uma e le Afioga i le Faipule o le itumalo Aana Alofi Numera 1, le Tofa Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tulaga ia ua agiga i luga o upega tafailagi, e ui ina ua faamaonia mai e le sui o le nuu, ua malilie tapaau ma aiga o le itumalo, le tu ai lea o le tootoo e tafi esea ma le afioaga. Faaalia sui o le nuu, ua le ausia e le Afioga i le Faipule tuutuuga o le poloketi o le miliona tala, tulaga na faataoto ma finagalo i ai le itumalo, ae ese le tulaga lea ua tulai mai, a o lea ua agai ifo ina faamaea le tausaga mulimuli o le nofoaiga e i ai lenei poloketi. O le faasalaga na tuuina atu i ai le nuu, e 50,000 tala le tupe e tatau ona ia totogiina atu, ma lana sala i le Ofisa o le Fono Faavae e 20,000 tala. Faailoa e le sui o le afioaga, o le 50,000 tala sa teu faafaigaluega a le itumalo e toe asi atu ua maea ona tala i tua. Ma o lo o tuuaia ai le faipule ma lana komiti, atoa ai ma isi atinae na saini ai le maliliega i le va lea ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ua leva na taofia ona ua le ausia aiaiga o le polokalame. Ma ua faamauina ai foi le afioaga o Faleasiu i le lisi i nisi o afioaga o ni itumalo ua le manino le faaaogaina o seleni o le latou poloketi miliona tala. O lea ua amata faagasolo le Faamasinoga le iloiloga o le talosaga a le Itu Agai e fesiligia ai se faamalamalamaga mai le Faamasinoga e ala i le faatinoina e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeumasepau, o le Tulafono po o le Faavae o le 2/3 e pasia ai ni mataupu e folasia i le Fonousu a le Palemene. O le faaaogaina o le 2/3 lea na pasia ai teuteuga o le Faavae 2025, na toe teuteu ai vaega o le Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea na pasia i le tausaga e 2020. O le Itu Agai o lo o tulai ai se alii loia mai Niu Sila, faapea foi ma Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio, atoa ai ma Fuimaono Sefo Ainuu. Ae o le itu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o i ai foi se tasi o loia mai Niu Sila, faatasi ai ma Taulupapa Heather Latu. Faatasi ai la ma le itu o le Loia Sili, o lo o la finau toalua mai ai ma Christopher Francis Finlayson. O le Vaega 58.2 o le Tulafono Faavae, o lo o ui atu ai se finau a le Itu Agai i le Faamasinoga i sana faamalamalamaga i le agavaa ai o le Fofoga Fetalai e palota. Pe afai ae manumalo le finau a le Itu Agai i le Faamasinoga i le mataupu lenei, o le a tuuina atu i luma se talosaga a loia le Itu Agai e soloia ai teuteuga o Tulafono o le 2025 lea na amata galulue ai le Palemene ae ua le mafai ona faaiuina. Ua amata galulue nei se Komiti e toaiva ona sui e iloilo pepa faatumu ma tusi talosaga na tuuina atu e le mamalu o aiga o le atunuu faapea foi pisinisi ma nisi o aoga ona o ni masini alu i le eletise sa faaleagaina mai i le faaletonu o le eletise pei ona silafia e le atunuu. Ma ua faagata ai foi ma le avanoa lea sa tuuina atu i le lautele o le atunuu e tuuina mai ai ia pepa faatumu. O le Komiti e toaiva lea o le a vaavaai i ia talosaga uma e fua i luga i le faamaoniga o mau ua tuuina mai i ia pepa faatumu. O tala ia o lenei aso, manuia tele o le tatou atunuu. Faasoifua ia. te noanoatia i se falafala, tafetafea i le moana, aue tafea, tafea i Tonga. Ua tutupu ai whanau ai, o lana masaga o fala matuli, o fala foʻina, tigilau e te moe ai. Te noanoatia i se falafala, tafetafea i le moana, aue tafea, tafea i Tonga. Ua tutupu ai whanau ai, o lana masaga o fala matuli, o fala foʻina, tigilau e te moe ai. Ua faafofoga le mamalu o le atunuu i le toe faasalalauina o a tatou talafou pei ona feagai ai le vaega o talafou a le susuga ia Tasesa o lo o tautua mai talafou mai Samoa ia faapea foi le uso ia Savelina mo, mo tatou talafou mai Aotearoa nei. Ia, malo lava ia i latou o lo o feagai pea ma tiute o lenei aso, auina atu pea a tatou musika. Se matagi se i momoli atu lau tali. O e ea mau ua tatau na faatalitali. O te tatalo i le Atua alofa mai mo taua. O le tautua faaauau lava lenei a le Siufofoga le Laumua mai lona ofisa autu i Porirua, Wellington, e lava pea ona tautua atu mo oe le atunuu pele. Ia o nai musika lava nā tātou te eva ai i lenei foi aoauli, tasi ona faamuta lea o tautua. O lou nei tino ua vaivai, ua le manogi se mea ai. Ae a la lou agaga, lou agaga na. Ioe, le agaga na e malosi a faatalofa atu iā Mina a Kuresa Moananu, ia malo lava le mafuta mai. Faafeiloai atu le aai tele i Kalai Esitete, ia o lo o feagai ma mafatiaga ia ona o timuga, matagi ma lologa. Ia, look after yourself. Aua le feoai i luga le auala, ia nonofo lelei i totonu o le fale, ia manatua atu pea a outou le aai o Fugalau Matala, ia ai ua mate ana ia tātou Rosa, ia o na ua osooso ae le malulu. Ae le gata i Kalai Esitete, ia ae o le tafa o Aotearoa atoa o lo o faafofoga mai i le tautua. Malo lava le lagolago, faafeiloai atu i le so o se tafa o le kelope e inā i Australia, o Amerika, o Hawaii, ioe. Australia lea o lo o tauvaovao mai le au faafofoga. Ia e a, ua uma ona fai tou lesikala. Ia lelei tele, a tama lelei teine lelei, faafeiloai atu ai ia i latou o lo o feagai pea ma galuega e le o faagaloina outou. Malo lava le mafuta mai, a tape loa lena masini ae lae le kona foi lena le te faafofoga mai ai. E i se taimi uunai atu se tatou fesili, a general knowledge, o te iloa, tou te iloa uma lava le tali. Ia, sauni mai mo le isi 5 minute, ae se i toe auina atu le tatou faaaliga lenei. Ia, a o e faafofoga mai le pese lena a le Puniala Vaa, manaonao. Ioe, manaonao. O le fesili, o le a le mea lena e te manaonao i ai? O le faasisilaga, faamanatu, o le tui o le flu, tui puipui o le Koviti, tui o le tale vivini. O le a faapena ona faafoeina i le aso Lua, aso 6 o Me, e le PIPC Nokise House i Newtown. O le taimi amata, o e amata le 9 i le taeao, ia ae faauma i le 3 i le aoauli. A puipui oe, puipui lou aiga, puipui foi lou community. Ia o le faamanatu mai lena a le mafutaga tagata matutua, Senior Exercise Group a le PIPC Newtown. Mo nisi faamatalaga e lelei lou faafesootai le susuga ia Lafulafu Ekenasio i lana numera pisi lava le feaveai. Tusi le i lalo numera lea a 021 075 4815. Ae foi nale, o le se tasi o tala vevela i lenei aso a lea o lo o faapena ona mataitu ai le lalolagi atoa, ia aemaise lava le tatou Ekalesia a Katoliko Roma, Ekalesia Aoao Katoliko Roma i ina i le Vatikana, the Vatican City, lea o lo o fai ma fatu o le Global News i lenei lava vaitau, ona o le tausailia lea o le palotaina o se palota mamalu, a o le a alo atu ai afioga i Katinale i ina i le Sistine Chapel, St Peter's Basilica, i ina i le Square. O lea la, e, o le toe faamana, o le faamanatu, faapea o le aso 7, o le aso 7 o Me, ia o le a potopoto ma faga potopoto ai afioga i Katinale i totonu o le latou potu faapitoa ua na o latou lava, ia e amata ai loa le sailiiliga po o ai se o le a tulai mai e taitai a le Ekalesia Katolika Roma, our new Pope, in which the world is waiting for. Ae o lea la i ai le taimi, ia le la avatu la le tatou fesili lea, e le sue po o ai o lo o fiafia e matamata i tala, a, e fiafia e faalogologo i tala fou, fiafia foi e matamata i luga o TV, a, i tala o le lalolagi, tala i mea tutupu o le lalolagi, tala i matagi, tala i gataifale, tala i, i gata sami lea na talanoa atu ai nei i le taeao, ia ma so o se tala manaia lava. O le fiafia foi e, e faalogologo i tala ma faitau so o se nusipepa, ia o le ola foi lena o le mafaufau, ea, ia e sao pe sesē. Ia, o le fesili la e faapea, o le faigofie o le fesili, ae ou te talitonu o lea foi o le a vevesi mai tatou. O le a le igoa o le, o le, o le, o le mama auro lea e mama ai le tupu sa? A, e sa lou, e sa lou faimamago e oso foi lava i luga o lena Google, a, e iloa lava le sao o lau tala, e le la a sau loa lau tali i le taimi lenei. O le a le igoa o le mama lea, le mama faapitoa lava lea e laeiina e le afioga i le tupu sa? A, a faapea la ua tuumalo o latou ai ma le puipui a, a faapea ua tuumalo le afioga i le tupu sa, e mafai ona e faamatala faamanaia mai ia te au, o le a le mea e tupu i le mama lea, o fea foi e ave i le mama lea, ia pe toe mama ai se isi. Ia o lena, ua toe 24 minute ona tā lea o le itula e tasi. Ioe, general knowledge, tatou fesili na e tamatamata i luga o le TV ma tatou talafou. La le igoa o le mama a le toeaina, fe ave i le mama lea pe a tuumalo, faatalofa atu ia Fatamanu Interior Lupe o Manu, o Manu. Ia, ma le tatou musika, fa mai le tala, le pese lea a Sam Chukun, My Situation. Ia lea. Musika sui fefeloai mo oe, nei vaega o le aoauli, a o le i tāpuni le tatou pokalame. The same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I will take the chance, 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I'll only share my love with her. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Ua toe 20 minute ona tala o le itula e tasi, tala tasi ona faamuta foi lea o le tautua a le tatou alaleo. Ia e manatu o loo malu alii pea lau faafofogaaga Samoa, ia o loo taumafai atu lava le auaunaga i nei foi vaega o le aoauli. E vaai atu lea ua pei ua tau fai sina ma tūtū mai o fafo atu o le, o le ofisa nei. Ia masalo ua tau feololo mai ia timuga pe a. Ia o lea vaai atu le lue a le laau lea, pei e matuai lua i sisifo sasae e aga i matu, ia aga i saute lona uiga, o lea lava o loo feololo le matagi. A, ae toe faamanatu atu le tatou fesili, a, le tatou fesili faamolemole. o le a le igoa o le mama auro a le afioga le Tupu Sa, a lea na te laeiina i le ina o le pope, a le le e ese foi le manaia o lea foi laei i le aao o le toeaina. O le a le igoa o le mama lena? Ia, o le fesili lona o le puipui e, a tuumalo le afioga i le Tupu Sa, o le a le mea e tupu i lana mama lena? O fea e ave i ai? Pe pasi atu. Ia lena, valaau mai loa, ia pe a faasee mai lau tali a ou mafaufauga i luga o le tatou app, ia a YouTube po o le Up Your Foliga. Faafofoga mai le puni ia Lavaa. Ioe, ana le seanoa lava oe, ia ou te le lailoa. Le o upu o le pese. Ua toe 16 ma le afa minute ona tā lea o le itula e tasi. Te le iloaina le matuitui o le tiga o le alofa, ia ae le iloa foi le matuitui o le matagi ma le agi malosi mai o le savili. Ia ua faapena ona a state of emergency ai nisi o tatou pitonuu o Niu Sila nei. E se lava le manaia o fatuga o lenei foi pese. A, e oo ae i ota ivi ia le matuitui o fatuga ia aemaise foi o upu a, o lenei lava pese. Ia ae aua le alu le, ua alu lava lou mafaufau i le pese, faafetai lava. Ae o lea ua maua le tali o le tatou fesili. Faafetai atu i le susuga ia Kevin, Kevin Swager, Ia masalo tasi lea matamata TV Talafou. Maua le tali o le a le igoa o le, o le mama auro faapaiaina lea o lo o lae, e laeiina e so o se pope lava taitai o le tatou Ekalesia Katolika Roma. Ia o le igoa o le mama o le Fisherman's Ring. E se foi le manaia o le, o le, o le igoa o le mama lea. E iloa pe faatatau i le, ia o se ita vaivaiga, a, iloa pe faatatau i le faifaiva foi lea a Peteru. A, se, a Peteru lea e, ioe, St. Peter's Basilica lea e square. A, toeaina lea o Peteru faifaiva ia lea. Ia ona o ita o se ita faatauvaa. Ae faafetai i le tali lea ua maua. A o lea la e le i maua mai le puipui e, a, aua lea ua tuumalo le afioga i le Tupu Sa, the late Papa Francis, o le a la le mea na tupu le Fisherman's Ring lea? A, e i ai se isi e toe faasee mai sana tali? E, o fea ua ave i ai le mama lea? Aua e, ioe, o fea, ioe. A lea e maua ni ta minute, e toe 13 minute, ia ona faauma loa lea o le tautua. Ia, lena, pause i lala lea ua see mai, siva mai. Toe faatalofa atu i lenei vaega o le aoauli, ia mo i latou o lo o mafuta mai a tatou paaga uma o le leitio. Faafetai tele lava le lagolago, faafetai le opogi, faafetai le mafuta mai, loa lava na e pisi lou aso, ia o lo o sema lava sina taimi. Ah, faafetai tele lava. Faafetai atu ia Kevin, is it Kevin? Schwalger, ia le ua toe tuli tuli, tuli, tuli mai lava le faaumaina o le tali, ia malo lava. Faafetai lau susuga le mafuta mai. O le, o le a le mea tupu i le, le Fisherman's Ring lea a le Pope pe a tuumalo, ia lea ua foi sao, sao le tali a, a le susuga ia Kevin. Ah, e foi lena le, ia lena, afai sa outou sila mai moa i luga o le TV, le faamatalaina, ia na aumai le samala ua matua a, faa, a, faamalepe, a, ua tā ai foi lea, ia, ona aumai lea ua afifi lelei, a, o le, o le mama ua cut in half, threes or fours, ia ona afifi lelei loa lea, tuu i totonu o le pusa maliu, a, i lona sa, ia o la o lo o malaga, o lo o malaga ai le afioga i le Pope, ia ma lana mama. his job well done. And thank you, Kevin Schwalger. Ia, manaia foi nei ia, ia na ia foi tala. Ia, auā foi le silafia ua atonu e i ai nisi. E le o, ia, e manaia foi for the general knowledge. Ia. Ua toe 9 minute ona tā leo tasi. Ia, o le tatou musika lenā, ia ua toe se taimi, ia ona aumai foi lea o lou aao, tuu atu lou lima, tā faamavae, ia seia i ai se aso. Ua e maeva, ua tuana. Ia, lena, o ka se manaia o sina pese, ua ta fia siva atu ai lava. Ia, ae ona o le taimi, a, ana leai le taimi le la uma, ia, ou te siva lava. Ae, ou te le i tuua le nofoa, ia, e momoli atu le faafetai tele lava. Afai e le lava lau faafetai, faamolemole le Atua, faalava atu le faafetai i le mamalu tele o le atunuu, i la outou tapuaiga, ia sa alo faiva a le faatauvaa nei o le aufaigaluega a le siufofoga o le laumua, ae sa e tapuai ma e po le fala. Faafetai, faafetai lava. Mai le aufaigaluega nei, ia e le faagaloina lava nai o tatou tuaa sinasina. Faafetai, faafetai tamā, faafetai tinā. Ia, ia manuia tele a la avasiga o lenei aoauli, ia faasolo atu ai le afiafina nei, alofagia le Atua, ia avatu le mafanafana ma ia faamafanafana lou maota ma lou laoa, lou lotoifale, lau taavale, lau siosiomaga, le fale faigaluega o lo o e galue ai, ia ona ua maemaea foi tala a le tau lenei vaitau. Ia, e avatu foi asuasu foi vai malo i puega. O le a se pati ua sala, o se gagana foi ua le tau tamalii, ia o lou finagalo faale-Atua e magalo ai se faatauvaa ma ni vaivaiga o lou nei tagata, ia o le tuagane ia Murray, faapea foi le tuagane ia Tasi, ia aemaise foi o le au vasega o le au faitalafou le ia Tasesa mai Samoa, faapea foi le uso ia Savelina. Ia, ae ou te le i tuua foi le nofoa, ia ou te fia faamavae atu. O Samoa o se atunuu o ona tagata e ese le saili malo. Ioe. Ae o lou fiafia ia le laina lea ou te faamavae atu ai. E faapea, e masani lava ona oo mai le manuia ia i latou o lo o sogasoga ma maelega e saili lea manuia. E masani lava ona oo mai le manuia ma oo atu manuia ia te oe, ia mo i latou o lo o sogasoga ma pisi ma maelega e saili le manuia. O Samoa, o le atunuu saili malo. Ae mai le taimi nei, faasoifua ia ma ia manuia. Faalogo mai a oe le teinei titi, se i tuu ia lou tau faalili. Ou te tautua atu ia oe, tuu ia lou tiki ne i te i ua e.